Eddie, Quasi and try more. Yui, and naso kurukupisa vedwe. Taura hako Eddie. Rega chimbozorora takagara pamasora pano. Ine kana kusumuka ndichada. Yeah, me too. But we have to get going soon. It's a long ride home from the countryside. I've really enjoyed our day out in the countryside. It reminds me a bit of Kamusha Kwelu. Kamusha? What's that? Oh, sorry, Kwasi. Kamusha's like our countryside in Zimbabwe. But instead of being just any countryside, it's where we come from. What do you mean, come from? Kwaunobva Kwasi. Ndio nzinza rako. Oh, your tribe? Madzinza esa anobva muZimbabwe. Saka kana ukanzwa munhu achitsindiri chihera, Kana samanyanga. kana mhofu yemukono. You know where they're from. So are all those names the places they come from? No, actually, those are the totems. Mutupo. And when someone has a mutupo, you know that's something special for them. I still don't get it. Yeah, it's a bit hard to explain. Well, ask my gogo when you visit me, okay? Okay. So why do all these people live in Kamusha? Uko ndo kwatakabva Kwasi. Saka masiteteru guru edu aigara ikoko. Kumusha kunonakidza mhani. Kune muchero hobho inonaka sha. Apa kumusha kwedu tinoenda kunofudza mombe. Wow, I'd love to do that. Did you see the cows here? What animals do you find on the farm? You find pigs, cows, ducks, chickens, hens, chicks, dogs, cats, and that's all I know. Chickens, pigs, and cows. I would find cows, horses, and a dog. Pig, horses, I think, cows. Wow, there are so many animals that you can find on a farm. What animals do you have, Kamusha? Kumusha kwedu kune mombe, wai, nguruve, mbudzi, kune madhongi, kune huku futi. Kwedu tanga tine chiuta. Quill? Yeah, that's what my gogo Wakuru used to look after. Did you guys have any llamas? Llamas? What did I say? Kwazi, mhuka dzekumusha dzakasiyana nedzekuno. Mapurazi ekuno ane mhuka dzakawanda. KuZimbabwe, mhuka dzacho dzinobatsira pakurima nekudya. Zvanzi nagogo vangu, munhu ane mhuka dzakawanda anenge akapfuma singatomboitse. Yeah, not everyone can afford to buy animals or to look after them. So someone with lots of animals is really, really rich. So would the farmers from this farm be really rich in Zimbabwe? Definitely! Look at all those cows. There's tons of Rora just in this field. I never knew about Rora until you told me, Trimo. In fact, I never knew about Kamusha till you told me today. I wonder if our friends know about Kamusha. Ngativabvunze. Saka shamwari dzedu. Munoziva kuti kumusha kwenyu ndekupi here? So what is Kamusha? Kamusha is where you come from. Kamusha? Kamusha is also the countryside. Kamusha is countryside and farm. Kamusha is a village with straw on the top to cover you and bricks on the bottom. Kamusha is a farm. Reka ndikutaureni zvako Kwazi. Kumusha kunonakidza zvokuti. Unozive Kwazi, unofanira kumbouya kumusha kwedu, handisi? Yes, Eddie. I'd love to.
You have to teach me how to hold a puzzle, though. Usatye zvako kwazi. Ndichakudzidzisa kutimba nekusakura. Nekuchaira paruvanzi. So when we go Kamusha, do they have big tractors and things for doing the heavy digging? Well, Kwasi, usually in the proper Kumusha it's really rural. So they use mostly hoes and spades to do stuff. Ndizvo Traimo. Uyezve, dzimwe nguva vanoshandisa mombe negejo. Vanhu vakawanda havana matirakita nemuchena yakadaro. Saka havazvishandise. Whoa, that sounds like hard work. They don't even borrow them from the big cities? Kwete kwazi. Kudhorobha kuresa. Handisati ndamboona tirakita kana imwe zvayo kumusha kwedu unomboziva. That's true, but the really cool thing is that loads of people live together, so it makes it easier to do all that farm work. I wonder if our friends know where their Kamusha is. I know. Let's ask them. Friends, do you know where your Kamusha is? At Zimbabwe. In Zimbabwe. I was born in England and my parents were born in Zimbabwe. Where's Zimbabwe? Zimbabwe! Africa! In Africa! Maybe in Zimbabwe? I don't know. Maybe in the savannah. Huh? What? I really think you guys are so lucky that you have such an amazing place as your Kamusha. I wish I had a Kamusha too. Thanks, Kwasi. We love Kamusha and all our cousins there. But it's really hard work. My mum wakes up super early whenever we're there. Asi tinokurumidza futi kunokotsira. Zuva richingodoka, ini Eddie, mumagumezi angu zvangu. Eddie, that's because you love sleeping so much. Sha, ndisiyo zvangu. Ndichiri kukura, saka ndinofanirwa kurara nguva yakareba. But when you're not sleeping, you're catching up with all your cousins and family that live there. Helping with kurima, nekufudza mombe. Nekudya michero yepamba neyemusango. Eddie, but I know you don't just eat and sleep all the day. I remember you telling me that you also really love hearing stories from your gogo by the fireside. Ichokwadi. Ngano dzinonakidza. Ndakusuwa kumusha manje. I can't wait to see your Kamusha. We love Kamusha! Konai kwazi, Traimo ambotaenda kupnai. I don't know where he went, Eddie. Traimo just told me he's going somewhere. Like we've never been before. I have no idea what that could be. Kana nenisha, apa ndakandishida kutombotamba Monopoly naisha. Yeah, Monopoly is always more fun with three. Shall we go find him? Hande tinomutsvaka. Asi titangira papi nhai kwazi? Yes. Where should we start? I know. Let's start small and work our way up.
uri kurevei? Let's start with the smallest thing we know. Ants! Masvosve? Yes, Eddie, ants. If Trimer's gone somewhere we've never been before, maybe he shrunk to the size of an ant. We should go and check out the ants just to be safe. Une badge rako here? Yes, Eddie, I've got my shrinking badge. Let's go outside and look. Can you tell me one thing that is smaller than a cat? A shrimp. An ant. An ant. Shrink to the size of an ant. Hello? Hello? Excuse me, Mr. Ant? Hello? Kwazi, vanenge vari kuita basa ava. Yes, they do look very busy. And Trimer's not here anyway. Maybe we should try somewhere else. Ngatibvunzei katsi. Katsi yakati kurirei, pamwe ine zvayaona. You're right, Eddie. Let's go back to the house. But first, grow to the size of a cat. Kwazi, ona kitsi iyo. Regai tiibvunze. Pamwe ine zvainoziva. Good idea, Eddie. Trimer's got to be here somewhere. Pamusoro yevakitsi, mambonawo shamwari yedu here? Our friend Trimer. We can't find him anywhere. Kwazi, kitsi hapana zvainoziva mani. It's really very quiet. Maybe if I ask it again nicely. Excuse me? Excuse me, dear cat. We're looking for our friend. Sorry, Eddie. The cat is bigger than the ant, but it's not telling us very much. I think we need to go bigger. Tivunze munhu. Yes, I think we should ask a person. Is Mummy smaller or bigger than the car? Bigger. Now, can you tell me, is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Ah, well done. Is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Okay. Back to normal size. Hello? Kwaziwai kumusoro uko. Muri kutinzwawo. Yes, I can hear you. Yes, Eddie. How are you kids doing today? Tiripo muripo zvenyu. Tiri kutsvagawo shamwari yedu. Tati pamwe sezvo muchiona kure. Because you're very tall. Pamwe mungaonawo Trimer. Oh, thank you, children. I've just been standing here, enjoying the sunshine. It's nice and warm today, don't you think? Still, I haven't seen anything today.
Not any kids. No, none at all. Tishamuwana here Trimo nhasi. Kwamboenda kupi? Maybe you should go and ask an elephant where your friends went. There are some in the safari park just down the road. If they've seen anything, they will definitely let you know. They never forget, you know. Never forget. Hongo, nzou haikanganwi. Kana yawana Trimo inotiudza. Yes, you're right. We need to ask an elephant. They'll definitely know. Come on, Eddie, let's go. Thanks, Mr. Giant. You've really helped. It's my pleasure, children. Good luck finding your friend. Hello. Pamusoroi. Anzou. We're looking for our friend. And you're larger than the giant, so we thought you might have seen him. We asked the small ants, Shoshediki. the big cat, Kitsi hombe. the giant lady, Mukadzi akakurisa. and now you're the largest thing we know. We really want to find Trimo before it's dark. Do you? Do you know where he is? Muri kutinzwa? No, Eddie. I don't think he's listening. He's too busy having a drink. Apa wareva zvako kwazi. Zvaramba izvi. Ngatidzokerei zvedu kumba iwe. You're right, Eddie. We're not going to find Trimo here. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Well done, Yasha. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Thank you, Ruva. You're welcome. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Hi guys, I'm back. Trimo! Where have you been? We've been looking for you everywhere. Oh, I've just been to Diggerland. Oh, it was amazing. Oh, you guys would have loved it. We've got to go together next time. Diggerland. Yes, Eddie. We've never been there before. And my mum thought I'd love it. Why? We didn't realize you meant somewhere. We've never been like that. We went to ask the ants because we thought you had shrunk. Tikatomubvunza kiti chaiyo sezvakakura kukunda masvosve. We even asked a giant lady if she had seen you because she's bigger than the cat. Ndiye atiudza kuti tibvunze nzou. So we went to ask the elephant if it had seen you. Oh. Is that because the elephant's the biggest of them all? Yes, Trimo. But it didn't help us at all. Kana kahwani zvayo. Kungotarisa nemaziso kudai. Wow. You guys seem like you've been very busy. Why didn't you just ask Quasi's mum to call my mum? Are you sure, nae? Oh my gosh, Trimo. We should have, shouldn't we?
Lakmo, ndiri kubhoikana. Kuwabhoikana nei futi nhai hanzvadzi. Kungoshaya zvangu chekuita. Apa futi ndine nzara. Kokaswa kangano here zvataura namai nababa. Zvanzi zvavari kubasa kudai so, isu hatifanira kuti tibude panze. Ini hapana chandinotya ini. Hautye hodzongwe iwe. Hodzongwe dzipi futi? Anodiwa navo ngai? Aiwawo, ndovaungati vanotyisa vaya. Hande mani. Ndakanzoti vanochengetera chikafu pamba pavo. Susan, tanzina mama tisaende ikoko. Uyezve, kana zviri zvechokwadi, ndakanzwa kuti ano navongai vanofarira kudya vanhu sesu. Vakati kana vakaona vanhu vanenge iwe neni, vanoti tisu chikafu chacho. Asi hatisi chikafu wani. Unodzane anoteerera. Zvanzi tisatombopasvike pamba pavo, nokuti tikasvika pamba pavo, vanogona kutotidya vachiti isu tisi chikafu chacho. Wakutongwara racho ndivo ngai. Iwawo, uyu anongotya uyu. Iwe, inda kutonoenda kumota. Kana usingade kuuya gara zvako, asi ndiri kutyaira. Saka ndichangoya newe, asi Susan ndinotya. Usatye zvako Lakmo. Ini ndinokuchengeteni. Havandityisavo. Hodzongwe kudii. Hapana chiripo handi. Urikona chii Susan? Lakmo, ngatitarisi. Varimo. Zvinosaka todinai Susan? Wona mvudzi rapo. Pane mvusha. Saka handi pane mvu handiti. Ahongo handi. Asi ngatiti chiseveseve. Chiseveseve, okay. Ndiani ari apo? Vamuri varidzi vari kungotambawo. Usanedzikani zvako. Ndinoda kukotsira ini racho. Ngatimbokotsira. Wanda. Vatione here. Vanenge vachiri kutambawo. Usataurisa unozomutsa mvuu yako yoyo. Achiona here anenge asina chaaona uyu. Nyarara akudzoka. No. Ane vabata. That's Superman.
Susan, ngatichotiza akatarisa kurutivi. Ngatitize. Tiende papi? Ndaona pane bepa riri pasera apo. Ngatiende pabepa iro. Ngatimanya, ngatisvike pane bhiza iro. Saka zvanzi chikafu chacho chiri papi? Zvanzi mune chikafu. Bhokisi riri paseri apo iro. Iroko. Regirini. Wangu ndiro. Saka kana zviro zvo ngatiendei. Ngatisaite ruzha handiti? Susan handhandi. Susan, taonekwa. Ngatitize. Tanga tatoparara. Ndoshona ndichitsaka nikukuudza akani naiwe Susan, iwe hauteerere. Ndakuudzoti zvanzi namai nababa tingogara pamba. Dzikama kani hanzvadzi yangu. Yanga isiri nguva yedu yekuti tiende. Ina ndichatombopabude futi ipapo. Ndinoshaya kuti vanga vachiti tiri zvidhori here kana kuti tiri chi. Havazvionere kuti tiri vanhu. Ndakanzwa kuti vanhu vanenge ana amungaina naano havatombozvione kuti isusu hatizi chidhori. Vanenge vachingoti chidhori chekungotambisa. Saka isu toziva kuti kana tichifamba tinofamba takadii? Takangwara. Taura zvako hanzvadzi yangu. Saka tichatoudza mai nababa kuti tadzidza chidzidzo chakakura stereki nhasi. Hatizombobude pana patiri tega handiti? Hamene iwe kana tungade kuzombopabuda ipapo. Kana chikafu chacho ndamba ndatoguteni. Kurukura hongu apotsa shuwa. Tanga tatopindana nazvo. Inda kunokutsireni. Wozwadza mai nababa uri vega. A, B, C, D. Oh, hi, I didn't see you there. Oh, you're Tina and Tim, aren't you? I'm Quazzy. And is this your friend? What's your name? Well, you guys just caught me doing my ABCs. I wanted to play a super fun game. Do you want to join in? Well, this game is easy. So, I've got all these letters on my magic spinning wheel, right? I was wondering if I can come up with the names of different countries that start with these letters. Do you think you can help me?
brilliant! Come on, let's do it! But wait a minute. We should also try to come up with one thing that you can find in that country that starts with that letter. My super duper robot can help. Hello, Quasi. Right, 3 spins starting now. Let's go. Spin 1. M. Woohoo! Look where we are! Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quasi, we are in Mozambique. Mozambique is an African country that is right next door to Zimbabwe. Its other neighbours are South Africa, Swaziland, Malawi and Zambia. It also has a very large coastline where you can find some popular beaches like Tofo. You can also find offshore marine parks along the coast of Mozambique. One of the largest marine parks of the Western Indian Ocean is off the coast of northern Mozambique. The Carimbas National Park is 7,500 square kilometers, and 1,522 square kilometers of this is designated a marine protected area. Marine parks help marine life, they promote marine awareness, and they help local communities and indigenous people. The Carimbas Islands are a great place to visit for kayaking, diving, snorkeling, as well as visiting Ibo Island. The capital city of Mozambique is Maputo. Mozambique has a population of about 31,255,435 people in 2020. The closest African country in population is Angola. Although Portuguese is the official language of Mozambique, most people speak Swahili, Makua or Sena. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Quasi, actually, I do have a fantastic word for you that begins with M. Marimba. The marimba is an instrument popular amongst the Chopi people of Mozambique. You can also find it in Zimbabwe where your friends Eddie and Trimore are from. It's a magnificent percussion instrument with a very unique sound. Thanks, Robot Buddy. That's really interesting. Isn't that great for a first spin? What do you think, you guys? I definitely didn't know that. Did you? Robot Buddy, do you know the Shona word for it? Actually, Quasi, I do not know if marimba is a Shona word or not, because the marimba is also found in Zimbabwe. It is also called marimba when it is in Zimbabwe. Alright, Robot Buddy, where are we off to next? Let's spin the wheel and... spin 2. C. Oh wow, this is amazing! How did we get here? I like the spinning wheel game. I'm learning so much with all of this. Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quasi, we are now in Cape Verde. Cape Verde is an archipelago of islands off the coast of Africa. There are 10 volcanic islands, and together they make up Cape Verde. Although Cape Verde is geographically in Africa, it has a special relationship with Europe through trade. It has a population of just around 555,987. That's just over 3,000 more people than the city of Manchester in England. The capital city of Cape Verde is Praia. Cape Verde is supposedly one of the most democratic and developed countries in West Africa. You will find some of the most beautiful beaches in the world in Cape Verde. It even has an uninhabited island, Santa Lucia, which you can only reach from Callao. Cape Verde has 350 warm sunny days a year, making it great weather for taking a winter holiday. The official language in Cape Verde is Portuguese, although a lot of Cape Verdeans speak Creole on a day-to-day basis.
do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwasi, I do. The national dish of Cape Verde is cachupa. There are many variations to this delicious dish. Cachupa is a slow-cooked stew made of beans, mashed maize, onions, green bananas, manioc, sweet potatoes, squash, and yams. Manioc balls or cassava balls are very common in Cape Verde. For a meaty variation, you can also add fish, meat, or even mortdella. Robot, do you know the Shona word for that? No, Kwasi, I'm afraid I don't know what cachupa could possibly be in Shona. All I know is that if I had taste buds, I would definitely want to try a plate of that. Thanks, Robot Buddy. That was really interesting. We're going to carry on and do our third and final spin. Here we go. Spin 3. D. Oh wow, how did we get here? Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwasi, we have landed in Denmark in Europe. The official name of Denmark is the Kingdom of Denmark. That means it crowns a king or a queen. The current monarch is Queen Margaret II. Denmark is made up of the peninsula of Jutland and an archipelago of more than 400 islands. About 70 of these islands have people living on them. The Kingdom of Denmark also includes the self-governing territories of the Faroe Islands and Greenland in the North Atlantic Ocean. Denmark is the smallest as well as most southerly and most low-lying of the 3 Scandinavian countries. The Scandinavian countries are Norway, Sweden, and Denmark. Denmark has a population of about 5,792,202 people in 2020. That's about 292,000 people more than the country of Scotland in the United Kingdom. The capital city of Denmark is Copenhagen. The official language of Denmark is Danish Dansk. No matter where you are in Denmark, you will never be more than 31 miles from the sea. Denmark has 4,545 miles of coastline. That's great for visiting the seaside or going fishing. Because there are so many islands, you will also find lots of bridges in Denmark. But even though there are so many well-constructed bridges, there are still some islands that you can only reach by boat or aeroplane. The Danish flag is red with a white Scandinavian cross. It is the oldest flag in the entire world. During a battle in 1219 in Estonia, the flag is supposed to have fallen from the sky itself. The Danes were about to lose the battle, but when they saw the sign from the heavens, they got new energy and they went on to win. Every year on the 15th of June, the Danish people celebrate the flag's birthday. Do you know anything from here that starts with that letter? Well, Kwasi, I know how much you love playing Duplo. Did you know that Duplo is from the company Lego? And Lego was invented in Denmark. Robot, do you know the Shona word for that? Kwasi, Duplo means duplicate. Because Duplo bricks are twice the length, twice the height, and twice the width of traditional Lego bricks, they are easier for little kids to handle. They are also less likely to be swallowed. Duplicate in Shona is Zokororo. You know what, you guys? I'm having so much fun with this. Why don't we do just one more spin? We've discovered so many fantastic things already. This next one's got to be good. Okay, you ready? Here we go. Spin 4. N. Robot Buddy, where are we now? Well, Kwasi, we have landed in the vibrant and exciting country of Nigeria in West Africa. The name Nigeria was taken from the Niger River that runs through the country.
This name was coined in the late 19th century by the British journalist Flora Shaw. Nigeria has a population of about 206,139,589, making it nearly 3 times the population of the entire United Kingdom. Hey, where do my friends go? They were right here a minute ago. Did we leave them in the last place? Initiating Tina and Tim recovery sequence. Initiating Tina and Tim recovery sequence. Tina? Tim? Scanning Where did you demo. go? Scanning Oh my demo. goodness. Where did your friend go? Friends not found. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Friends not found. Initiate. Where did Tina and Tim go? Where did their friend go? Scanning Mozambique. Find out next time on episode 5 of Tina and Tim. Showing on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Friends not found. Sarura Kids. Yes, my Oh, hi. Yes, my name is Dave Jones, and this is my wife, Clacky. And our kids, Maya and Amelia. We're your new neighbours. Hiya. Oh, hello. Welcome. Come inside. Come and meet my family. Oh, hi. Makading, ndini Baba May. Ndimi vavakizani vedu vacha. Oh yes, hi, I'm Dave Jones. We just moved in actually, not that long ago. We're still in the process of unpacking, but I thought we should come and say hello, because obviously we haven't actually had the chance to actually meet. We've just been so busy. Ini ndinoitwa ini Mai May. Ava ndo vana vangu ava. May na Amelia. Mauya, zvinofadza kuona vavakidzani vedu vachiuya vachizotishanyirawo kuti tikuzivei kuitira remangwana. Ndakanzwa kuti makabva mhiri kwemakungwa, ichokwadi? Hongu ichokwadi. Asi sezvamunongoonawo indakazvarwa kuno kuZimbabwe, ndikazosumuka ndichinotsvaga basa kuUK. Nhai. Saka mauya kuzoita basa rei kuno? Ndakaita rombo rakanaka. Ndakaona basa rakazonaka chairo. Ndichishanda nema-NGO kubatsira vakadzi nevana vanotambudzika muno muHarare. Ingai basa rakazonaka. Makorokotoi Mai May. Maita mauya kuzotiona mufungenyu. Ushamwari hwakakosha. Isu patiri pano ini zvangu ndinoshanda zvangu ndiri pamba nguva dzose. Saka kana mune chamungangoda, chero chamuri kutsvaga zvachowo, uyai mungondigogodzera ndendiri pano ndinokubatsirai. Maita Mai May, ende tinozvirumbidza. Kana vana vachidozotamba kumba kwedu, ngavauyewo zvavo. Iko zvino tachakamirira zvino kuti zvibve muchikepe. Takamirira futi kuti tigadzirise pamba. Saka ndine mavhiki kana mairi kana matatu ndisati ndatanga hangu basa. Saka kana vana vachida kuyozotamba mahumbwe, kana kuti imi zvenyu muchida kuyozotandadzanawo neni,
Uyai zvenyu pamba pedu, munongogogodzawo. Ini hangu mangwana chaiye ndichambopinda kudhorobha. Saka semunhu akangana dhorobha kudai. Pamwe kana mune chinguva mukaitawo chinhambo ngatiendei katose. Ndiri pano, shuwa ngatitoendai. Ndichatopindawo zvangu kuna na Pick n Pay mangwana. Saka tinotongofamba tiri tese. Pick n Pay chiriko kuno. Ende Pick n Pay taimbokwenda tichiri vana vadoko. Pick n Pay chiriko. Zvese nana OK, nana Edgars, kana kuSam Levy zvichiriko zvese. Makapedzera uya kuZimbabwe rini? Aiwa ini, ndatoneka chinguva, rega ndifunge. Ndakapedzera kusvika kuno, ndane makore 12. It's been 12 years, darling. It was before we met. Uchatonetsekana zvako mudhorobha. Usanetsekana zvako mumwangu. Tinoenda tese, ndinonokuratidza kwese kwese. Kana pane chauri kutsvagawo, ingondibvunza. Ndinonokuratidza kuti zviri kupi, handiti? Munenge mandibatsira. Saka baba Maya, munonzwisisa Shona here imi mukanoti munongogona njatu? Ndichiri kudzidzira. Well, actually, it's a funny story, really. I understand everything, but obviously, because I didn't grow up in Zimbabwe and I don't really have the chance to speak it as much as I'd like to. I haven't actually been able to say very many words, but Plucky's mum is always speaking to me in Shona, so over the years, I've actually had to pick up a few words. But you know, the thing is, right, I can actually understand lots more than I can say. So, actually, if you guys would like to teach me, I would love that. I would absolutely love that. I think, you know, now that we're here in Zimbabwe, I'm going to have no choice but to be able to speak the language. So that's another really big reason I'm very excited about being here in Zimbabwe right now. Mungu wangu, kudzidza akupera ofungako. Zvawatoya kudaiso zvatonaka. Kwese kwatiri tichiendeyo neni. Unenge uchitaura zvako nechishona. Saka ambya vako vaitaura newe nechishona. Asi iwe neni uchatongotaura neni nechishona chete, handiti? Oh man. Asi chinai. Oh gosh, this is going to be hard. Oh, Daddy. That's silly. Daddy, if I can speak in Shona, you can speak in Shona too. Listen, it's easy. You just say, Neniwo ndichadzidza. And before you know it, you're also going to be learning lots and lots and lots of Shona words. Oh, chokwadi mwanangu. Wataura zvako. Don't forget, Devi, it's chokwadi, di. Kana uchitaura kakuti d, yemuchirungu, unotika d. Yeah, didn't I say that, hun? I said d. D. Yeah, d. Usazvinetse zvako murume wangu. Zvichoya zvega, patichakuendesa kuruzevhoko. Aiwa, uchadza kwakuchitsenga chishona chiya. Yeah, we do have to go see your family in the rural areas, don't we? Uchadza kwakugona zvako iwe. Muchazvionera mega zvenyu baba Maya. Kuruzevha kunonakidza, asi vanhu vazhinji vari koko vanongokanganwa, vanonga kungotaurawo newe nechishona, saka uchatongodzidzira zvako. Zvinonakidza asi. Yeah, I can't wait. There's so many things that I really want to try out now that we're here. Hang on, I'll say that in Shona. Pane zvinhu zvizhinji zvandiri. Oh gosh, zvinhu zvizhinji. Yeah, what she said. Yeah, lots of things. I want to try lots of things. Saka vanhu, nyama inenge yaita kunze koko. Ngatimbobudeka panze timbonosvaka kuti gochi yakamira sei.
Oh, Gotchi Gotchi. I love Gotchi Gotchi. That's like that festival that we go to like all the time. Yeah, that festival, remember? In the UK. Yes, they do Gotchi Gotchi there as well. Saka ngatibudei zveduka panze tinotsvaka chekudya. Ndanga ndagadzira futi nechimondimwi. Munochifarira here? Maiwe, musadaro. Mai vangu vanogadzira chimondimwi chandinofarira zvekupedzisira. Ito ndipakurire nekachimondimwi parutivi handiti? Zvakanaka, handei panze. Sarura Kids. Mochi. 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 Baby. Baby. Mochi. Baby. Mochi. Mochi. Shano. Shano. Mama.
Hi, Tina. Hi, Tim. Oh, I see you brought your friends. What's your name? Nice to meet you. My name's Trimal. Come in, I was just doing some drawing. Did Tina and Tim tell you that I'm from Zimbabwe? Have you ever heard about Zimbabwe? Zimbabwe's amazing, you know. I love it. I've been there with my mum and dad's. I just know you'd love it. My mum and dad are from Harare. That's the capital city, yeah? And it's brilliant. It's just like being in London, but with more sun all year round. And everyone there is always smiling. My dad says that's just the way they are. What city do you live in? Is it sunny where you are right now, or it rains a lot like it does here? Yeah, I love the sun too. You can play loads and go out to the park and play ball. But I like it when it rains too. And then you can jump in muddy puddles. But you know what? Even when it rains in Zimbabwe, it's still just beautiful. It never really gets cold, you know. It's kind of cold sometimes in winter, but it never snows like it does here. I remember one time we went to Victoria Falls in Great Zimbabwe in the winter, and it was just beautiful and really cool. There was just a really nice breeze. I love Victoria Falls. The waterfalls were huge and so noisy. My mum said the other name for them is Mosoatunya. It means the smoke that thunders. It literally sounded like thunder. It went like boom, bash, boom. It was fun. Well, Mosoatunya is in the Kululu language. They speak that in Zambia apparently. But my mum and dad speak Shona. Oh, I can speak Shona too. Do you want to hear some Shona? Let's see. If you want to say hello to someone in Shona, you can say it in Depi if it's a friend of yours. Can you say it? That's good, yeah? But if you want to say it to a grown-up, you have to say Kazwai. And then you also got to ask them how they are. So when you say Makalihenyu, it means how are you in Shona. Oh, and you also got to clap your hands like this at the same time. Yeah, when you clap your hands it shows manners. It's really rude not to clap your hands when you talk to grown-ups in Zimbabwe, or to stand up when you're talking to them. Gosh, there's loads of things I'll teach you later though. Want to play hide and seek? Alright then, you go hide first and I'll count to 10 in Shona. You ready? Alright.
moti, mbiri, tatu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbangwe, gumi, ready or not, here I come. What, where could they be? Are they in here? No, there's no one in here. No, let's have a look in here. Where are you? No, no one under there. Maybe around here. Quietly, quietly, quietly. Oh. Oh. Where could they be? Let's have a look around here. Let's say... Nope, no one over here. Oh gosh. No one over here. No. No one in here. Where could they be? Gosh, where could they have gone? I've looked everywhere. And I know all the best hiding spots in here. Where could they all be hiding? Where did Tina and Tim go? And where is their friend? Can you count to 10 in Shona? And who on earth is Zoe? Find out next time on Tina and Tim's Adventures on All Things Zoe 2015, right here on YouTube. Tasaengati shumba inoruma, tasaengati shumba inoruma, chenjera kutsikwa shumba inoruma, chenjera kutsikwa shumba inoruma, zai rakawora. What do you think Eddie's doing? I don't know. Is he really sleeping? It looks like it. Should we wake him up? Amy, ndakamuka man. Oh! Sorry, Eddie, we thought you were sleeping. Yeah, Eddie, you look like you were sleeping. Aiwa ndinorara zvangu. Ndikudzidzira kuita shumba. You're learning to be a lion? Why on earth you do that? Ndakaona paTV pachitaura nezveshumba. Vakati shumba dzinogona kurara kutosvika maawa 20 pazuva.
Lions can see for up to 20 hours a day? You've got to be kidding. Aiwa, ndinorevesa. Kumwe kurara, kumwe kungozorodza maziso. Ndizvo zvaitaura pachirongwa chacho. Oh, so they only nap sometimes. I see. What else do they tell you on the program, Eddie? Urikuonechi kwazi? Yeah. Ichi chinonzi zenze yeshumba. You mean the mane? Zenze. Shumba yechirume ndiyo ine zenze. Yangu yakanaka handiti. Yeah, like your mane, Eddie. So only the male lion has one. Is that why they call him the king of the jungle? Actually, Quasi, the lion isn't really the king of the jungle. That's just something they say. You mean lions don't live in the jungle? Nope. So where do they live? Why don't we ask our friends that? Friends, do you know where lions live? The jungle, of course. Where else have you seen them? At a zoo. Where? At a zoo? Lions live in the savannah. I don't know, but I think so. In the forest and in the zoo. In a field. Maybe one field. So, lions live in the zoo and people are looking after them, but the ones in the wild live in the savannah in places with water and a bit of cover for shelter. So they don't live in the jungle, but it does make a really cool song. Wow, I never knew that. Thanks, Trimore. So the lion is the king of the savannah. Zimbabwe's got loads of savannah, and so if the lion is king and has a mane, what about the female lion, the lioness? I know, the lioness doesn't have a mane, only the male has one. The mane covers their heads and necks and stretches under their belly, and it can be really dark too. Wow. But the lionesses are brilliant. They're the ones that do most of the hunting because they're better hunters than the males. I heard that a lion can run at about 50 miles an hour for a short time. That's really fast. I bet they can catch anything at that speed. That's faster than my mum's car. So what kind of food do lions eat? Shumba manje. Iwe. Shumba inongodya nyama chete. Hapana chimwe. Yeah, I heard they only eat meat. Iwe. Shumba inofarira nyama chekuti pano manje. Painovhima inogona kubata mbizi kana kongoni. Iwe. Inotobata nyama inokwana mhuri yese. Kana dzese dzaguta dzombozorora kwemazuva. What? You mean lions only eat every few days? And they live in groups? Yes, I've heard that too. Lion groups are called a pride. I heard that there can be up to 30 lions in one pride with males, females and baby lions. What's a baby lion called anyway? A baby lion? Well, try more. Why don't we ask our friends if they know what a baby lion is? Friends, do you know what a baby lion is called? A cub. A cub, of course. A baby lion is called a cub. Baby. What's called a cub? So a baby lion is called a cub. Yeah, nechona inonzi handa. Oh, a cub is called handa in Shona? Yeah, that's right. Oh, I see. And do cubs go hunting too? Chirongwa chacho chaiti handa inotanga kudzidzira kuvhima kana yasvitsa mwedzi mitatu. Just 3 months old? I'm glad I'm not a lion.
I still can't even make a sandwich for myself. taura hako asi pafupi apo shumba inenge yatopera kukura painosvitsa makore 3. What? A full-grown lion is only 3 years old? saka shumba dzinombofanana nekitsi dzepamba handiti hadzisi dzekutamba nadzo shuwa. What do you mean, like other cats? A lion's cats? Like Farina? kwazi shumba naferina vatoneukhama ufunge. Yeah, Quasi, lions are from the cat family, but they're much bigger than the cats that live in the house. There are 5 types of big cat. The tiger, the lion, the jaguar, the leopard, and the snow leopard. Not all of them live in Africa, though. I never thought lions were cats. They're huge. How big do you think they are? Well, a baby lion can be just 1.5 kilos heavy when it's born. Oh. Yeah, that's really small and cuddly. But they grow really fast. By the time they're 3 years old, a fully grown male lion can be 180 kilos. And a lioness can be 130 kilos. Wow. That's bigger than my mum and dad, that's for sure. Yeah, that's right. In fact, the only big cat larger than a lion is a tiger. Lendaita zvangu ingwe. Don't worry, Eddie. You can be a tiger whenever you like. So what sounds do lions make anyway? Well, lions meow, hiss, and snarl, just like domestic cats do, but much louder. They also have a huge roar that can be heard from 8 kilometers away. So, if you think about it, Quasi, when your mum takes you out shopping, she would have to drive to somewhere 10 minutes away. And if you stopped and listened, you can still hear a lion that you left at home. Wow. Kushamwari dzedu, munogona kujova here seshumba? No. What you paint? What you painting? What you painting, Mummy? Can you roar like a lion? Yes, I can. Let me show you. So this is how I roar. Roar. That's how I roar. Ya, shumba idzo dzinotyisa mheni. Saka indofarira zvangu shumba. Musandichinje zvenyu handiti. Nhasi ndinonzi Eddie Shumba. What do you know about lions? They're one of the golden brown creatures. They have 4 legs. They eat meat and they can roar up to 2 meters away. Wow. What do you know about lions? I know that they're yellow and furry all around their body, and they sometimes have babies. So today we learnt loads about lions. We love these big cats. They start off so small, but they grow to be really big and can be as heavy as 2 grown-ups. I think what I love the most about lions is that they live in groups known as a pride. That just sounds really cool. Zvinofadza. Ini ndinofarira kuti shumba dzechidzimai ndidzo dzinovhima. Ende shumba dzinogona kupedza mazuva akawanda stereki dzisina kudya. Dzakangokotsira. But they can eat a whole zebra or wildebeest in their group when they do eat. That is huge. Yeah, the lion really is the king of the savannah.
with a really huge roar that you can hear from 8 kilometers away. Shumba inofadza iwe. Inodzidzira kuvhima ichiri handa. But it can grow from a cub to fully grown in just 3 years. And then it can run at up to 50 miles an hour. That's a lot of growing and a lot of speed for anything. Taura hako iwe. Nsaka ndichifarira zvangu shumbeni. We love lions! Sarura Kids. Vepano. Asvikai zvenyu tiri muno, tiri kulaunji, uyai zvenyu. Masikati mai, maswera sei? Taswera maswera zvenyu, makadinyu maitirese? Ndiripo zvangu. Ko, mana varipi? Mama wangu, kurukura hungu wapotswa shuwa. Nhasi tandapindana nazvo. Kuchichiitika nemai, musandityise. Vana vari kupi? Usanetseka nezvako munhu wangu. Mezvose naJunior vakakotsira. Asi takatoswera nezuro manheru ose. Takarara takagara ufungako. Chii chaitika futi? Aiwa, zvawasvika kudai so, regeni ndichimbomira. Ndanga ndamboenda paindaneti, sezvo indaneti yedu yanga yatombotidzokei zuva rese ranhasi. Ndakati rega ndimbotarisa kuti pane chandingaite here kuti ndibatsire mwana wangu. Uye akatidye. Hachisi chikafu chevana. Aiwe maitirese, unongozivawo chabikwa chaora. Ngatiuye tidye, ndikuudze zvanzvaitika nezuro takarara tiri muchipatara. Muchipatara haurivese iwe? Uya akanendikuudze, uya tigare patafura timbokurukura. Saka iwe nhasi sawira. Ndanga ndakundikana ufungako. Ndikati kunhai muedzi rutsei wanditsvaga kusvika pakadaro. Ko hapana chauti wandiudza kani newe? Chii chaitika? Ndimei here kana kuti ndiJunior? Ndiani chaiye akuvara? Mumwe wangu. Ndatozvishayirwa pasvo ufungako. Handiti ndakakudza kuti nezuro taida kuenda palake chivero. Wakandiudza? Zvino nezuro tasvika manje palake chivero. Tigotamba tigonakidza zvedu. Nguva yatopera takuda kutodzokera kani kumba. Junior ndoshaya kuti akambozvifungiswa nechi. Agoti ndikuda kudzokera mumvura yamai. Ndakati hande zvedu tingoti kamwe chete. Tondabuda futi. Saka chii chakabva chaitika? Zvino ndikangoti rega ndingoti nemwana wangu afaro apedze shungu. Tikati tasvetukira zvemumvura. Kungodai so zvishoma. Ini zvese nemwana zvese nechikepe chacho kudubu mumvura. Haurevese iwe? Chokwadi kani ufunge kani? Ndakatozvishayira pazvo. Ini ndikakurumidza kunomusvetukira Junior ndikamusumudza ndikati hutu. Ndikati naye ndikadhonza nechikepe chiya. Ndakatoshaya kuti ndakazvita sei. Imi mai, musadherere imi. Kana mai asovhunduka imi, munosumudza chikepe chiya kuita kunge bepa chairo. Ndakatozvishayira pazvo. Ndigoti navo vese kuchipatara.
nacho chikepe. Muchichikaira chikepe imi? Hongu ndakachichikaira nemunzira mesomo. Vanhu venzi kunditarisa kunge ndakupenga unoziya. Saka chichakaitika pamukasvika pachipatara. Takaita rombo rakanaka mumwe wangu. Unoziya musi wemugovera kudai so, chipatara chinenge chakazara nevanhu zvisina kamboona. Takangosvika tichingoonekwa ipapo nachiremba zvese. Kwasvikanzi china chiremba? Chiremba akangotarisawo mwana. Hapana zvavakaonawo zvavo nezuro. Asi vakangoti chii? Ngaangorara ari muchipatara nezuro manheru kuti vangoongorora. Dzimwe dzenguva nditi vanenge vachidongoongorora vakangotarisa-tarisawo mablood pressure. Nhai ndandisingazviziyewo. Saka takatongorarawo takangogara takatarisana nemunhu wedu unoziya usiku hwose. Pandamuka nhasi makuseni mumwe wangu ndanga ndakaneta hope chaidzo. Zviri kuoneka mumwe wangu. Aiwe maitresi. Chokwadi mudzimu wako paronda wati nhunzi dzekudye. Tototenda kuti tichiri vapenyu chete. Zvingadai zvatoipa zuva ranhasi takutotaura imwe nyaya yofunga kumumwe wangu. Mai May, ndivo vana vacho mufunge henyu. Muchazozviseka zvenyu neramangwana mufunge. Mheno pamwe ndizvo, asi zvanhasi ndakaneta zvangu ini. Saka nhai, uri kubvepi uri kuendepi? Asi wangenda kuti kukarati nhasi. Unongoziya kani ndakuita zvikarati mazuva ano. Handisi kubvira kaniwe, ndakuvhundusira ana hayava. Tiri kuzvigona. Asi ndandamira kakarati kuti tiende chii uko. Wakanganwa here? Kukanganwa chii futi? Nhasi zuva redu karimushandira pamwe. Amai we. Kukanganwa zvangu mai we. Zvino ndichaudzani. Netero yacho chete kani. Ufunga dai chitoti kana ndangopedza zveindaneti ndichangodya hangu chikafu changu ndandatonokotsira. Aiwa musazvinetsa zvenyu mai May. Ini ndichadii nhasi ndichaenda ndonobata ndima yenyu. Mune ramangwana pamwe mungangozondibatsirawo neniwo. Mukadaro mune mandibatsira zvisina akamboona. Kukanganwa zvangu zvamu chose. Ndanga ndatonetsa kana ndikati vana vangu ava ndichazvitangira papi ndodzani. Zvino zvatakasiya baba vacho nezuro tichiti tiri kunge ndongonotambawo mahumbwe. Tanga takusodzoka takutaura imwe nyaya mufunge henyu. Usatombozvinetsa zvako mumwe wangu. Zvino ndizvandandakunzira futi mhodzi dzemhunga nepfunde ndadzisiya kumota. Rega ndipedze chikafu changu ndozokunzira mhodzi dzako handiti? Unenge wandibatsira chaizvo. Kazwai mai Tracy. Kazwai mwanangu, wakadii hako? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo zvedu. Iwe watomuka here nhai mwanangu? Kana kuti wakumbonodzokera nokotsira zvakare? Aiwa mai ndatomuka zvamweni, asi ndakudombonotamba neshamwari dzangu. Ndokumbura kunotamba panze. Enda zvako mwanangu. Asi ugare pedyo pandokwanisa kukuona handiti? Hongu amai. Kurumidza zvakare kudzoka washinzwa. Pandichapakura chikafu chemanheru ungowadzoka handiti? Hongu amai. Ndatenda. Ndozokona mwanangu. Bvaimi mai May. Guta haoneki. Ini rege ndokutorere mhunge yenyu nepfunde iri mumota mangu handiti? Ndozokona mangwana. Ndichadzoka pano kuti ndinotarisa kuti Juni aswera sei. Maita basa mauya mufunge yenyu sawira. Ende matondibatsira nhasi munoziya. Ndanda kutotenderera musoro. Musazvinetsa zvenyu mai May. Ndo vana vacho. Ndokukura kwacho muchazviona zvenyu. Apo padoko zvapapa. Vana vacho. Mashiripiti chaiwo. Usandidaro shamwari. Ndingasatotamba nhova. Tarisai mukati, shumba inoruma. Tarisai mukati, shumba inoruma.
chenjera kutsikwa, shumba inoruma, chenjera kutsikwa, shumba inoruma, tsai rakaora. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosungwane, rodzi, mananga anobikiwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosungwa rodzi, mananga anobikiwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Naya skena, mambonere butsi ndatengerwa nasekuru wangu nhasi. Hongu ndadziona, butsi dziya dzemaroon and dzakazonaka. Hongu, shangu dzamai ndadziona and dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya shava ndadziona kani Mei, ndedzako. Dzakazonaka shamwari and sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndadzingatombozvizive nai. Koiwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza Mei ndiri ndega. Kunduza chii? Mei, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziya, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandiunzira nezuro baba, ndakashaya ndikati ko harisi birthday rangu wani, mandiunzira shangu idzi kuti zvaita sei nai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani, baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handi katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakati kuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei. Sarura Kids.
Musuwo ndine vana pano. Chiremba. Mukoti. Chichaitika. Kwakanaka here kuno? Vana vangu. Pana chiremba here pano? Asvikai mama, ngatiende nepalift apo. Mai, ini ndakusvitsai pana chiremba. Ndiye achazokubatsirai muzuva ranhasi. Rege ndichinotarisa kuti vamwe vanhu vakamira mumutsetse panze apo. Maita basa maigwinyai, matibatsira chekuti pano. Saka mai, nemanotsi atapiwa aya namaigwinyai, mungatiudzawo kuti mwana wenyu chichanyatsoitika. Chiremba, muzuva ranhasi, masikati ose taswera tichituhwina tiri paleki Chivero paya. Asi tirimo mumvura imomo, mwana adonha, tanga tiri pachikepe chedu chatauya nacho. Chikepe chamauya nacho? Hongu chiremba, tauya nechikepe. Ndanga ndashaya kuti tosvika sei pano pachipatara, sezvo ndiri munhu asingatyairi mota. Saka chikepe chacho chimbori papi? Chichiriko kunzoko. Mungakwanise kutarisira nhai mwana wangu? Saka mwanasikana wenyu here kana kuti mwanakomana? Mwanakomana wangu uyu, Junior, taurira kani chiremba kuti chichaitika. Chiremba, muzuva ranhasi tanga tichitamba tese tiri paleki Chivero. Mwana yanotaura uyu, ane makore mangani? Ane makore 5, sei muchibvunza? Ari kuita kunge mwana mucheche uyu. Ndine makore 5, bvunzai mai vangu. Taura zvako mwanangu, pedzisa nyaya yako, uri kuti chii? Saka nhasi tanga tiri paleki Chivero, ndikakudubuka ndikawira mumvura. Mai vangu vakasvetuka vakandiburisa mumvura muya. Mai, saka pamaburisa mwana mumvura, anga akachamuka here kana kuti anga atombofenda? Anga akamuka zvake chiremba, asi akosora mvura. Saka paakosora mvura ndopandati hazvina kunyatsomira mushe zvinezvi. Rega ndimhanyire chipachipatara nevana ava. Zvinhu zvingazongondipandukira. Maita mukasvika pachipatara mai, regai timbokutarisirei mwana wenyu tione kuti hapana here chingange chakanganisika. Sezvo akadubuka kudai, regai timbotanga tamisa paskero apo tione kuti mamiriro ake akaenzana here nevamwe vezera rake. Maita basa chiremba. Sekuona kwangu mwana uyu anenge akati dubukei pane vezera rake. Junior, ngatimbokwese patafura apa tiongorore kuti uri kufema zvakanaka here. Mai, hapana chatati takwanisa kuona pane mwana wenyu Junior pari zvino. Asi tiri kuda kumboti timboongorora zvakare. Pane zvimwe zvatiri kuda kumbotarisa. Munokwanisa zvenyu kumira tichimboongorora. Kana muchida munongonogara inyu panze. Aiwa hachiremba, inini regai ndigare zvangu munomu. Mwanangu, patasvika ndaona murume anga achitengesa chikafu. Wamuonawo? Hongu amai. Iwe manje chienda unotsvaga chauri kuda kuti udye. Wotsvagiro chii hanzvadzi yako handiti? Pamwe mutsvagire candy cake, anofara macandy cake. Ndokumbira kutenga mahotdog mama. Tenga zvako mwanangu. Chikurumidza uzodzoka ana chiremba usati wapedza handiti? Hongu amai. Kazwai. Kazwai. Nhai pamusoro kuti ndokumbira kuvunza, mungaitiwo here nhai kana macandy cake kana mahotdog? Sisi, manje mahotdog ndiwo handinawo manje, asi macandy cake handine urombo, handina macandy cake pano.
ndokugadzire mahodho mangani? Mairi anokwana bhodhi, maita basa. Muchitendei. Asi sisi, mugodzawo amai venyu kuti vangwarire pavaisa chikepe chavo, nokuti pavachisiya apa panouya vanhu vazhinji sapano, zvinhu zvinobiwa, handiti? Tinotenda, ndichavaudza. Vachiri kumusoro ikoko nehanzvadzi yangu, asi vanenge vakutopedza kutoonekwa iko zvino, saka tinenge taakuchisumuka. Naibhoti, mungakwanisawo kutarisa chikepe chedu here chisazobiwa nevanhu? Musanetsikana zvenyu, ndichachitarisa sisi. Mungoudzawo mai venyu kuti vachikurumidza, handiti? Hongo. Jameson. Tindo. Spencer. Ndeipi kuna Tindo. Susan. Kuchimudududu chako ichi wakachiona kupi? Iwe, ndakangochiwanawo pabasa. Ndakaudza ndikati kwandogara kuresa. Vakatokupa. Vakatondipa. Kuchako ichi chinombonzi chi? Ichi. Chinonzi chisegway. Segway. Hongu, segway. Wati waone. And chinoenda pese pese, chinokwira futi zvese nemugomo zvose kunge tsoka chaiyo. Chakazonaka. Vanhuwe, ndaita dambudziko pano. Dambudziko? Dambudziko rei futi? Ndine nzara sha. Ko tikudya nhasi masikati? Tindo, ndandambodzambobvunza chef, asi chef, vanenge vati tingogara pano pachipatara. Zvinoko kana wakangonzvenga ungonobata hapana chaungondobata kumba. Tindo zvindakudzaka indogara kuresa kuzona ndazosvika pamba ndozodzoka futi. Saka pananozi here panotengeswawo maguru. Ndinoziva kamwe kasport so mudhorobha. Rega ndotengesa kamaguru. Unenge wandigona. Saka rega ndikupika saka mari yemaguru. Kuboys, nhasi rega ndikutengere kamaguru. Nangu ndingangoda hangu masondo. Kwewo Spencer. Ini pamwe kana kangondigadzira kana kasadza nekalacto chaiko hande ndabo. Sadza nelacto chete. Kokochkei. Pamwe nditi nekasalad. Zvaspencer oka. Saka Susan, wainzi wakaorder yacho. Hongu ndaibata. Maita basa. Uchitendei. Saka ini rega ndichienda ka. Shangu nditorowo kana awa rimwe chete zvaro. Okay, sharp, tuzogona paleta. Benson Taylor. Hongu chiremba. Tingakubatsirei nei nhasi? Chiremba, nhasi ndanga ndiri palake Chivero. Palake Chivero nai? Hongu chiremba, saka ndanga ndiri palake Chivero ndichifara ndichituhwina neshamwari dzangu. Zvisinei ndadonha pamatombo ndigokwara. Saka wakwara papi? Ndadonha ndikakwara musoro chiremba. Heya, ndaona mumanotsi ako zvichinzi wadonha ukakwara musoro uchada mastitches. Hongu chiremba ndizvo. Asi vari kuti unotya tsono. Saka tinofanira kuti utange wakotsira. Hongu chiremba. Zvakanaka. Rega timbogadzira mubhedha wako unyatsorara zvakanaka.
Pema zvako zvakanaka. Uchitanga kuverenga kubva pana 10 kusvika pana motsi. 10, pfumbamwe, sere, 9, 3, 5, 4, 2. Saka isu tapedza. Regai tichinomusvitsa paward achinochengetwa nanamukoti ndo vanozomupakurira chikafu chake chekudya chemanheru. 1, 3, 2, motsi. Kamuri kuverenga izvenyu nhaya Taylor? Ndakupi futi? Masvika paward ndanzi ndikubatsire nechikafu chenyu chanhasi manheru. Operation yenyu yatopera. Zvanzi nana chiremba vatokuisai mastitches enyu zvatopera. Maakuchinzi muchidya chikafu kuti musazonzwa kuneta. Saka zvatopera? Zvatopera mufunge yenyu. Hazvitombotore nguva ka? Ndangoita kunge ndangovhara maziso angu ndichidombotora mafemu. Ndatomuka. Ndiyo nyaya yacho ende vana chirembe vanogona mufunge yenyu. Saka muri kuda kudyei nhasi? Mungaitawo sadza? Sadza ndorati tori naro. Rega ndinokutsvakirai sadza. Pane sadza nemuriwo kana sadza nelacto. Zvitsei zvinyu sadza nelacto. Rega ndinokutsvakirai, rega ndichadzoka. Maita basa. Muchitendei. Kazi wai baba, maita matimirira. Ndine urombo nhasi takawandirwa nevanhu. Munongozivawo sezvo uri musi wemugovera kudai so. Vanhu vakawanda vanouya pano pachipatara. Hazvinazvo mhaka mwanangu. Ndanga ndakangomirirawo zvangu kuti pamwe chero pakauyawo zvake ani zvake arimo muchipatara akwanisawo kundiona nedambudziko rangu. Zvino baba, zvandakutsanangurirai, muchipatara hamubvumidzwe kuti muuyembwa kana zvipuka zvakangodidi. Ndinozvinzwisisa mwanangu. Hazvinazvo mhaka. Ini zvangu mwanangu ndanga ndangofambirawo mishonga yangu yandinoya ndichitora pachipatara. Ndinofanira kuuya musi wemuvhuro. Asi nhasi ndipo pandakwanisawo kuti ndifambe ndiri ndoga. Nzira dzacho dzinonditiremerei mwanangu. Unongoziyo makumbo angu haachakwanisa kuita zvekumhanya zvamunoita imi vana. Saka rega ndinokutorerei mishonga yenyu. Mauya here neprescription yenyu baba? Hongu, ndakanyorerwa nachiremba wangu. Rega ndikupe mwanangu. Ndiyo prescription yacho here naye baba? Hongu mwanangu, ndiyo prescription. Maita basa, rega ndinokutsvakirai pafamasi. Sarura Kids.
yainzi benga. Kamoya vai vanembwa yainzi benga. NGO, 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 yainzi benga. Kamoya vai vanembwa yainzi benga. GO, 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 yainzi benga. Kamoya vai vanembwa yainzi benga. Yainzi benga. Kamoya vai vanembwa yainzi benga. Yainzi benga. Kamoya vai vanembwa yainzi benga. B-I-N-G-O, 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 yainzi benga. One, two, three, 4, 5, 6. Dave Kwazi, Korwite. Yes, Kwasi, what are you doing? Oh, hi guys. I was just practicing my counting. Oh. You know what would be really cool though? If I could count in Shona. Yeah, let's count to 10 in Shona. Motsi kushika gumi. Huh? 1 to 10, Kwasi. Come on, I'll show you. Now, where did I put my balls? Come on, let's count together. Can you count to 10 in English? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Kwasi, it's really easy. Let's count these balls together. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. You got it, Kwasi? Yes, I think so, Trywell. Actually, can you show me again? Sure thing. Rekanti mutaridzeni ni try more. Cool. Motsi, banana, mbiri, grapes, natu, orange, ina, zai, shanu, mbatatisi, nanatu, domasi, nomwe, huku, sere, kabeji, pumbamwe, chibage, gumi, karoti.
That's really cool, Eddie. I love those. Hey, tell you what. Let's count my hairbands. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, Pfumbamwe, Gumi. Count to 10 in Shona. Motsi, imbiri, natu, ina, shanu, Nanatu, nomwe, sere, Pfumbamwe. Gumi. Well done. Wow, you guys. I love that. Counting in Shona is so much fun. Cheers, Quazzy. It only gets easier the more you do it. So you know what? We should count everything in Shona from now on. Ini chikafu ndisha ndinofarira kuverenga zvangu. I'm not surprised, Eddie. You love counting food as you eat one by one. We love counting! Sarura Kids. Kazi wai. Ini ndinonzi Trevor Moyo. Ndinogara kwaMutare nababa vangu vaMoyo naamai vangu Mai Moyo. Ndine hanzvadzi inonzi Tsitsi. Tsitsi achiri kudzidzira kufamba. Tsitsi anofarira mabhuku. Tsitsi anofarira kumbobuda achitenderera namama. Ndinofarira hanzvadzi yangu Tsitsi. Baba vangu vanoita basa reaccountant. Vhiki rose vachitanga musi wemuvhuro vanoenda kubasa kwavo. Baba vangu vanofarira basa ravo. Asi kana baba vangu vabva kubasa, vanoya vachitambawo neni. Baba vangu vanondidzidzisa zvinhu zvakawanda. Dzimwe dzenguva tinoverengawo mabhuku. Ndinofarira mabhuku. Baba vangu vanonditaurira ngano dzinonakidza. Ndinofarira ngano dzatsuro nagudo. Baba vangu vanogona kutamba bhora. Ini ndinofarira bhora. Musi wemugovera tinotamba tese bhora nababa vangu.
Ndinoda baba vangu nemoyo wangu wose. Baba vangu vakawana basa kuguta guru reHarare. Mhuri yangu yakuenda kunogara kuHarare. Handisati ndamboenda kuHarare. Handizive kuti kwakaita sei kana kuti kwakafanana here nekwataimbogara kuKwekwe. Mai nababa vati kuHarare kunonakidza. Vakambokusvika. Mai nababa vakati kuHarare kunonakidza. Tine hama neshamwari dzinogara kuHarare. Harare yakazonaka. Ndiri kufarira kuzosangana nevanhu vatsva nehama dzangu dzinogarako nokuHarare. Sarura Kids. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Nhasi vana ngatitambe mutambo unonzi fembera fembera. Tichaita tichivhunza mubvunzo. Imi motibatsirawo kudavira. Mubvunzo wekutanga unoti: munoziva zita rangu here? Ini ndinonzi Scholastic kana kuti Schola. Shamwari yangu inonzi ani? Shamwari yangu inonzi May. Ndindawana mubvunzo wekupedzisira naye. Zvanzi sekuru vangu vanonzi ani? Ameno. Asi ndinombonzwa vachinzi sekuru Never. Vanonzi sekuru Never? Tinofarira mahumbwe. Imi munofarirawo mahumbwe? Kana muchifarira mahumbwe, dzokai pano paSarura Kids channel titambe tese mahumbwe musi wechina mavhiki ose. Muva nezuva rakanaka.
Quasi and try more. Naita matishanyira vachisadzi. Hai wago, tanga tichingofurawo zvinhu nekumara inenyu. Ndikati hazvingakodzere kusatsvagawo gogo vangu. Zvino matoita rombo rakanaka. Ndanga ndave kutopakura chikafu. Regai ndikudze mwana akupakurireiwo. Gogo shuwa. Munenge matondibatsira nemazvo. Ndanga ndatobva kuresa pandiri pano. Kuzona ndabata kumba. Musazvinetsa zvenyu vachisadza. Mwana asingachema anofira mubereko. Munongoziva gogo venyu vano vanobikira nevari kupfuura sema kudai. Rega ndideedzere mwana akupakurirei. Anogona kupakura chikafu manje. Chaizvo. Chikoniso chi? Munongoziva vanhu mazuva ano gogo. Havana kwavo. Kare kwangu ndichiri mukomana. Mai vangu vaiti vakomana zvese nevasikana ngavagone basa rese pamba. Saka ndaitotangira rungwanani kubata nyaya dzepamba. Kwachakakwidibira kudai taitanga kumunda. Tabve ikoko tosvikosimudzirana nenyaya yepamusha manje. Kutsvaira, kuwaridza mibhedha, kusuka ndiro. Kuti kwaizobuda zuva kudai tainge tatopedza kudya kwerunganani tatova mukufudza mombe. Chaizvo gogo. Asi zvekutamba nazvo kezvo. Mwembwe rudzi runozvara mwana ane kazhumu mufungenyu. Tikangoramba tichivadzidzisa vana zvinototanga kuvaitira nyore. Manje munotomuonawo Traimo achimhanya semurume mukuru. Makumaiwedzi gogo. Aiwa vachisadza. Zvinhu zvacho hazvichisina kudaro. Mazuvano vana vedu vave kuita zvakasiyana nezvataiita isu kare. Mwana akanaka Traimo. Regai auya kupakurirei chikafu chenyu zvake imi. Traimo. Gogo. Traimo mzukuru. Ma. Doya kuno mzukuru wangu. Tine vaenzi. Kazwa wachisadza makadii. Kazwai. Kazwai wakangomira kunge mugamtiri wakatobata kudenga. What? Wati futi. Aiwa gogo, zvananga ndichazoreva zviya. Mwembwe rudzi. Aiwa vachisadza. Musazviremedze zvenyu. Handiti ndiko kudzidzisa vana kwacho. Totenda kuti atipawo chinhambo chekuti tibatsirane pano. Nai Traimo muzukuru wangu. Gogo. Muzukuru, nhasi tichadzidzira nezvetsika dzedu dzechishona, handiti? Manners? Yes, Traimo. Manners. Manners according to Shona culture. But I would like you to phone your friend Ruva. She can help you with this one today. Hande pa computer and let's call her. Rorashe, how do you say hello to elders in Shona? Makadizeni. Makadianu. Oh, again? Okay. The guys want this. Okay, good. Makadianu. Hi, Traimo. How are you doing? Hi, River. I'm good, cheers. How are you? I'm good, thanks. What's up? Well, River, my Gogo told me to ask you about manners according to Shona culture. You want to learn about manners? Yes, River, manners. Tika. Oh, I see.
Well, I think it might be easier if we go through what I do in a day and I just tell you what I know. What do you think? Fine by me, go ahead. The first thing is when you wake up, you have to say good morning to the grown-ups. So you say Mangwanani, Mamuka, say. That means good morning. How did you rise, right? Yes, that's right. You have to clap your hands when you do it, like this. Yeah, that's right. That's right. But my gogo tells me that I have to clap a different way. You're right, Trimo. Girls clap like this. And boys clap like this. And you also have to kneel like this. Like this. I see. So as soon as someone comes to your house, you should go and say hello to them like that. Ah, I see. What else? Well, when you talk to any grown-up, you should always wait until they finish speaking before answering. You have to be polite and listen carefully. Yeah, you're right, Rua. My parents also tell me I have to help my gogos and granddads whenever they need my help. Yes, Trimo, grown-ups need help. You have to offer to help them. That's really good manners. My mum tells me that you just have to remember to be polite and be kind. When you do that, you remember to say your pleases and your thank yous. You also learn more things that grown-ups are teaching you. That sounds really easy, actually. Thanks, Rua. Thanks, Trimo. Did that help? Yes, Rua, it definitely did. I now know what I'm supposed to do when saying hello to our guests. Glad I could help. Yes, thanks. See you later. All right. Goodbye. How to say good night To who? to grown-ups. I'm a grown-up. Good girl. How else can you say good night to grown-ups? Murray Musse. What's that? Murray Musse. Murare mushe. Aya. Murray Jakanaka. Tonana Mangwana. Oh, try mom, Zukuru. Are you finished talking to Rua on the phone? Yes, Gogo, I'm done. Did you learn about manners? Yes, Gogo. So, do you know what you have to do and where you went wrong? Yes, Gogo. When Vachisadza came, I should have come here without being called. That's great, my grandchild. Did you learn anything else? Yes, Gogo. I should have said hello while I was kneeling. Hi, ish. Ingwane mazano mayanazo. Well done, Trimo. You are really learning, anditi. Yeah, I've got the best Gogo in the world. Aiwa, chienda zvako muzukuru wangu. I'm sure you have lots of things to do. Okay, Gogo, bye. I'll just bring some food for our guests first. Maone manje. Ndiwo vanhu vatinofarira ava manje. You're doing very well, my boy. You're doing very, very well.
Hunza shangu dzangu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Teererai vana, ndikuudzei ngano. Yaukai kuti pandinokuti paivepo, imi munoti dzefunde. Handiti? Ya, okay, ngatichitangai. Paivepo. Mukomana ainzi Farai. Nhasi ndiri kuda kukuudzai nyaya yakaitika kuna Farai. Asi tisati tatanga, chimbotarisai mufananidzo uyu. Ichi chinonzi chii vana? Ishangu. Dzokororai. Shangu. Magona. Ngatichitangai ngano yedu yanhasi. Farai ari kutamba panze. Anonakidzwa nekutamba nebhora rake. Baba vari kudeedzera. Farai! Farai! Hunza shangu dzangu. Farai amhanyira mumba. Apinda mumba mekubikira. Angava neshangu muno here? Ngatitarisei tese mumba mekudyira. Mune ndiro. Tinodyira mundiro. Mune gaba rehuchi. Farai anofarira huchi asi haakwanisi kusvikira. Mune fridge. Tinoisa chikafu chedu mufridge kuti chisaore. Mune mutsvairo. Mutsvairo unobvisa marara anenge adonhera pasi. Mumba mekubikira mune stove. Mai vaFarai vanogara vachibika chikafu chinonaka chekuti pano pastove. Vanobika nemigoti nezvipunu zvekubikisa. Dzimwe dzenguva vanoshandisa magravhisi. Magravhisi anobatsira kuti vasatsve kana vachiburisa zvinhu muoven. Hove yaFarai inonzi Dolly inogarawo mukicheni. Asi muna hamuna shangu nai. Titarise kupi futi? Unofungei? Tiendere mumba mekutandara. Tapinda mumba mekutandara. Farai angava neshangu muno here? Ngatitarisei tese. Muno mune chigaro. Baba vanofarira kugara pachigaro pavanobva kubasa. Vasiya shangu dzavo pachigaro here? Bodo. Ngatitarisei futi. Mune runhare, tafura nechigaro chababa chekuitira basa ravo. Hapana shangu pasi petafura iyi? Hapana shangu. Farai ashaya shangu mumba mekutandara. Titsvage shangu kupi? Farai apinda mukorido. Mukorido mune masteps anokwira kuenda kudzimba dzekurara. Mune tafura ine maruva. Mukorido mune mufananidzo pamadziro. Hona! Shangu dzababa idzo! Tadziwana! Handei tinopa baba shangu dzavo. Maona vana, Farai azofara chekuti pano paona shangu dzababa. Apa ndipo panoperera sarungano rwedu. Tozoverenga imwe nyaya mangwana.
kana mafariro ungano yedu yanhasi. Tinyayo pakanzi subscribe. Mudzokewo kuzonzwawo dzimwewo ngano dzedu paSarura Kids pano paYouTube. Muva nezuva rakanaka. Hiya, I'm Trimore. Thanks for coming to learn the Shona alphabet with me. Today, we're going to sing a special song about the Shona alphabet. I want you to listen closely, yeah? Because you're going to hear that the letters sound the way they do when you say them phonetically in English. So like, G is G. M is M. And there's also a few letters you won't find for starting words, like C, L, Q, and X. They're just not there. All right then, let's start. A, amai, b, ba, d, dachka, e, envelope, f, fafitera. G, gudo, h, huku, I, imbwa, j, jongwe, k, kongoni. M, motokari, n, nungu, o, orange, p, poto. R, rokwe, s, sokwe, t, tsuro, u, ufu. V, vana, w, wuyu, y, yambuza, z, zizi. Zizi. A, amai, b, baba, d, dachka, e, envelope, f, fafitera. G, gudo, h, huku, I, imbwa, j, jongwe, k, kongoni. M, motokari, n, nungu, o, orange, p, poto. R, rokwe, s, sokwe, t, tsuro, u, ufu. V, vana, w, wuyu, y, yambuza, z, zizi. Tapeza! I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A, amai, b, baba, d, dachka, e, envelope, f, fafitera. G, gudo, hu, huku, I, imbwa, j, jongwe, k, kongoni. M, motokari, n, nungu, o, orange, p, poto. R, rokwe, s, sokwe, t, tsuro, u, ufu. V, vana, w, wuyu, y, yambuza, z, zizi. Tapeza! Yay! Thanks so much for singing with me, you guys. So, do you remember the letters that aren't in the Shona alphabet? Why don't we say it again together and you can tell me? A, B, D, E, F, G, H, I, J, K, N, O, P, R, S, T,
L, W, Y, Z. Can you see what letters are missing? Yeah, that's right. We don't have C, L, Q, or X. The Shona alphabet is amazing and we love it so much. Come back again soon, yeah? And have fun with me and my friends Quazzy and Eddie. We've got tons of videos just for you. So click the like and subscribe button below and you'll always know when we have new stuff. See you later. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosumwane, rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosumwa rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Naya skena, mambonere butsi ndatengerwa nasekuru wangu nhasi. Hongu ndadziona, butsi dziya dzemaroon and dzakazonaka. Hongu, shangu dzamai ndadziona and dzakazonaka. Shangu dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziyashava ndadziona kani Mei ndedzako. Dzakazonaka shamwari and sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndadzingatombozvisiye nai. Koiwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza Mei ndiri ndega. Kunduza chii? Mei, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziya, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandunzira shangu idzi kuti zvaita sei nai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakatikuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei.
vanahuai titambe tevetsurai shatinoita. Sarura Kids. Pamwe hapana munhu. Ngatizodzokera zviri mangwana. Achimbomira pamwe achavhura. Kazwai, tingakubatsira nechei? Akazwai, ini ndinoitwa ini vamoyo. Uyu mudzimai wangu, mai moyo. Nevana vedu ava. Tine urombo nekuya tisina kukuzivisai. Asi tichingoyozo tichingokuzivisai kuti tisu vavakidzani venyu vatsva. Oh, ndimi makatenga munda waitengeswa uyo. Hongu tisu. Tanga tichigara kwaMutare, asi ndauya muHarare nebasa rangu. Mauya. Uye musanganiwo nemhuri yangu. May, Junior, tine vayenzi. Ndingakugadzira chekumwa. Tine tarino kana kuti tine mvura kana mazowe chaiwo. Musazvinetse zvenyu. Tangoya titingozosanganawo nemi sezvo tiri vanhu vakashikawo nezuro kuti musazovhunduka mukazotona tichifamba-famba. Zvinofadza kani. Ndakaona kani vachiisa guest suite. Hameno vaiti guest suite rekanoti chiko we. Imba yavakasiya vakavaka. Ndikavabvunza ndikati ko, asi pane munhu atenga mundono. Paingorimwa nevanhu vemaraini. Hongu, tisi takatenga munda wacho. Saka tichazoita tichivaka zvidimba. Kazwai makadii henyu? Kazwai vanangu makadii henyu? May, Baba May, Junior, ava vavakidzani vedu vatsva. Vati vabva kuno kubva, mabva kupi zviya? Taigara kwaMutare. Hongu, vakabva kwaMutare. Ndivo kavakatenga kamunda uya. Pai paingorimwa nevanhu vese. Ipapo, munda uya wakakura handiti? Ndaisatombozviziva kuti une muridzi. Nguva yese yatagara pano, hapana kana mumwe munhu zvakewo akamboya achimbopa tariso kuti pakamira sei. Mufunge henyu, Harare inonetsa kuwana dzimba dzekugara. Takatombotarisa tigotarisazve, tikatoshaya imba tikatoti rega titongotenga kana munda zvawo. Tigotoona kuno kwakatonaka kudai so kutone munda usina kana muridzi. Zvanzi muridzi wacho anogara ikoko kuna naUK. Saka akatotitengesera munda wacho. Takutai tichitozovaka. Mauya zvakanaka. Saka makwai rini? Takangosvika zvedu nezuro chaiyo, nezuro manheru chaiyo. Saka ini semunhu ari pabasa kudai so, ndandine mazuva kana matanhatu ekuti ndimbobata zvinhu, ndimbogadzirisa. Ndozosiya zvangu ndichizoenda kubasa pamwe mazuva matanhatu, chero mavhiki mairi kana zvirizvo. Mauya, maita mukuyezotishanyira mufunge henyu. Ndakapapfura pamunda ipapo, vhiki rapera iri chero, ndine shamwari yangu.
ndikatoshama ndikati can I mattress ko zvapanenge pari kuiswa kana hameno kuti imba here kana kuti crate here kana kuti chii chaicho chaivako ipapo. Havakatiisira guest suite inenge ingori imba yekuti vanongobudisa bhokisi chairo votogadzira zuva rimwe chete. Ndakatoshamisikawo nazvo mufungenyu. Takapafura makuseni pasina kana chiripo, tikazofura futi masikati tikatona patonemba mufungenyu. Ndonyaya yacho mufungenyu, nokuti sezvandataura takashaya kuti totenga papi musha. Saka kana tisino imba yekuti tigare, tikati rega tichitongovakawo zvakangoenzanawo panyaya yekuti mari dzacho. Saka isu tichagara imomo mugesuiti imomo kusvika zvanaka. Patinozowano pekutangira tozotanga kuzovakawo zvedu. Hapana chakaipa, ende gesuiti yacho yakazonaka munoziya. Ndakatoshama ndikati imba yangogadzira nezuva rimwe chete iyoyo. Maita henyu. Zviya ndakudzere nhai mazita evana vangu. Uyu anoitwa uyu Trevor ndodangwe redu iri. Pozoita uyu Tsitsi rugotwe rwedu. Tafara nekukuziyai mai May, baba May. Tafara nekukuziyai vanangu. Uyuwo ndiye dangwe redu anonzi May. Kazwai, uru rugotwe rwangu Junior. Kazwai. Kana muchida kuyozotamba henyu mahombwe kuno kuvana munouya. Ndoziva kuti panotangwa kuzovakwa manje pamba penyu panenge pasina nakidze kutambira. Saka kana muchida munouya muchizotamba panapa naMay naJunior. Ende maita basa mufunge henyu. Dzimwe dzenguva munoziva tinenge tingori inini zvangu naye Tsitsi wangu tichingomberereka. Uyezve kana muchitsvaga zvinhu zvekuita muHarare mudhorobhomo, ndinogonombokuratidzai zvinhu kana kukuudzai kumwewo kumbotendera muchienda. Harare inofadza mufungenyu. Kwamutare kunonakidza futi ndakatombokusvika, asi kana muchinetsekana nezvekuita muno muHarare ingove muchingogogodza ndokubatsirai ndonokuratidzai. Maita basa mufungenyu. Ndine shamwari nehama futi muno muHarare, asi kuita vavakidzani vakanaka kudai so zvinofadza. Saka kana mune kanguva zvenyu uyai timbotandaraka tiri kunzoko, mumbotudza kuti makafamba here zvakanaka. Sezvo muri vanhu vakafamba pakati peusiku kudai so, mumbotudza kuti nzira yacho yanga yakamira sei. Ndine shamwari yangu munoziva akambofamba nzira iyoyo kwaMutare manje akati kwaitotyisa munoziya. Akatoona mombe dzakatongorarawo munzira pakati peusiku munoziya. Pakati peusiku mufungenyu vakatoita rombo rakanaka kuti vakakwanisa kusvika kumba vasina chakavawana. Nemwiwo pakati peusiku apa munotofamba makatochangamuka. Kwedu kusaziya kani tinototi ndo takatosvika zvakanaka mufungenyu. Saka ngatimbobudai panze timbonotandara zvedu. May, uri kuda kunotamba mahombe neshamwari dzako? Mama. Endai zvenyu vanangu. Sarura Kids. Hello. Hi. Kwasai. In Indonesi Maya, and ndakakurira ku London. Gore rino ndikuya na mai vangu na baba vangu ne muningina wangu kunogara ku Harare mu Zimbabwe. Baba vangu vanonzi Dave Jones
Hi, how are you? Amai wangu vanonzi Plaxiris Hungwe. Ntafara nikukuzivai. Muningina wangu anonzi Amelia. Hello. Handisati ndambosvika hapa Harare. Mai vangu vanogara vachindiudza kuti kuZimbabwe kunonakidza. Ndine hama neshamwari dzinobva kuHarare. Dzimwe hama dzangu dzinogara muno muEngland. Dzimwe hama dzangu dzinogara kuZimbabwe. Saka pandichasvika kuZimbabwe ndiri kunodya nzimbe. Handisati ndambodya nzimbe, asi mama vanondiudza kuti vaifarira nzimbe chekuti pano pavanga vachiri mwana mudoko. Iwe nai. Nzimbe dzinonaka. Ndichadya nzimbe mama. Uchadya nzimbe mwanangu. London inonakidza. Upenyu hwangu hwese ndakangogara ndiri muno muLondon. Tinoenda kunzvimbo dzakawanda stereki muLondon. Kwandofarira kuenda stereki kuKensington. Tinombosvika paRichmond, paKew Gardens. Panonakidza. Tinomboita tichitenderera tikambona Big Ben. Tikatombopindo muLondon Eye nemhuri yangu. Mama vanofarira stereki kutenderera around London nokuti vanoziva kuti kuLondon kunonakidza. Mama vangu vaimboita basa renursing, saka vaishanda vari mukoti, vari paWestminster Hospital. Ndipo pavakasangana nababa vangu. Baba vangu vaita basa reIT, vaishanda nemacomputers. Vakasangana namama kucanteen, vakatanga kukurukura. Ndipo pavakaziva kuti vaida kuroorana. Yeah, that's right, Maya. And as soon as we got married, soon afterwards actually, Maya turned up. And then a bit of a shell shock later, along came number 2, Amelia. Hiya. Meeting my lovely wife and her beautiful family is the best thing that's ever happened to me. I'm still learning how to speak Shona, but I can now understand. That's also because Ambuya Vangu will basically not talk to me in anything other than Shona, so anytime I call her, she just speaks to me in Shona. Zvakanzi namai vangu kuti munhu adzidzire chirudzi anofanira kugara achichinzwa zuva nezuva kuti zvimva zvamurerukira kuti anzwe kuti rudzi rwacho runoita sei kana vanhu vachitaura. Yeah, and I am actually trying a lot to say these words right. And, you know, I think moving to Zimbabwe is going to be the best thing that's ever happened to us because it's going to be a great opportunity for me to learn how to actually speak in Shona, like out loud. I really don't practice as much as I should. Yeah, Daddy, but that's also because when I speak to you in English, and Mummy speaks to you in Shona, so you just answer in English. Yeah, that's true. Yeah. So when my wife Plucky got this opportunity to move to Harare and work with a non-governmental organisation that is looking for nurse educators to do outreach work, we thought it was absolutely brilliant because, you know, she's got the great opportunity that she can actually use the skills that she's managed to acquire in the UK and work in a way that helps the country where she grew up.
Ndakatoshamisikawo nazvo. Pandakariwanawo basa iroro, vakati vanotibhadharira kuti tibve kuno kuUK tichienda kunogara muHarare. Saka zvatichaita, sezvo pari kunetsa kuti tiende kuZimbabwe tichizodzoka munguva dzino dzekorona, tichangopinda mundege toenda tombonogara zvedu kana pahotera. Tatenga musha kudaro, tozoenda tichizombonotarisa kuti kune kwekugara here munzvimbo dzatinofarira. And all this while, I'll of course be learning Shona. Unenge uchidzidzirawo Shona mudi wangu. Well, the great thing is also because of Corona, it means that I can work anywhere in the world. So my bosses have basically said they are happy for me to work remotely for as long as I possibly want. I might have to come back once every year, couple of years if we can stretch it. But really, I'm so excited because I've heard so much about Zimbabwe and I've heard how amazing and beautiful and lush it is. KuZimbabwe ndanga ndakusuwo fungako. Vakazoti ambuya vako kana vasangana newe kudai so. Mai vangu vanogara vachindinetsa kuti konai uchamunza rini mukosha wangu, uchamunza rini komukosha wangu. Ari sei konai Devi? Saka Devi, takutoendawo kuZimbabwe fungako. Yes, I can't wait. I'm going to pack all my bags, pack all my things. We've pretty much done everything we needed to do here. We've sold up whatever we needed to sell up. And everything else is just going to go in storage until we see how things are going when we're in Zimbabwe. But really, this is the best opportunity that we could possibly have. And I'm really looking forward to it. I can just see it now. Bungee jumping from Victoria Falls. Going abseiling. Going scuba diving in Chinoi Caves. Riding on an elephant. Or maybe even a giraffe. Relaxing in the tranquil, serene pools. In the Matobos Hills, surrounded by nature, birds tweeting, wildlife singing its wild, serene song to me, before jetting off to go hiking and fishing in the Eastern Highlands. Your modern-day James Bond, discovering Zimbabwe one step at a time, effortlessly. Okay, David. Okay. Saka. Tichazozvita zvese izvozvo tinenge tine nguva yekuita zvose zvaunoda nezvimwe futi. Tichazoenda kuZimbabwe. Ndine shamwari dzangu ndo dzichazotiratidza sezvo ndine makore ndisati ndambokusvika kuZimbabwe. Zvinhu zvati chinjei. Saka tinenge tichida munhu wekuti anongozotiratidza kuti tinofamba sei, tichiziva kuti nzvimbo dzatingaende nedzasingakwanise kuenda ndedzipi dzacho. Yes, you're absolutely right, darling. That's exactly what we're going to do. This is what we all need, a great, fresh new start to discover new things that we haven't had the chance to see before. And what better time than to do it now? 2021 is definitely our year, isn't it, girls?
Yay! The Jones are moving to Zimbabwe. We can't wait to have amazing adventures with you. And if you want to catch up with our adventures, you know exactly where to find us. We're going to be here on Sarura Kids channel on YouTube. And I just know you're going to sign up and click the subscribe button down below and make sure you come and you follow our adventures every single week. I'm so excited! Amai b ba ba d dachka e envelope f fafitera g gudo h huku I imbwa j jongwe k kongoni m motokari n nungu o orange p poto r rokwe s sokwe t tsuro u ufu v vana w wuyu y yambudza z zizi a amai b baba d dachka e envelope f fafitera g gudo h huku I imbwa j jongwe k kongoni m motokari n nungu o orange p poto r rokwe s sokwe t tsuro u ufu v vana w wuyu y yambudza z zizi tapedza. I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A amai b ba ba d dachka e envelope f fafitera g gudo hu huku I imbwa j jongwe k kongoni m motokari n nungu o orange p poto r rokwe s sokwe t tsuro ufu v vana w wuyu y yambudza z zizi tapedza. Hello, Gogo. How you doing? Hi, Simon. It's a long time. How are you? Oh, Gogo, I'm doing very well, thanks. I'm so sorry I haven't been to visit. I know. What's been going on? Well, not a lot, really. My friends Eddie and Quasi, we've been having lots and lots of fun. Ooh. Yeah, we've been learning lots. And the other day, Gogo, the other day, we were learning about Shona words that have more than one meaning. Mm-hmm. And we learned about this word called mbudzi. And I remembered, Gogo, that mbudzi can mean goat, but it can also mean the month of November. Is that right? Oh, yeah, it does. Oh, congratulations, Trimo. Oh, thanks, Gogo. But, you know, Gogo, I was thinking, are there other words in the Shona language that can mean more than one thing? Oh, yes, there are loads.
Maybe. Let me go inside. I'll talk to my friend and I'll come back to you. Oh, all right, cheers, Gogo. I'll see you later. All right, my grandchild. See you soon. Ruva, what does Nzara mean? That means hungry. Well done. What does Nzara mean? That means Inzara means hungry and nails. Hi, Zoe. Hi. I'm expecting you that. Okay, so today I'm going to ask you some questions in Shona. Okay, 2 I don't know, questions. Sana. What is Nzara? I don't know. When I say unenzara, Oh, hungry. hungry. Good. Greetings. Welcome to Sarura Kids channel. Today we are going to talk about Shona words that have different meanings. Hevani gogo. Komaswera sei? Tanzwa kuti nhasi tiri kutaura nezvemazwi echishona anoreva zvakapfuurira zvakawanda. Nepano. Aiwa, svika henyu achisadza. Tokubatsirai nei? Ndiri kutsvakawo gogo vatiraimo. Ndanzwa kuti vasvika pano nemuzukuru wavo. Aiwa, gogo vatiraimo. Vaenda kubinduko. Svika henyu ikoko munovaona variko kubindu garden. Maita basa. Madzimai. Aiwa, madzibaba. So, Gogo, where were we? Try more. Wanted to understand more about Shona words with different meanings. Aiwa, zviri nyore zvo Gogo, musanetsikana henyu, tinogona kubatsirana. The first word Trimo was asking about is mbudzi. What would you think about? Mbudzi. Mbudzi zvinoreva mwedzi waNovember. Mwedzi waNovember unonzi mbudzi. Asi mwedzi waNovember mwedzi unoyera kurooresa vana muchishona chedu. Zvakare mbudzi zvinoreva mbudzi dzatinochengeta mumusha. Tinochengeta hwai, mbudzi, mombe, mbudzi, animal. Oh, yes, that's very interesting, Gogo. I always find mbudzi very interesting. It makes my November, that's for sure. Now, here's the next one. Zuva. What do you think about it when I say Zuva? Gogo. Zuva zvinogona kureva Zuva, day of the week. Zuva rokuti mugovera muchishanu china izuva. Zuva rinoreva zvakare zuva ratinoona, sun, rinonzi zuva. Zvakare zuva rinoreva kupisa. Tinoti zuva rapisa, kupisa. Saka zvakinoreva zvakangosiyana siyana. Zuva.
Oh, now we have this word that I love because I love to sing. Hey, I've given you a clue, but never mind. Can you tell Trimo what and his friends about this word imba? Zvinoenderana nekuti makakwidza izwi here kana kuti rakaderera. Imba zvinoreva imba house kana kuti imba kuimba rwiyo. Saka imba tinoperengera zvakafanana asi zvichireva zvinhu zviviri zvakasiyana zvichienderana nekuti tashandisa izwi iri papi. Oh, thanks, Gogo. You really have very helpful. I like this game. We've got another word here. We've got tsika. What do you know about tsika? Gogoka. Tsika zvinoreva culture. Culture. Magariro edu vanhu vechishona tinoati itsika dzedu, our culture. Zvakare tsika zvinoreva kutsika patinotsika tichifamba, kufamba kuti ufamba kwatinoita zvati tichiti di nemutsindo tiri kutsika. Saka tsika zvinoreva mazwi, nzvimbo zvinoshandiswa pamazwi akasiyana pairi kureva kuti kufamba kana kuti culture. Gogo, I heard you grew up on a farm. So I know one of the meaning of this word very well. The next word on our list is furo. What do you know about furo? Gogo munovhunzisisa wemi. Furo zvinoreva kuti ukanga ukadzikisa izwi rako wakati furo zvinoreva unofurira mombe. Kwatinoenda kwatinoenda mombe tichinodzichengeta dzichidya huswa kuti dzigokura kumafuro rinonzi furo. Asi zvakare izwi iroro kuti furo tikange takakwidza zwi redu tikati furo zvinoreva furo rinobuda mumukanwa memunhu. Fanika munhu uya kana achirwara netsviyo akapunzika anobuda mate mukanwa make umu. Iroro rinonzi furo. Zvakare furo iroro Gogo handiti zviya kana tichiwacha mukaisa sipo mukafambisa ruoko rwenyu kudai kunoita chinopupuma chechi rinonzi furo zvakare. Saka furo rinoreva zvakawanda zvichingoenderana nekuti mashandiswa izwi irori papi pacho. These are very interesting, Gogo. The Shona language is so beautiful. Sadly, we've only got 2 more to go. I wish I could go on for longer, but we just don't have time. Next word is godo, Gogo. Godo rine pakanaka nepakashata. Ukanzi une godo zvinoreva kuti une utsinye, uri jealousy. Hazvina kunaka izvozvo. Kuti ukanzi une godo, aiwa, hachisi chinhu chakanaka mufunge ukanzi une godo. Sokuti ukanzi une godo zvakaipa, sokuti munhu haafanirwi kuva negodo. Asi godo zvakare tinogona kurishandisa chigodo chesipo, piece of soap, rinonzi godo. Kana kuti godo rinopuhwa imbwa bhonzo
handiti zvezvetienda anotenga nyama kubhucha ine mabhonzo todya nyama iyeyi. Bhonzo riya rasara igodo ratokandirembwa kuti dzigotamba hadzo dzichin'en'ena dzichidya. Saka zvinongoenderana nokuti izwi iroro rashandiswa papi zvakare semamwe mazwi ese atati tichingotaura. Gogo. That's so interesting. One word can mean two completely different things. I hope Trimo is finding this useful. Okay, now we've one last word. Futa. What do you think? Gogo imi. Mukati futa. Zvinoreva kuti munhu akafuta, munhu mukobvu, akasimba. Zvakare tikati haiwa naye mugogo ndasvika panenga munenge makangofuta, zvinoregona kureva futi kuti makangoshatirwa, sokuti makangofuta kungoti fundumwa, zvinoreva futa. Zvakare rinogona kureva kuti ukanotenga nyama kubhucha iye inenge ine zifuta ine mafuta akawandisisa, woti nyama yandatenga nhasi ine mafuta akazowandisisa. Saka mazwiwa yaya aiwa zvinongoenderana nokuti rashandiswa papi pacho gogo. Saka futa rinogona kureva futa renyama, futa kufuta, kana kuti futa kusimba, kana kuti kufuta. Munoziva zviya zvokuti tatiri pano pamusha tongoerekana taane muenzi, atotifuta, autotitora by surprise, angoerekana asvika tisingamutarisiri. Saka futa zvinoreva zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka pataane meanings anokwana kuita 4 patogona kushandisa izwi rimwe chete iroro kuti futa. Futa, futa, kufuta, zvichingoenderana nekuti tashandisa papi pacho gogo. And you know what, Gogo? It's surprising that you ended on that note, because that's also taken me by surprise. This has ended much sooner than I thought, but we really have learned so much together. Let's see what Trimo has learned. Aiwa, chokwadi gogo, hande tinoona kuti Trimo adzidzei, hatibudei tiende tose. What is denga? Heaven. Heaven or Sky. Ruva, what does denga mean? That means heaven above. Thank you. Denga means ceiling, sky, or heaven. Okay, bye. So, Trimo, my grandchild, shall we go through what we learned today? Yes, please, Gogo. I found it very interesting, but there's just so much to remember. Yes, my grandchild, I know. So let us start. Shall we first we had mbudzi. This can mean goat. Zvichireva futi kuti November anonzi mbudzika. Saka mbudzi ndi goat, kana kuti mwedzi wemugore, November. Then we had Zuva, which means days of the week or month or year. Zvichireva zvakare zuva izuva ratinoona mudenga umo, the sun, rinonzi zuva. Kana kuti kupisa, tinoti kune zuva, tichireva kuti tiri kutsva.
Yes, that's correct. Our next word was tsika, which means culture. Tsika zvakare zvinoreva kutsika kwatinoita tichifamba netsoka tinotsika. I liked hearing about furo and how this means pastures. Furo zvinoreva futi zvakare kuti furo rinopupuma richibuda mukanwa makomo. Riya kana kuti munhu anenge aine chirwere chetsviyo, epilepsy, akapunzika anopupuma furo. Saka furo iroro kana kuti tichiwacha patinokwiza pepe panobva papupuma furo. Saka furo rine pakawanda zvakare muzukuru. Imba is another of my favorite words because you know how much I love to sing. Aiwa zvichiriwo kunyangwe neimba yatinogara, imba yambuya ako Tremo, imba yandinofarira, imba kunyangwe imba iri panze iyo, imba yedu panze apo patinogara, imba, building. We spoke about godo, which means born. Godo. Ukanzi une godo, zvireva kuti une jerasi. Jerasi, haufarire kubudira kwa mwanuka. Zvinotokusvota, rinonzi godo iroro. Zvakare, godo riya rinopuhwa imbwa. Kana imbwa ichidya, inopuhwa godo kureva bhonzo. Bhonzo rinonzi godo zvakare. And then we finished with futa, which can just mean fat. Fat from meat, fat of a person. Zvichiriwo futi kuti kufuta munhu kana kuuya kunenge kwangu ungweri kana wangosvika taking me by surprise kunonzi kufuta. Zvakare munoziva here muchero uri pari paseri pemba uyo une modzi nhema uyo, idzodzo dzinonzi futa zvakare. Tinototora mashizha efuta tichiunganidza taumba kuita chibhora toisa mumvura inopisa tichitovesa mwana kana akuvara kuitira kuti asazvimba. Saka futa ine pakawanda zvakare. Wow, Gogos, I really learnt loads from both of you today. I'm really glad I came, but I really hope you know what I mean when I tell you this next word. What word is that, Tremo? Well, Gogo, all of this learning has made me really hungry. Danin Sarah. Eddie, Quasi, and Trimo. Yui, and nasukuru kupisa vedwe. Taura hako Eddie, rega timbozorora takagara pamasora pano. Ine kana kusumuka ndichada. Yeah, me too. But we have to get going soon. It's a long ride home from the countryside. I've really enjoyed our day out in the countryside. It reminds me a bit of Kamusha Kwelu. Kamusha? What's that? Oh, sorry, Kwasi. Kamusha's like our countryside in Zimbabwe. But instead of being just any countryside, it's where we come from. What do you mean, come from? Kwaunobva Kwasi. Ndio dzinza rako. Oh, your tribe? Madzinza ese anobva muZimbabwe. Saka kana ukanzwa munhu achitsindiri chihera.
kana samanyanga. Kana mofu yemkono. You know where they're from. So are all those names the places they come from? No, actually, those are the totems. Mutupo. And when someone has a mutupo, you know that's something special for them. I still don't get it. Yeah, it's a bit hard to explain. Well, ask my gogo when you visit me, okay? Okay. So why do all these people live in Kamusha? Uko ndo kwatakabva kwazi. Saka masitateguru edu aigara ikoko. Kumusha kunonakidza mhani. Kune muchero hobo inonaka sha. Apa kumusha kwedu tinoenda kunofudza mombe. Wow, I'd love to do that. Did you see the cows here? What animals do you find on the farm? You find pigs, cows, ducks, chickens, hens, chicks, dogs, cats, and that's all I know. Chickens, pigs, and cows. I would find cows, horses, and a dog. Pig, horses, I think, cows. Wow, there are so many animals that you can find on a farm. What animals do you have, Kamusha? Kukucha kwedu kune mombe. Wai. Nguruve. Mbudzi. Kune madongi. Kune huku futi. Kwedu tanga tine chiuta. Quill? Yeah, that's what my gogo wakuru used to look after. Did you guys have any llamas? Llamas? What did I say? Kwazi. Mukazi kumusha dzakasiyana nedzekuno. Mapurazi ekuno ane mhuka dzakawanda. KuZimbabwe mhuka dzacho dzinobatsira pakurima nekudya. Zvanzi nagogo vangu munhu ane mhuka dzakawanda anenge akapfuma singatomboitse. Yeah, not everyone can afford to buy animals or to look after them. So someone with lots of animals is really, really rich. So would the farmers from this farm be really rich in Zimbabwe? Definitely! Look at all those cows. There's tons of Rora just in this field. I never knew about Rora until you told me, Trimo. In fact, I never knew about Kamusha till you told me today. I wonder if our friends know about Kamusha. Ngativabvunze. Saka shamwari dzedu. Munoziva kuti kumusha kwenyu ndekupi here? So what is Kumusha? Kamusha is where you come from. Kumusha? Kamusha is also the countryside. Kamusha is countryside and farm. Kamusha is a village with straw on the top to cover you and bricks on the bottom. Kamusha is a farm. Reka ndikutaureni zvako Kwazi. Kumusha kunonakidza zvokuti. Unozive Kwazi, unofanira kumbouya kumusha kwedu, handiti? Yes, Eddie. I'd love to. You have to teach me how to hold a pedza, though. Usatye zvako Kwazi. Ndichakudzidzisa kutimba nekusakura. Nekutsvaira paruvanzi. So when we go Kamusha, do they have big tractors and things for doing the heavy digging? Well, Kwasi, usually in the proper Kumusha it's really rural. So they use mostly hoes and spades to do stuff. Ndizvozvo Trimo. Uyezve, dzimwe nguva vanoshandisa mombe negejo. Vanhu vakawanda havana matirakita nemuchena yakadaro. Saka havazvishandise. Whoa, that sounds like hard work. They don't even borrow them from the big cities? Kwete Kwazi. Kudhorobha kuresa.
handisati ndamboona tirakita kana imwe zvayo kumusha kwedu unomboziva. That's true, but the really cool thing is that loads of people live together, so it makes it easier to do all that farm work. I wonder if our friends know where their kamusha is. I know. Let's ask them. Friends, do you know where your kamusha is? At Zimbabwe. In Zimbabwe. I was born in England and my parents were born in Zimbabwe. Where's Zimbabwe? Zimbabwe! Africa! In Africa. Maybe in Zimbabwe? I don't know. Maybe in the savannah. Huh? What? I really think you guys are so lucky that you have such an amazing place as your kamusha. I wish I had a kamusha too. Thanks, Kwasi. We love Kamusha and all our cousins there. But it's really hard work. My mum wakes up super early whenever we're there. Asi tinokurumidza futi kunokotsira. Zuva chingodoka ini Eddie mumagomezi angu zvangu. Eddie, that's because you love sleeping so much. Sha, ndisiyo zvangu. Ndichiri kukura, saka ndinofanirwa kurara nguva yakareba. But when you're not sleeping, you're catching up with all your cousins and family that live there. Helping with kurima, nekufudza mombe. Nekudya michero yepamba neyemusango. Eddie, but I know you don't just eat and sleep all the day. I remember you telling me that you also really love hearing stories from your gogo by the fireside. Ichokwadi. Ngano dzinonakidza. Dakusuwa kumusha manje. I can't wait to see your kamusha. We love kamusha. Konai Kwazi, try more ambotaenda kupnai. I don't know where he went, Eddie. Trimer just told me he's going somewhere. Like we've never been before. I have no idea what that could be. Kana nenisha. Apa ndakandishida kutombotamba Monopoly naisha. Yeah, Monopoly is always more fun with three. Shall we go find him? Hande tinomutsvaka. Asi titangire papi nhai Kwazi? Yes. Where should we start? I know. Let's start small and work our way up. Let's start with the smallest thing we know. Ants! Yes, Eddie. Ants. If Trimer's gone somewhere we've never been before, maybe he shrunk to the size of an ant. We should go and check out the ants just to be safe. Yes, Eddie. I've got my shrinking badge. Let's go outside and look. Can you tell me one thing that is smaller than a cat? A shrimp. An ant. An ant. Shrink to the size of an ant.
Hello? Excuse me, Mr. Ant? Hello? Kwazi, vanenge vari kuita basa ava. Yes, they do look very busy. And Trima's not here anyway. Maybe we should try somewhere else. Ngatibvunzei Katsi. Katsi yakati kurirei, pamwe ine zvayaona. You're right, Eddie. Let's go back to the house. But first, grow to the size of a cat. Kwazi, ona kitsi iyo. Regai tiibvunze. Pamwe ine zvainoziva. Good idea, Eddie. Trima's got to be here somewhere. Pamusoro yevakitsi, mambonawo shamwari yedu here. Our friend Trimo. We can't find him anywhere. Kwazi, kitsi hapana zvainoziva mani. It's really very quiet. Maybe if I ask it again nicely. Excuse me. Excuse me, dear cat. We're looking for our friend. Sorry, Eddie. The cat is bigger than the ant, but it's not telling us very much. I think we need to go bigger. Tivunze munhu. Yes, I think we should ask a person. Is Mummy smaller or bigger than the car? Bigger. Now, can you tell me, is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller? Ah, well done. Is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Okay. Back to normal size. Hello? Kwaziwai kumusoro uko. Muri kutinzwawo. Yes, I can hear you. Yes, Eddie. How are you kids doing today? Tiripo muripo zvenyu. Tiri kutsvagawo shamwari yedu. Tati pamwe sezvo muchiona kure. Because you're very tall. Pamwe mungaonawo Trimo. Oh, thank you, children. I've just been standing here, enjoying the sunshine. It's nice and warm today, don't you think? Still, I haven't seen anything today. Not any kids. No, none at all. Tishamuwana here Trimo nhasi. Kwamboenda kupi? Maybe you should go and ask an elephant where your friends went. There are some in the safari park, just down the road. If they've seen anything, they will definitely let you know. They never forget, you know. Never forget. Hongu, nzou haikanganwi. Kana yawana Trimo inotiudza. Yes, you're right. We need to ask an elephant. They'll definitely know.
Come on, Eddie, let's go. Thanks, Mr. Giant. You've really helped. It's my pleasure, children. Good luck finding your friend. Hello. Pamusoroi. Anzo. We're looking for our friend. And you're larger than the giant, so we thought you might have seen him. We asked the small ants, Shoshediki. the big cat, Kitsi hombe. the giant lady, Mukadzi akakurisa. and now you're the largest thing we know. We really want to find Trimo before it's dark. Do you? Do you know where he is? Muri kutinzwa. No, Eddie. I don't think he's listening. He's too busy having a drink. Apa wareva zvako kwazi. Zvaramba izvi. Ngatidzokerei zvedu kumba iwe. You're right, Eddie. We're not going to find Trimo here. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Well done, Yasha. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Thank you, Ruva. You're welcome. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Hi guys, I'm back. Trimo! Where have you been? We've been looking for you everywhere. Oh, I've just been to Diggerland. Oh, it was amazing. Oh, you guys would have loved it. We've got to go together next time. Diggerland. Yes, Eddie. We've never been there before. And my mum thought I'd love it. Why? We didn't realise you meant somewhere. We've never been like that. We went to ask the ants because we thought you had shrunk. Tikatomubvunza kitsi chaiyo sezvakakura kukunda masvosve. We even asked a giant lady if she had seen you because she's bigger than the cat. Ndiye atiudza kuti tibvunze nzou. So we went to ask the elephant if it had seen you. Oh. Is that because the elephant's the biggest of them all? Yes, Trimo. But it didn't help us at all. Kana kahwani zvayo. Kungotarisa nemaziso kudai. Wow. You guys seem like you've been very busy. Why didn't you just ask Quasi's mum to call my mum? Are you sure, Mary? Oh my gosh, Trimo. We should have, shouldn't we? Sarura Kids. Nailakmo ndiri kubhoikana. Kuwabhoikana nei futi nhai hanzvadzi. Kungoshaya zvangu chekuita.
apa futi ndine nzara. Kukaswa kangano here zvataura namai nababa. Zvanzi zvavari kubasa kudai so, isu hatifanira kuti tibude panze. Ini hapana chandinotya ini. Hautyi udzongwe iwe? Udzongwe dzipi futi? Anodiwa navo ngai? Aiwawo, ndovaungati vanotyisa vaya. Aiwa, hande mhani. Ndakanzwa vanochengeta chikafu pamba pavo. Susan, tanzina mama tisaende ikoko. Uyezve, kana zviri zvechokwadi, ndakanzwa kuti ano navongai vanofarira kudya vanhu sesu. Vakati kana vakaona vanhu vanenge iwe neni, vanoti tisu chikafu chacho. Asi hatisi chikafu wani. Unodzane anoteerera. Zvanzi tisatombopasvike pamba pavo, nokuti tikasvika pamba pavo, vanogona kutotidya vachiti isu tisi chikafu chacho. Wakutongwarira wacho ndivo ngai. Iwawo, uyu anongotya uyu. Iwe, inda kutonoenda kumota. Kana usingade kuuya gara zvako, asi ndiri kutyaira. Saka ndichangoya newe, asi Susan ndinotya. Usatye zvako Luckymore. Ini ndinokuchengeteni. Havandityisavo. Udzongwe kudii. Hapana chiripo handi. Urikona chii Susan? Luckymore, ngatitarisi. Varimo. Zvinosaka todinai Susan? Wona mvuu dziri apo. Pane mvuu sha. Saka handi pane mvuu handiti? Hongu handi. Asi ngatiti chiseveseve. Chiseveseve, okay. Ndiani ari apo? Vamuri varidzi vari kungotambawo. Usanedzikane zvako. Ndinoda kukotsira ini racho. Ngatimbokotsira. Wanda. Vatone here. Vanenge vachiri kutamba. Usataurisa unozomutsa mvuu. Uyapo yoyo. Achiona here? Anenge asina chaaona uyu. Nyarara kudzoka. Like this. No. No. I never had butter. That's so. That's Superman. Susan, ngaticho
Wakatarisa kurutivi. Ngatitize. Tende papi. Ndaona pane pepa riripasera apo. Ngatende pabepa iro. Ngatimanye, ngatisvike pane bhiza iro. Saka zvanzi chikafu chacho chiri papi? Zvanzi mune chikafu. Bhokisi riri pasi rapo iro. Iroko. Regirini. Wangu ndiro. Saka kana zviro zvongatiendei. Ngatisaite ruzha handiti. Susan and Susan, tawalekwa. Ngatitize. Tanga tatoparara. Ndosho nandichisaka nikukuudza akani naiwe Susan, iwe hauteerere. Ndakuudzoti zvanzi namai nababa tingogara pamba. Dzikama kani hanzvadzi yangu. Yanga isiri nguva yedu yekuti tiende. Ina ndichatombopa bude futi ipapo. Ndinoshaya kuti vanga vachiti tiri zvidhori here kana kuti tiri chi. Havazvionere kuti tiri vanhu. Ndakanzwa kuti vanhu vanenge ana amungaina naano havatombozvione kuti isusu hatizi chidhori. Vanenge vachingoti chidhori chekungotambisa. Saka isu toziva kuti kana tichifamba tinofamba takadii? Takangwara. Taura zvako hanzvadzi yangu. Saka tichatodza mai nababa kuti tadzidza chidzidzo chakakura stereki nhasi. Hatizombobude pana patiri tega handiti. Hamene iwe kana tungade kuzombopabuda ipapo. Kana chikafu chacho ndamba ndatoguteni. Kurukura hongu apodza shuwa. Tanga tatopindana nazvo. Inda kunokutsireni. Wozivadza mai nababa uri wega. A, B, C, D. Oh, hi, I didn't see you there. Oh, you're Tina and Tim, aren't you? I'm Quazzy. And is this your friend? What's your name? While you guys just caught me doing my ABCs, I wanted to play a super fun game. Do you want to join in? Well, this game is easy. So, I've got all these letters on my magic spinning wheel, right? I was wondering if I can come up with the names of different countries that start with these letters. Do you think you can help me? That's brilliant! Come on, let's do it!
But wait a minute. We should also try to come up with one thing that you can find in that country that starts with that letter. My super duper robot can help. Hello, Quasi. Right, 3 spins starting now. Let's go. Spin 1. M. Woohoo! Look where we are! Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quasi, we are in Mozambique. Mozambique is an African country that is right next door to Zimbabwe. Its other neighbours are South Africa, Swaziland, Malawi and Zambia. It also has a very large coastline where you can find some popular beaches like Tofo. You can also find offshore marine parks along the coast of Mozambique. One of the largest marine parks of the Western Indian Ocean is off the coast of northern Mozambique. The Carimbas National Park is 7,500 square kilometers, and 1,522 square kilometers of this is designated a marine protected area. Marine parks help marine life, they promote marine awareness, and they help local communities and indigenous people. The Carimbas Islands are a great place to visit for kayaking, diving, snorkeling, as well as visiting Ibo Island. The capital city of Mozambique is Maputo. Mozambique has a population of about 31,255,435 people in 2020. The closest African country in population is Angola. Although Portuguese is the official language of Mozambique, most people speak Swahili, Makua or Sena. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Quasi, actually, I do have a fantastic word for you that begins with M. Marimba. The marimba is an instrument popular amongst the Chopi people of Mozambique. You can also find it in Zimbabwe, where your friends Eddie and Trimore are from. It's a magnificent percussion instrument with a very unique sound. Thanks, Robot Buddy. That's really interesting. Isn't that great for a first spin? What do you think, you guys? I definitely didn't know that. Did you? Robot Buddy, do you know the Shona word for it? Actually, Quasi, I do not know if marimba is a Shona word or not, because the marimba is also found in Zimbabwe. It is also called marimba when it is in Zimbabwe. Alright, Robot Buddy, where are we off to next? Let's spin the wheel and... spin 2. C. Oh wow, this is amazing! How did we get here? I like the spinning wheel game. I'm learning so much with all of this. Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quasi, we are now in Cape Verde. Cape Verde is an archipelago of islands off the coast of Africa. There are 10 volcanic islands, and together they make up Cape Verde. Although Cape Verde is geographically in Africa, it has a special relationship with Europe through trade. It has a population of just around 555,987. That's just over 3,000 more people than the city of Manchester in England. The capital city of Cape Verde is Praia. Cape Verde is supposedly one of the most democratic and developed countries in West Africa. You will find some of the most beautiful beaches in the world in Cape Verde. It even has an uninhabited island, Santa Lucia, which you can only reach from Callao. Cape Verde has 350 warm sunny days a year, making it great weather for taking a winter holiday. The official language in Cape Verde is Portuguese, although a lot of Cape Verdeans speak Creole on a day-to-day basis.
do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwasi, I do. The national dish of Cape Verde is cachupa. There are many variations to this delicious dish. Cachupa is a slow-cooked stew made of beans, mashed maize, onions, green bananas, manioc, sweet potatoes, squash, and yams. Manioc balls or cassava balls are very common in Cape Verde. For a meaty variation, you can also add fish, meat, or even mortella. Robot, do you know the Shona word for that? No, Kwasi, I'm afraid I don't know what cachupa could possibly be in Shona. All I know is that if I had taste buds, I would definitely want to try a plate of that. Thanks, Robot Buddy. That was really interesting. We're going to carry on and do our third and final spin. Here we go. Spin 3. D. Oh wow, how did we get here? Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwasi, we have landed in Denmark in Europe. The official name of Denmark is the Kingdom of Denmark. That means it crowns a king or a queen. The current monarch is Queen Margaret II. Denmark is made up of the peninsula of Jutland and an archipelago of more than 400 islands. About 70 of these islands have people living on them. The Kingdom of Denmark also includes the self-governing territories of the Faroe Islands and Greenland in the North Atlantic Ocean. Denmark is the smallest as well as most southerly and most low-lying of the 3 Scandinavian countries. The Scandinavian countries are Norway, Sweden, and Denmark. Denmark has a population of about 5,792,202 people in 2020. That's about 292,000 people more than the country of Scotland in the United Kingdom. The capital city of Denmark is Copenhagen. The official language of Denmark is Danish Dansk. No matter where you are in Denmark, you will never be more than 31 miles from the sea. Denmark has 4,545 miles of coastline. That's great for visiting the seaside or going fishing. Because there are so many islands, you will also find lots of bridges in Denmark. But even though there are so many well-constructed bridges, there are still some islands that you can only reach by boat or aeroplane. The Danish flag is red with a white Scandinavian cross. It is the oldest flag in the entire world. During a battle in 1219 in Estonia, the flag is supposed to have fallen from the sky itself. The Danes were about to lose the battle, but when they saw the sign from the heavens, they got new energy and they went on to win. Every year on the 15th of June, the Danish people celebrate the flag's birthday. Do you know anything from here that starts with that letter? Well, Kwasi, I know how much you love playing Duplo. Did you know that Duplo is from the company Lego? And Lego was invented in Denmark. Robot, do you know the Shona word for that? Kwasi, Duplo means duplicate. Because Duplo bricks are twice the length, twice the height, and twice the width of traditional Lego bricks, they are easier for little kids to handle. They are also less likely to be swallowed. Duplicate in Shona is Zokororo. You know what, you guys? I'm having so much fun with this. Why don't we do just one more spin? We've discovered so many fantastic things already. This next one's got to be good. Okay, you ready? Here we go. Spin 4. N. Robot Buddy, where are we now? Well, Kwasi, we have landed in the vibrant and exciting country of Nigeria in West Africa. The name Nigeria was taken from the Niger River that runs through the country.
This name was coined in the late 19th century by the British journalist Flora Shaw. Nigeria has a population of about 206,139,589, making it nearly 3 times the population of the entire United Kingdom. Hey, where do my friends go? They were right here a minute ago. Did we leave them in the last place? Initiating Tina and Tim recovery sequence. Initiating Tina and Tim recovery sequence. Tina? Tim? Where did you go? Scanning Oh my goodness! Where did your friend go? Friends not found. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Friends not found. Initiating. Where did Tina and Tim go? Where did their friend go? Scanning Mozambique. Find out next time on episode 5 of Tina and Tim. Showing on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Friends not found. Sarura Kids. Yes, why did I say name? Oh, hi. Yes, my name is Dave Jones, and this is my wife, Plaquet. And our kids, Maya and Amelia. We're your new neighbours. Hiya. Oh, hello. Welcome. Come inside. Come and meet my family. Oh, hi. Makading, ndini Baba May. Ndimi vavakizani vedu vacha. Oh yes, hi, I'm Dave Jones. We just moved in actually, not that long ago. We're still in the process of unpacking, but I thought we should come and say hello, because obviously we haven't actually had the chance to actually meet. We've just been so busy. Ini ndinoitwa ini Mai May. Ndo vana vangu ava. May na Amelia. Mauya. Zvinofadza kuona vavakidzani vedu vachiuya vachizotishanyirawo kuti tikuzivei kuitira remangwana. Ndakanzwa kuti makabva mhiri kwemakungwa. Ichokwadi? Hongu ichokwadi. Asi sezvamunongoonawo indakazvarwa kuno kuZimbabwe. Ndikazosumuka ndichinotsvaga basa kuUK. Nai. Saka mauya kuzoita basa rei kuno? Ndakaita rombo rakanaka. Ndakaona basa rakazonaka chairo. Ndichishanda nema-NGO kubatsira vakadzi nevana vanotambudzika muno muHarare. Ingai basa rakazonaka. Makorokotoi Mai May. Maita mauya kuzotiona mufungenyu. Ushamwari hwakakosha. Isu patiri pano ini zvangu ndinoshanda zvangu ndiri pamba nguva dzose. Saka kana mune chamungangoda, chero chamuri kutsvaga zvacho, uyai mungondigogodzera ndendiri pano ndinokubatsirai. Maita Mai May, ende tinozvirumbidza. Kana vana vachidoyozotamba kumba kwedu, ngavauyewo zvavo. Iko zvino tachakamirira zvino kuti zvibve muchikepe. Takamirira futi kuti tigadzirise pamba. Saka ndine mavhiki kana mairi kana matatu ndisati ndatanga hangu basa. Saka kana vana vachida kuyozotamba mahumbwe, kana kuti imi zvenyu muchidoyozotandadzanawo neni,
Uyai zvenyu pamba pedu, munongogogodzawo. Ini hangu mangwana chaiye ndichambopinda kudhorobha. Saka semunhu akangana dhorobha kudai. Pamwe kana mune chinguva mukaitawo chinhambo ngatiendei katose. Ndiri pano, shuwa ngatitoendai. Ndichatopindawo zvangu kuna na Pick n Pay mangwana. Saka tinotongofamba tiri tese. Pick n Pay chiriko kuno. Ende Pick n Pay taimbokwenda tichiri vana vadoko. Pick n Pay chiriko. Zvese nana OK, nana Edgars, kana kuSam Levy zvichiriko zvese. Makapedzera uya kuZimbabwe rini? Aiwa ini, ndatoneka chinguva. Rega ndifunge. Ndakapedzera kusvika kuno. Ndane makore 12. It's been 12 years, darling. It was before we met. Uchatonetsekana zvako mudhorobha. Usanetsekana zvako mumwangu. Tinoenda tese, ndinonokuratidza kwese kwese. Kana pane chauri kutsvagawo, ingondibvunza. Ndinonokuratidza kuti zviri kupi, handiti? Munenge mandibatsira. Saka baba Maya, munonzwisisa Shona here imi kana kuti munongogona njatu? Ndichiri kudzidzira. Well, actually, it's a funny story, really. I understand everything, but obviously, because I didn't grow up in Zimbabwe and I don't really have the chance to speak it as much as I'd like to. I haven't actually been able to say very many words, but Plucky's mum is always speaking to me in Shona, so over the years, I've actually had to pick up a few words. But you know, the thing is, right, I can actually understand lots more than I can say. So, actually, if you guys would like to teach me, I would love that. I would absolutely love that. I think, you know, now that we're here in Zimbabwe, I'm going to have no choice but to be able to speak the language. So that's another really big reason I'm very excited about being here in Zimbabwe right now. Mungu wangu, kudzidza hakupera ofungako. Zvawatoya kudaiso zvatonaka. Kwese kwatiri tichiendeyo neni, unenge uchitaura zvako nechishona. Saka ambya vako vaitaura newe nechishona, asi iwe neni uchatongotaura neni nechishona chete, handiti? Oh man. Asi chinai. Oh gosh, this is going to be hard. Oh, Daddy. That's silly. Daddy, if I can speak in Shona, you can speak in Shona too. Listen, it's easy. You just say, Neniwo ndichadzidza. And before you know it, you're also going to be learning lots and lots and lots of Shona words. Oh, chokwadi mwanangu. Wataura zvako. Don't forget, Devi, it's chokwadi, di. Kana uchitaura kakuti d, yemuchirungu, unoti ka d. Yeah, didn't I say that, hun? I said d. D. Yeah, d. Usazvinetse zvako murume wangu. Zvichoya zvega, patichakuendesa kuruzevhoko. Aiwa, uchadza kwakuchitsenga chishona chiya. Yeah, we do have to go see your family in the rural areas, don't we? Uchadza kwakugona zvako iwe. Muchazvionera mega zvenyu baba Maya. Kuruzevha kunonakidza, asi vanhu vazhinji vari koko vanongokanganwa, vanonga vakungotaurawo newe nechishona, saka uchatongodzidzira zvako. Zvinonakidza asi. Yeah, I can't wait. There's so many things I really want to try out now that we're here. Hang on, I'll say that in Shona. Apane zvinhu zvizhinji zvandiri. Oh gosh, zvinhu zvizhinji. Yeah, what she said. Yeah, lots of things. I want to try lots of things. Saka vanhu, nyama inenge yaita kunze koko. Ngatimbobudeka panze timbondotsvaka kuti gochiko chakamira sei.
Oh, Gotchi Gotchi. I love Gotchi Gotchi. That's like that festival that we go to like all the time. Yeah, that festival, remember? In the UK. Yes, they do Gotchi Gotchi there as well. Saka ngatibude zveduka panze tinotsvaka chekudya. Ndanga ndagadzira futi nechimondimwi. Munochifarira here? Maiwe, musadaro. Mai vangu vanogadzira chimondimwi chandinofarira zvekupedzisira. Ito ndipakurire nekachimondimwi parutivi handiti? Zvakanaka, handeka panze. Sarura Kids. Mochi. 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 Baby. Baby. Mochi. Baby. Mochi. Mochi. Shan. Sang. Shan. Sang. Lala tu. Lala tu. Lala tu. Mama. Mama too. No. No way.
Tina. Hi, Tim. Oh, I see you brought your friend. What's your name? Nice to meet you. My name's Trimal. Come in, I was just doing some drawing. Did Tina and Tim tell you that I'm from Zimbabwe? Have you ever heard about Zimbabwe? Zimbabwe's amazing, you know. I love it. I've been there with my mum and dad. I just know you'd love it. My mum and dad are from Harare. That's the capital city, yeah? And it's brilliant. It's just like being in London, but with more sun all year round. And everyone there is always smiling. My dad says that's just the way they are. What city do you live in? Is it sunny where you are right now, or it rains a lot like it does here? Yeah, I love the sun too. You can play loads and go out to the park and play ball. But I like it when it rains too. And then you can jump in muddy puddles. But you know what? Even when it rains in Zimbabwe, it's still just beautiful. It never really gets cold, you know. It's kind of cold sometimes in winter, but it never snows like it does here. I remember one time we went to Victoria Falls in Great Zimbabwe in the winter, and it was just beautiful and really cool. There was just a really nice breeze. I love Victoria Falls. The waterfalls were huge and so noisy. My mum said the other name for them is Mosoatunya. It means the smoke that thunders. It literally sounded like thunder. It went like boom! Bash! Boom! It was fun. Well, Mosoatunya is in the Kululu language. They speak that in Zambia apparently. But my mum and dad speak Shona. I can speak Shona too. Do you want to hear some Shona? Let's see. If you want to say hello to someone in Shona, you can say it in Ndapi if it's a friend of yours. Can you say it? That's good, yeah? But if you want to say it to a grown-up, you have to say Kazwai. And then you also got to ask them how they are. So when you say Makalihenyu, it means how are you in Shona. Oh, and you also got to clap your hands like this at the same time. Yeah, when you clap your hands it shows manners. It's really rude not to clap your hands when you talk to grown-ups in Zimbabwe, or to stand up when you're talking to them. Gosh, there's loads of things I'll teach you later though. Want to play hide and seek? Alright then, you go hide first and I'll count to 10 in Shona. You ready? Alright. Moti, mbiri, tatu, ina, shanu, Nanaku, Nomwe, Sere, Fumbangwe, Gumi. Ready or not, here I come. Right, where could they be? Say
Okay, in here. No, there's no one in here. No, let's have a look in here. Where are you? No, no one under there. Maybe round here. Quietly, quietly, quietly. Oh. Where could they be? Let's have a look around here. Let's say... Nope, no one over here. Oh gosh. No one over here. No. No one in here. Where could they be? Gosh, where could they have gone? I've looked everywhere. And I know all the best hiding spots in here. Where could they all be hiding? Where did Tina and Tim go? And where is their friend? Can you count to 10 in Shona? And who on earth is Zoe? Find out next time on Tina and Tim's Adventures on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Tasaingati shumba inoruma. Tasaingati shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Zai rakawora. What do you think Eddie's doing? I don't know. Is he really sleeping? It looks like it. Should we wake him up? Amy, ndakamuka man. Oh! Sorry, Eddie, we thought you were sleeping. Yeah, Eddie, you look like you were sleeping. Aiwa ndinorara zvangu. Ndikudzidzira kuita shumba. You're learning to be a lion? Why on earth do you do that? Ndakaona paTV pachitaura nezveshumba. Vakati shumba dzinogona kurara kutosvika maawa 20 pazuva. Lions can sleep for up to 20 hours a day? You've got to be kidding. Aiwa, ndinorevesa. Kumwe kurara, kumwe kungozorodza maziso. Ndizvo zvaitaura pachirongwa chacho. Oh, so they only nap sometimes? I see. What else do they tell you on the program, Eddie? Uri kuona ichi kwazi? Yeah, Ichi chinonzi zenze yeshumba. You mean the mane? Zenze. Shumba yechirume ndiyo ine zenze. Yangu yakanaka handiti? Yeah, like your mane, Eddie. So only the male lion has one? Is that why they call him the king of the jungle? Actually, Quasi, the lion isn't really the king of the jungle. That's just something they say. You mean lions don't live in the jungle? Nope. So where do they live?
Why don't we ask our friends that? Friends, do you know where lions live? The jungle, of course. Where else have you seen them? At a zoo. Where? At a zoo? Lions live in the savannah. I don't know, but I think so. In the forest and in the zoo. In a field. Maybe one field. So, lions live in the zoo and people are looking after them, but the ones in the wild live in the savannah in places with water and a bit of cover for shelter. So they don't live in the jungle, but it does make a really cool song. Wow, I never knew that. Thanks, Trimore. So the lion is the king of the savannah. Zimbabwe's got loads of savannah. And so if the lion is king and has a mane, what about the female lion, the lioness? I know, the lioness doesn't have a mane, only the male has one. The mane covers their heads and necks and stretches under their belly, and it can be really dark too. Wow. But the lionesses are brilliant. They're the ones that do most of the hunting because they're better hunters than the males. I heard that a lion can run at about 50 miles an hour for a short time. That's really fast. I bet they can catch anything at that speed. That's faster than my mum's car. So what kind of food do lions eat? Shumba manje. Iwe. Shumba inongodya nyama chete. Chete. Hapana chimwe. Yeah, I heard they only eat meat. Iwe. Shumba inofarira nyama chekuti pano manje. Painovhima inogona kubata mbizi kana kongoni. Iwe. Inotobata nyama inokwana mhuri yese. Kana dzese dzaguta dzombozorora kwemazuva. What? You mean lions only eat every few days? And they live in groups? Yes, I've heard that too. Lion groups are called a pride. I heard that there can be up to 30 lions in one pride with males, females and baby lions. What's a baby lion called anyway? A baby lion? Well, try more. Why don't we ask our friends if they know what a baby lion is? Friends, do you know what a baby lion is called? A cub. A cub, of course. A baby lion is called a cub. Baby. What's called a cub? So a baby lion is called a cub. Yeah, nechona inonzi handa. Oh, a cub is called handa in Shona? Yeah, that's right. Oh, I see. And do cubs go hunting too? Chirongwa chacho chaiti handa inotanga kudzidzira kuvhima kana yasvitsa mwedzi mitatu. Just 3 months old? I'm glad I'm not a lion. I still can't even make a sandwich for myself. Taura hako, asi papfupi apo. Shumba inenge yatopera kukura painosvitsa makore matatu. What? A full-grown lion is only 3 years old? Saka shumba dzinombofanana nekitsi dzepamba handiti? Hadzisi dzekutamba nadzo shuwa. What do you mean like other cats? A lion's cats? Like Farina? Kwazi, Shumba na Farina vatonokama ufunge. Yeah, Kwazi, lions are from the cat family, but they're much bigger than the cats that live in the house. There are 5 types of big cat. The tiger, the lion, the jaguar, the leopard, and the snow leopard. Not all of them live in Africa though. I never thought lions were cats.
They're huge. How big do you think they are? Well, a baby lion can be just 1.5 kilos heavy when it's born. Oh. Yeah, that's really small and cuddly. But they grow really fast. By the time they're 3 years old, a fully grown male lion can be 180 kilos. And a lioness can be 130 kilos. Wow. That's bigger than my mum and dad, that's for sure. Yeah, that's right. In fact, the only big cat larger than a lion is a tiger. Lendeta zvangu ingwe. Don't worry, Eddie. You can be a tiger whenever you like. So what sounds do lions make anyway? Well, lions meow, hiss, and snarl, just like domestic cats do, but much louder. They also have a huge roar that can be heard from 8 kilometers away. So, if you think about it, Kwasi, when your mum takes you out shopping, she would have to drive to somewhere 10 minutes away. And if you stopped and listened, you can still hear a lion that you left at home. Wow. Kushamwari dzedu, munogona kujovere seshumba. No. What you paint? What you painting? What you painting, Mummy? Can you roar like a lion? Yes, I can. Let me show you. So this is how I roar. That's how I roar. Ya, shumba idzo dzinotyisa meni. Saka indofarira zvangu shumba. Musandichinje zvenyu handiti. Nhasi ndinonzi Eddie Shumba. What do you know about lions? They're one of the golden brown creatures. They have 4 legs. They eat meat and they can roar up to 2 meters away. Wow. What do you know about lions? I know that they're yellow and furry all around their body, and they sometimes have babies. So today we learnt loads about lions. We love these big cats. They start off so small, but they grow to be really big and can be as heavy as 2 grown-ups. I think what I love the most about lions is that they live in groups known as a pride. That just sounds really cool. Zvinofadza. Ini ndinofarira kuti shumba dzechidzimai ndidzo dzinovhima. Ende shumba dzinogona kupedza mazuva akawanda stereki dzisina kudya. Dzakangokotsira. But they can eat a whole zebra or wildebeest in their group when they do eat. That is huge. Yeah, the lion really is the king of the savannah, with a really huge roar that you can hear from 8 kilometers away. Shumba inofadza iwe. Inodzidzira kuvhima ichiri handa. But it can grow from a cub to fully grown in just 3 years. And then it can run at up to 50 miles an hour. That's a lot of growing and a lot of speed for anything. Taura hako iwe. Nsaka ndichifarira zvangu shumba ini. We love lions!
Nepano. Asvikai zvenyu tiri muno, tiri kulaunji, uyai zvenyu. Masikati maimei, maswera sei? Taswera maswera zvenyu, makadinyu maitiresi? Ndiripo zvangu. Ko, vana varipi? Mama wangu, kurukura hunge wapotswa shuwa. Nhasi tandapindana nazvo. Kuchichiitika nemaimei, musandityise. Vana vari kupi? Usanetseka nezvako mumwe wangu. Mei zvose naJunior vakakotsira. Asi takatoswera nezuro manheru ose. Takarara takagara ufungako. Chicho ndaitika futi. Aiwa, zvawasvika kudai so, regeni ndichimbomira. Ndanga ndamboenda paindaneti, sezvo indaneti yedu yanga yatombotidzokei zuva rese ranhasi. Ndakati rega ndimbotarisa kuti pane chandingaite here kuti ndibatsire mwana wangu. Uye akatidye. Hachisi chikafu chevana. Aiwe, maitiresi, unongozivawo chabikwa chaora. Ngatiuye tidye, ndikuudze zvanzvaitika nezuro takarara tiri muchipatara. Muchipatara haurive seiwe? Uye akane ndikuudze, uya tigare patafura timbokurukura. Saka iwe nhasi sawira. Ndanga ndakundikana ufungako. Ndikati kunhai muedzo rudzii wandotsvaga kusvika pakadaro. Ko hapana chauti wandiudza kanhaiwe. Chichaitika? Ndimei here kana kuti ndiJunior? Ndiani chaiye akuvara? Mumwe wangu, ndatozvishayirwo pazvo ufungako. Handiti ndakakudza kuti nezuro taida kuenda palake Chivero. Wakandiudza? Zvino nezuro tasvika manje palake Chivero, tigotamba tigonakidza zvedu. Nguva yatopera takuda kutodzokera kane kumba. Junior ndoshaya kuti akambozvifungiswa nechi, agoti ndikuda kudzokera mumvura yamai. Ndikati hande zvedu, tingoti kamwe chete tondabuda futi. Saka chii chakabva chaitika? Zvino ndikangoti rega ndingoti nemwana wangu afaro apedze shungu. Tikati tasvetukira zvemumvura. Kungodai so, zvishoma. Ini zvese nemwana, zvese nechikepe chacho kudubu mvura. Haureve seiwe? Chokwadi kanofungikani. Ndakatozvishayira pazvo. Ini ndikakurumidza kunomusvatikira Junior ndikamusumudza ndikati hutu. Ndikati naye ndikadhonza nechikepe chiya. Ndakatoshaya kuti ndakazvita sei. Imi maimei, musadherere imi. Kana mai asovhunduka imi, munosumudza chikepe chiya kuita kunge bepa chairo. Ndakatozvishayira pazvo. Ndigoti navo vese kuchipatara nacho chikepe. Muchityara chikepe imi. Hongu ndakachityara nemunzira mesomo. Vanhu venzi kunditarisa kunge ndakupenga unoziya. Saka chii chakaitika pamukasvika pachipatara? Takaita rombo rakanaka mumwe wangu. Unoziya musi wemugovera kudai so, chipatara chinenge chakazara nevanhu zvisina kamboona. Takangosvika tichingoonekwa ipapo nachiremba zvese. Kwasvikanzi china chiremba? Chiremba akangotarisa mwana. Hapana zvavakaonawo zvavo nezuro. Asi vakangoti chii? Ngaangorara ari muchipatara nezuro manheru kuti vangoongorora. Dzimwe dzenguva nditi vanenge vachidongoongorora. Vakangotarisa mablood pressure. Nhai ndandisingazviziyewo. Saka takatongorarawo takangogara takatarisana nemunhu wedu unoziya usiku hwose. Pandamuka nhasi makuseni mumwe wangu, ndanga ndakaneta hope chaidzo. Zviri kuoneka mumwe wangu. Aiwe, maitiresi. Chokwadi mudzimu wako paronda wati nhunzi dzekudye. Tototenda kuti tichiri vapenyu chete. Zvingadai zvatoipa zuva ranhasi takutotara imwe nyaya yofunga kumumwe wangu. Mai mei, ndivo vana vacho mufunge henyu. Muchazozviseka zvenyu mune ramangwana mufunge. Mheno pamwe ndizvo, asi zvanhasi ndakaneta zvangu ini. Saka nhai,
uri kubvepi uri kuendepi? Asi wangwenda kuti kukarati nhasi? Unongoziva kani ndakuita zvekarati mazuva ano. Handisi kubvira kaniwe, ndakuvhundusira ana hayava tiri kuzvigona. Asi ndandamira kakarati kuti tiende chii uko. Wakanganwa here? Kukanganwa chii futi? Nhasi izuva redu karemushandira pamwe. Amai we. Kukanganwa zvangu mai we. Zvino ndichaudzani. Netero yacho chete kani. Ufunga kona chitoti kana ndangopedza zveInternet ndichangodya hangu chikafu changu ndandatonokotsira. Aiwa musazvinetsi zvenyu mai mei. Ini ndichadii nhasi ndichaenda ndonobata ndima yenyu. Mune ramangwana pamwe mungangozindibatsirawo neniwo. Mukadaro mune mandibatsira zvisina akamboona. Kukanganwa zvangu zvamu chose. Ndanga ndatonetsa kana ndikati vana vangu ava ndichazvitangira papi ndodzani. Zvino zvatakasiya baba vacho nezuro tichiti tiri kunge ndongonotamba mahumbwe. Tanga takusodzoka takutaura imwe nyaya mufunge yenyu. Usatombozvinetsa zvako mumwangu. Zvino ndizvandandakunzira futi mhodzi dzemhunga nepfunde ndadzisiya kumota. Rega ndipedze chikafu changu ndozokunzira mhodzi dzako handiti? Unenge wandibatsira chaizvo. Kazwai mai Tracy. Kazwai mwanangu, wakadii hako? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo zvedu. Iwe watomuka here nhai mwanangu? Kana kuti wakumbonodzokera unokotsera zvakare? Aiwa mai ndatomuka zvamweni, asi ndakudombonotamba neshamwari dzangu. Ndokumbira kunotamba panze. Enda zvako mwanangu. Asi ugare pedyo pandokwanisa kukuona handiti? Hongu amai. Kurumidza zvakare kudzoka wazvinzwa. Pandichapakura chikafu chemanheru ungowadzoka handiti? Hongu amai. Ndatenda. Ndozokona mwanangu. Bvaimi mai mei. Guta haoneki. Ini regai ndokutorere mhungu yenyu nepfunde iri mumota mangu handiti? Ndozokona mangwana. Ndichadzoka pano kuti ndinotarisa kuti Juni aswera sei. Maita basa mauya mufunge yenyu sawira. Ende matondibatsira nhasi munoziya. Ndandakutotenderera musoro. Musazvinetsi zvenyu mai mei. Ndo vana vacho. Ndokukura kwacho muchazviona zvenyu. Apo padoko zvapapa. Vana vacho. Mashiripiti chaiwo. Usandidaro shamwari. Ndingasatotamba nhova. Tarisai mukati, shumba inoruma. Tarisai mukati, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Zai rakaora. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosumane, rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosumane, rodzi, mananga anobikirwa muhari,
huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsi dzandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsi dziya dzemaroon ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamai ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziyashava ndadziona kani mai ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndandingatombozvizive nhai. Koiwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza mai ndiri ndega. Kunduza chii? Mai, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziva, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandiunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandiunzira shangu idzi kuti zvaita sei nhai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakati kuratidza kashangu dzedu nhai Maya? Shuwa handei. Sarura Kids. Fremso, ndine vana pano. Chiremba. Mukoti. Chichaitika. Kwakanaka here kuno? Vana vangu kani vana vangu. Pana chiremba here pano? Asvikai mama, ngatiende nepalift apo. Kusvitsai pana chiremba. Ndiye achazokubatsirai muzuva ranhasi. Rege ndichinotarisa kuti vamwe vanhu vakamira mumutsetse panze apo. Maita basa maigwinyai. Matibatsira chekuti pano. Saka mai, nemanotsi atapiwa aya namaigwinyai, mungatiudzawo kuti mwana wenyu chichanyatsoitika. Chiremba, muzuva ranhasi, masikati ose taswera tichituhwina tiri paleki Chivero paya. Asi tirimo mumvura imomo. Mwana adonha, tanga tiri pachikepe chedu chatauya nacho. Chikepe chamauya nacho? Hongu chiremba, tauya nechikepe. Ndanga ndashaya kuti tosvika sei pano pachipatara, sezvo ndiri munhu asingatyaire mota. Saka chikepe chacho chimbori papi? Chichiriko kunzoko.
mungakwanise kutarisira nhai mwana wangu? Saka mwanasikana wenyu here kana kuti mwanakomana? Mwanakomana wangu uyu Junior. Taurira kani chiremba kuti chichaitika. Chiremba, muzuva ranhasi tanga tichitamba tese tiri palake chivero. Mwana uyu anotaura uyu ane makore mangani? Ane makore 5. Sei muchibvunza? Ari kuita kunge mwana mucheche uyu. Ndine makore 5. Bvunzai mai vangu. Taura zvako mwanangu. Pedzisa hunyaya yako. Uri kuti chii? Saka nhasi tanga tiri palake chivero, ndikakudubuka ndikawira mumvura. Mai vangu vakasvetuka vakandiburisa mumvura muya. Mai, saka pamaburisa mwana mumvura, anga akachamuka here kana kuti anga atombofenda? Anga akamuka zvake chiremba, asi akosora mvura. Saka paakosora mvura ndopandati hazvina kunyasomira mushe zvinezvi. Rega ndimhanyire pachipatara nevana ava. Zvinhu zvingazongondipandukira. Maita mukasvika pachipatara mai. Regai timbokutarisirei mwana wenyu. Tione kuti hapana here chingange chakanganisika. Sezvo akadubuka kudai, regai timbotanga tamisa paskero apo. Tione kuti mamiriro ake akaenzana here nevamwe vezera rake. Maita basa chiremba. Sekuona kwangu, mwana uyu anenge akati dubukei pane vezera rake. Junior, ngatimbokwese patafura apa tiongorore kuti uri kufema zvakanaka here. Mai, hapana chatati takwanisa kuona pane mwana wenyu Junior pari zvino. Asi tiri kuda kumboti timboongorora zvakare. Pane zvimwe zvatiri kuda kumbotarisa. Munokwanisa zvenyu kumira tichimboongorora. Kana muchida munongonogara inyu panze. Aiwa hachiremba, inini regai ndigare zvangu munomu. Mwanangu, patasvika ndaona murume anga achitengesa chikafu. Wamuonawo? Hongu wamai. Iwe manje chienda unotsvaga chauri kuda kuti udye. Wotsvagiro chii hanzvadzi yako handiti? Pamwe mutsvagire candy cake, anofara macandy cake. Ndokumbira kutenga mahotdog mama. Tenga zvako mwanangu. Chikurumidza uzodzoka ana chiremba usati wapedza handiti? Hongu amai. Kazwai. Kazwai. Nai pamusoro kuti ndokumbira kuvunza. Mungaitawo here nai kana macandy cake kana mahotdog? Sisi. Manje mahotdog ndiwo handinawo manje. Asi macandy cake handine urombo. Handina macandy cake pano. Ndokugadzire mahotdog mangani? Mairi anokwana bhoti maita basa. Muchitendei. Asi sisi, mugodza wamai venyu kuti vangwarire pavaisa chikepe chavo. Nokuti pavachisiya apa, panouya vanhu vazhinji sapano. Zvinhu zvinobiwa, handiti? Tinotenda, ndichavaudza. Vachiri kumusoro ikoko nehanzvadzi yangu. Asi vanenge vakutopedza kutoonekwa iko zvino. Saka tinenge taakuchisumuka. Naibhoti, mungakwanisa kutarisa chikepe chedu here chisazobiwa nevanhu? Musanetsikane zvenyu. Ndichachitarisa sisi. Mungoudzawo mai venyu kuti vachikurumidza, handiti? Hongo. Jameson. Tindo. Spencer. Ndaipi kuna Tindo. Susan. Kuti mudhudhudhu chako ichi wakachiona kupi? Iwe, ndakangochiwanawo pabasa. Ndakaudza ndikati kwandogara kuresa. Vakatokupa. Vakatondipa. Kuchako ichi chinombonzi chii? Ichi. Chinonzi chisegway. Segway. Hongu, segway. Wati waone. And chinoenda pese pese. Chinokwira futi zvese nemugomo zvose. Kunge tsoka chaiyo.
zvakazonaka. Vanhuwe, ndaita dambudziko pano. Dambudziko rei futi? Ndine nzara sha. Ko tikudya nhasi masikati? Tindo, ndandambedzambobvunza chef, asi chef vanenge ngati tingogara pano pachipatara. Zvinoko kana wakwangu nzvinga ungonobata pana chonga undobata kumba. Tindo zvindakudza kai ndogara kuresa kuzona ndazosvika pamba ndozodzoka futi. Saka pana nozere panotengeswa maguru. Ndinoziva kaoneka sport so mudhorobha. Rega ndotengesa kamaguru. Unenge wandigona. Saka rega ndikubika saka mari yemaguru. Kuboys nhasi ndikutengere kamaguru. Nangu ndingangoda hangu mazondo. Kwewo Spencer. Ini pamwe kana kangondigadzira kana kasadza nekalacto chaiko hande ndabo. Sadza nelacto chete. Kukutyei. Pamwe nditi nekasalad. Zvaspencer woka. Saka Susan wainzwa kaorder yacho. Hongu ndaibata. Maita basa. Uchitendei. Saka inirege ndichienda ka. Shangu nitorowo kana awa rimwe chete zvaro. Okay, sharp tozogona paleta. Benson Taylor. Hongu chiremba. Tingakubatsirei nei nhasi? Chiremba, nhasi ndanga ndiri paLake Chivero. paLake Chivero nai? Hongu chiremba, saka ndanga ndiri paLake Chivero ndichifara ndichituhwina neshamwari dzangu. Zvisinei ndadonha pamatombo ndigokwara. Saka wakwara papi? Ndadonha ndikakwara musoro chiremba. Heya, ndaona mumanotsi ako zvichinzi wadonha ukakwara musoro uchada mastitches. Hongu chiremba ndizvo. Asi vari kuti unotya tsono. Saka tinofanira kuti utange wakotsira. Hongu chiremba. Zvakanaka. Rega timbogadzira mubhedha wako unyatsorara zvakanaka. Fema zvako zvakanaka. Uchitanga kuverenga kubva pana 10 kusvika pana motsi. 10 pfumbamwe sere 9 nhanhatu 5 4 3 Saka isu tapedza. Regai tichinomusvitsa paward achinochengetwa nanamukoti ndovanozomupakurira chikafu chake chekudya chemanheru. 4 3 2 motsi. Koma uri kuverenga izvenyu naya Taylor? Ndakupi futi? Masvika paward ndanzi ndikubatsire nechikafu chenyu chanhasi manheru.
operation yenyu yatopera. Zvanzi nana chiremba vatokuisai mastiches enyu zvatopera. Maakuchinzi muchidya chikafu kuti musazonzwa kuneta. Saka zvatopera. Zvatopera mufunge yenyu. Hazvitombotore nguva ka. Ndangoita kunge ndangovhara maziso angu ndichidombotora mafemu. Ndatomuka. Ndiyo nyaya yacho ende vana chirembe vanogona mufunge yenyu. Saka murikuda kudyei nhasi? Mungaitiwo sadza? Sadza ndoratitori naro. Rega ndinokutsvakirai sadza. Pane sadza nemuriwo kana sadza nelacto. Zvitsei zvinyu sadza nelacto. Rega ndinokutsvakirai, rega ndichadzoka. Maita basa. Muchitendei. Kazivai baba, maita matimirira. Ndine urombo nhasi takawandirwa nevanhu. Munongozivawo sezvo uri musi wemugovera kudai so. Vanhu vakawanda vanouya pano pachipatara. Hazvinazvo mhaka mwanangu. Ndanga ndakangomirirawo zvangu kuti pamwe chero pakauyawo zvake ani zvake arimo muchipatara akwanisawo kundiona nedambudziko rangu. Zvino baba, zvandakutsanangurirai, muchipatara hamubvumidzwe kuti muuyembwa kana zvipuka zvakangodidi. Ndinozvinzwisisa mwanangu. Hazvinazvo mhaka. Ini zvangu mwanangu ndanga ndangofambirawo mishonga yangu yandinoya ndichitora pachipatara. Ndinofanira kuuya musi wemuvhuro. Asi nhasi ndipo pandakwanisawo kuti ndifambe ndiri ndoga. Nzira dzacho dzinonditiremerei mwanangu. Unongoziyo makumbo angu haachakwanisa kuita zvekumhanya zvamunoita imi vana. Aiwa. Saka rega ndinokutorerai mishonga yenyu. Mauya here neprescription yenyu baba? Hongu, ndakanyorerwa nachiremba wangu. Rega ndikupe mwanangu. Ndiyo prescription yacho here naye baba? Hongu mwanangu, ndiyo prescription. Maita basa, rega ndinokutsvakirai pafamasi. Sarura Kids. Bingo.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Dave Kwazi, Korite. Yes, Kwasi, what are you doing? Oh, hi guys. I was just practicing my counting. Oh. You know what would be really cool though? If I could count in Shona. Yeah, let's count to 10 in Shona. Motsi kushika gumi. Huh? 1 to 10, Kwasi. Come on, I'll show you. Now, where did I put my balls? Come on, let's count together. Can you count to 10 in English? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Kwasi, it's really easy. Let's count these balls together. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. You got it, Kwasi? Yes, I think so, Trywell. Actually, can you show me again? Sure thing. Try more. Cool. Motsi, banana, biri, grapes, natu, orange, ina, zai, shanu, batatisi, nanatu, domasi, nomwe, huku, sere, cabbage, pumbamwe, chibage, gumi, karoti. That's really cool, Eddie. I love those. Hey, tell you what. Let's count my hairbands. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, Fumbamwe, gumi. Count to 10 in Shona. Motsi, imbiri, natu, ina, shanu, Nanatu, nanatu, namwe, sere, Fumbamwe. fumbawe, gumi. Well done. Whoa, you guys! I love that. Counting in Shona is so much fun. Cheers, Kwasi. It only gets easier the more you do it. So you know what? We should count everything in Shona from now on. I'm not surprised, Eddie. You love counting food as you eat one by one. We love counting!
Kazi wai. Ini ndinonzi Trevor Moyo. Ndinogara kwaMutare nababa vangu vaMoyo namai vangu mai Moyo. Ndine hanzvadzi inonzi Tsitsi. Tsitsi achiri kudzidzira kufamba. Tsitsi anofarira mabhuku. Tsitsi anofarira kumbobuda achitenderera namama. Ndinofarira hanzvadzi yangu Tsitsi. Baba vangu vanoita basa reaccountant. Vhiki rose vachitanga musi wemuvhuro vanoenda kubasa kwavo. Baba vangu vanofarira basa ravo. Asi kana baba vangu vabva kubasa vanoya vachitambawo neni. Baba vangu vanondidzidzisa zvinhu zvakawanda. Dzimwe dzenguva tinoverengawo mabhuku. Ndinofarira mabhuku. Baba vangu vanonditaurira ngano dzinonakidza. Ndinofarira ngano dzaSuro naGudo. Baba vangu vanogona kutamba bhora. Ini ndinofarira bhora. Musi wemugovera tinotamba tese bhora nababa vangu. Ndinoda baba vangu nemoyo wangu wose. Baba vangu vakawana basa kuguta guru reHarare. Mhuri yangu yakuenda kunogara kuHarare. Handisati ndambo kuHarare kunonakidza. Vakambokusvika. Mai nababa vakati kuHarare kunonakidza. Tine hama neshamwari dzinogara kuHarare. Harare yakazonaka. Ndiri kufarira kuzosangana nevanhu vatsva nehama dzangu dzinogara kuno kuHarare. Sarura Kids. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula,
tula madebola. Nhasi vana, ngatitambe mutambo unonzi fembera fembera. Tichaita tichivunza mubvunzo. Imi motibatsirawo kudavira. Mubvunzo wekutanga unoti: munoziva zita rangu here? Ini ndinonzi Scholastic kana kuti Skola. Shamwari yangu inonzi ani? Shamwari yangu inonzi May. Ndindawana mubvunzo wekupedzisira naye. Zvanzi sekuru vangu vanonzi ani? Huh? Ameno. Asi ndinombonzwa vachinzi sekuru Neva. Vanonzi sekuru Neva? Tinofarira mahumbwe. Imi munofarirawo mahumbwe? Kana muchifarira mahumbwe, dzokai pano paSarura Kids channel titambe tese mahumbwe musi wechina mavhiki ose. Muva nezuva rakanaka. Eddie, Quasi, and try more. Maita matishanyira vachisadzi. Hai wago, tanga tichingofurawo zvinhu nekumarainenyu. Ndikati hazvingakodzere kusatsvagawo gogo vangu. Zvino mataita rombo rakanaka. Ndanga ndave kutopakura chikafu. Regai ndikudze mwana akupakurireiwo. Gogo shuwa. Munenge matondibatsira nemazvo. Ndanga ndatobva kuresa pandiri pano. Kuzona ndabata kumba. Musazvinetsa zvenyu vachisadza. Mwana asingachema anofira mubereko. Munongoziva gogo venyu vano vanobikira nevari kupfuura sema kudai. Rega ndideedzere mwana akupakurirei. Anogona kupakura chikafu manje. Chaizvo. Chikoniso chi? Munongoziva nemazuva ano gogo. Havana kwavo. Kare kwangu ndichiri mukomana. Mai vangu vaiti vakomana zvese nevasikana ngavagone basa rese repamba. Saka ndaitotangira rungwanani kubata nyaya dzepamba. Kwachakakwidibira kudai taitanga kumunda. Tabve ikoko tosvikosimudzirana nenyaya yepamushimanje. Kutsvaira, kuwaridza mibhedha, kusuka ndiro. Kuti kwaizobuda zuva kudai tainge tatopedza kudya kwerunganani tatova mukufudza mombe. Chaizvo gogo. Asi zvekutamba nazvo kezvo. Mwembwe rudzi runozvara mwana ane kazhumu mufungenyu. Tikangoramba tichivadzidzisa vana zvinototanga kuvaitira nyore. Manje munotomuonawo Traimo achimhanya semurume mukuru. Makumaiwedzi gogo. Aiwa vachisadza, zvinhu zvacho hazvichisina kudaro. Mazuvano vana vedu vave kuita zvakasiyana nezvataiita isu kare. Mwana akanaka Traimo. Regai auya kupakurirei chikafu chenyu zvake imi.
Traimo. Gogo. Traimo mzukuru. Ma. Doya kuno mzukuru wangu. Tine vaenzi. Kazwa wachisadza makadiyeni. Kazwai kazwai wakangomira kunge mugamtiri wakatobata kudenga. What? wati futi. Aiwa gugu zvananga ndichazoreva zviya mwemwerudzi. Aiwa vachisadza, musazviremedze zvenyu. Handiti ndiko kudzidzisa vana kwacho. Totenda kuti atipawo chinhambo chekuti tibatsirane pano. Nhai Traimo muzukuru wangu. Gogo. Muzukuru, nhasi tichadzidzira nezvetsika dzedu dzechishona, handiti? Manners? Yes, Traimo. Manners. Manners according to Shona culture. But I would like you to phone your friend Ruva. She can help you with this one today. Hande pa computer. And let's call her. Rorashe, how do you say hello to elders in Shona? Makadizeni. Oh, Makadianu. Oh, again? Okay. You guys want this? Okay, good. Makadianu. Hi, Traimo. How are you doing? Hi, River. I'm good, cheers. How are you? I'm good, thanks. What's up? Well, River, my Gogo told me to ask you about manners according to Shona culture. You want to learn about manners? Yes, River, manners. Tika. Oh, I see. Well, I think it might be easier if we go through what I do in a day and I just tell you what I know. What do you think? Fine by me, go ahead. The first thing is when you wake up, you have to say good morning to the grown-ups. So you say Mangwanani, Mamuka, say. That means good morning. How did you rise, right? Yes, that's right. You have to clap your hands when you do it, like this. Yeah, that's right. That's right. But my Gogo tells me that I have to clap a different way. You're right, Traimo. Girls clap like this. And boys clap like this. And you also have to kneel like this. Like this. I see. So as soon as someone comes to your house, you should go and say hello to them like that. Ah, I see. What else? Well, when you talk to any grown-up, you should always wait until they finish speaking before answering. You have to be polite and listen carefully. Yeah, you're right, Rua. My parents also tell me I have to help my gogos and granddads whenever they need my help. Yes, Traimo, grown-ups need help. You have to offer to help them. That's really good manners.
My mum tells me that you just have to remember to be polite and be kind. When you do that, you remember to say your pleases and your thank yous. You also learn more things that grown-ups are teaching you. That sounds really easy, actually. Thanks, Rua. Thanks, Tremor. Did that help? Yes, Rua, it definitely did. I now know what I'm supposed to do when saying hello to our guests. Glad I could help. Yes, thanks. See you later. All right. Goodbye. How to say good night To who? to grown-ups? I'm a grown-up. Good girl. How else can you say good night to grown-ups? Murray Musse. What's that? Murray Musse. Murare mushe. Aya. Murray Jakanaka. Tonana Mangwana. Oh, try mom, Zukuru. Are you finished talking to Rua on the phone? Yes, Gogo, I'm done. Did you learn about manners? Yes, Gogo. So, do you know what you have to do and where you went wrong? Yes, Gogo. When Vachisadza came, I should have come here without being called. That's great, my grandchild. Did you learn anything else? Yes, Gogo. I should have said hello while I was kneeling. Hayi, ingwane mazano moya nazo. Well done, Tremo. You are really learning, anditi. Yeah, I've got the best Gogo in the world. Aiwa, chienda zvako muzukuru wangu. I'm sure you have lots of things to do. Okay, Gogo, bye. I'll just bring some food for our guests first. Maone manje. Ndiwo vanhu vatinofarira ava manje. You're doing very well, my boy. You're doing very, very well. Hunza shangu dzangu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Teererai vana, ndikuudze ngano. Yogai kuti pandinokuti paivepo, imi munoti dzefunde. Handiti? Ya, okay, ngatichitangai. Paivepo. Mukomana ainzi Farai. Nhasi ndiri kuda kukuudzai nyaya yakaitika kuna Farai. Asi tisati tatanga, chimbotarisai mufananidzo uyu. Ichi chinonzi chii vana? Ishangu. Dzokororai. Shangu. Magona. Ngatichitangai ngano yedu yanhasi. Farai ari kutamba panze. Anonakidzwa nekutamba nebhora rake. Baba vari kudeedzera. Farai! Farai! Hunza shangu dzangu. Farai amhanyira mumba. Apinda mumba mekubikira. Angava neshangu muno here? Ngatitarisei tese mumba mekudyira. Mune ndiro. Tinodyira mundiro.
Mune gaba rehuchi. Farai anofarira huchi asi haakwanisi kusvikira. Mune fridge. Tinoisa chikafu chedu mufridge kuti chisaore. Mune mutsvairo. Mutsvairo unobvisa marara anenge adonhera pasi. Mumba mekubikira mune stove. Mai vaFarai vanogara vachibika chikafu chinonaka chekuti pano pastove. Vanobika nemigoti nezvipunu zvekubikisa. Dzimwe dzenguva vanoshandisa magravisi. Magravisi anobatsira kuti vasatsve kana vachiburisa zvinhu muoven. Hove yaFarai inonzi Dolly inogarawo mukicheni. Asi muna hamuna shangu nai. Titarise kupi futi? Unofungei? Tiendere mumba mekutandara. Tapinda mumba mekutandara. Farai angawane shangu muno here? Ngatitarisei tese. Muno mune chigaro. Baba vanofarira kugara pachigaro pavanobva kubasa. Vasiya shangu dzavo pachigaro here? Bodo. Ngatitarisei futi. Mune runhare, tafura nechigaro chababa chekuitira basa ravo. Hapana shangu pasi petafura iyi? Hapana shangu. Farai ashaya shangu mumba mekutandara. Titsvage shangu kupi? Farai apinda mukorido. Mukorido mune masteps anokwira kuenda kudzimba dzekurara. Mune tafura ine maruva. Mukorido mune mufananidzo pamadziro. Hona! Shangu dzababa idzo! Tadziwana! Hande tinopa baba shangu dzavo. Maona vana. Farai azofara chekuti pano paona shangu dzababa. Apa ndipo panoperera sarungano rwedu. Tozoverenga imwe nyaya mangwana. Kana mafarira ungano yedu yanhasi, tinyayo pakanzi subscribe. Mudzokewo kuzonzwawo dzimwe ungano dzedu paSarura Kids pano paYouTube. Muva nezuva rakanaka. Hiya, I'm Trimore. Thanks for coming to learn the Shona alphabet with me. Today, we're going to sing a special song about the Shona alphabet. I want you to listen closely, yeah? Because you're going to hear that the letters sound the way they do when you say them phonetically in English. So like, G is G. M is M. And there's also a few letters you won't find for starting words, like C, L, Q, and X. They're just not there. All right then, let's start. A, amai, b, ba, d, dachka, e, envelope, f, fafitera. G, gudo, h, huku, I, imbwa, j, jongwe, k, kongoni. M, motokari, n, nungu, o,
orangey p. Poto. R, roque, socket, tsuro, ufu. V, vana, wuyu, yambuza, zizi. A, amai, baba, dachka, envelope, fafitera. G, gudo, huku, imbwa, jongwe, kongoni. M, motokari, nungu, orangey, poto. R, roque, socket, tsuro, ufu. V, vana, wuyu, yambuza, zizi. Tapeza! I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A, amai, baba, dachka, envelope, fafitera. G, gudo, huku, imbwa, jongwe, kongoni. M, motokari, nungu, orangey, poto. R, roque, socket, tsuro, ufu. V, vana, wuyu, yambuza, zizi. Tapeza! Yay! Thanks so much for singing with me, you guys. So, do you remember the letters that aren't in the Shona alphabet? Why don't we say it again together and you can tell me? A, B, D, E, F, G, H, I, J, K, N, O, P, R, S, T, U, L, W, Y, Z. Can you see what letters are missing? Yeah, that's right. We don't have C, L, Q, or X. The Shona alphabet is amazing and we love it so much. Come back again soon, yeah? And have fun with me and my friends Quazzy and Eddie. We've got tons of videos just for you. So click the like and subscribe button below and you'll always know when we have new stuff. See you later. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosumane, rodzi, mananga anobikirwa mu, hari, huni dzinotemwa ne, demo, hove dzinoraurwa ne, chirauro,
nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorima nebadza, huni dzinosumwa nerodzi, manhanga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsi dzandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsi dziya dzemaroon ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamai ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya shava ndadziona kani Mei, ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndandingatombozvizive nhai. Ko iwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza Mei ndiri ndega. Kunduza chii? Mei, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziya, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandunzira shangu idzi kuti zvaita sei nhai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakatikuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei. Sarura Kids. Vana huai titambe. Tevetsirai shatinoita. Sarura Kids. Pamwe hapana munhu.
ngatizodzokera izvi mangwana achimbomira pamwe achavhura. Kazwai, tingakubatsira nechei? Akazwai, ini ndinoitwa ini vamoyo. Uyu mudzimai wangu, mai moyo. Nevana vedu ava. Tine urombo nekuya tisina kukuzivisai. Asi tichingoyozvo tichingokuzivisai kuti tisu vavakidzani venyu vatsva. Oh, ndimi makatenga munda waitengeswa uyo? Hongu tisu. Tanga tichigara kwaMutare, asi ndauya muHarare nebasa rangu. Mauya. Uye musanganiwo nemhuri yangu. Mai, Junior, tine vayenzi. Ndingakugadzira chekumwa. Tine tarino kana kuti tine mvura kana mazowe chaiwo. Musazvinetse zvenyu. Tangoya tingozosanganawo nemi sezvo tiri vanhu vakasvikawo nezuro kuti musazovhunduka mukazotona tichifamba-famba. Zvinofadza kani. Ndakaona kani vachiisa guest suite. Hameno vaiti guest suite here kanoti chiko we. Imba yavakasiya vakavaka. Ndikavabvunza ndikati ko, asi pane munhu atenga mundono. Paingorimwa nevanhu vemaraini. Hongu, tisi takatenga munda wacho. Saka tichazoita tichivaka zvidimba. Kazwai makadii henyu? Kazwai vanangu makadii henyu? May, Baba May, Junior, ava vavakidzani vedu vatsva. Vati vabva kuno kubva, mabva kupi zviya? Taigara kwaMutare. Hongu, vakabva kwaMutare. Ndivo kavakatenga kamunda uya. Apai paingorimwa nevanhu vese. Ipapo, munda uya wakakura handiti? Ndaisachimbozviziva kuti une muridzi. Nguva yese yatagara pano, hapana kana mumwe munhu zvakewo akamboya achimbopa tariso kuti pakamira sei. Mufunge henyu, Harare inonetsa kuwana dzimba dzekugara. Takatombotarisa tigotarisazve, tikatoshaya imba tikatoti rega titongotenga kana munda zvawowo. Tigotoona kuno kwakatonaka kudai so kutone munda usina kana muridzi. Zvanzi muridzi wacho anogara ikoko kuna naUK. Saka akatotitengesera munda wacho. Takutai tichitozovaka. Mauya zvakanaka. Saka makwai rini? Takangosvika zvedu nezuro chaiyo, nezuro manheru chaiyo. Saka ini semunhu ari pabasa kudai so, ndandine mazuva kana matanhatu ekuti ndimbobata zvinhu, ndimbogadzirisa. Ndozosiya zvangu ndichizoenda kubasa pamwe mazuva matanhatu chero mavhiki mairi kana zvirizvo. Mauya, maita mukayazotishanyira mufunge henyu. Ndakapapfura pamunda ipapo vhiki rapera iri chero ndine shamwari yangu. Ndikatoshama ndikatoti kenhai maitiresi. Ko, zvapanenge pari kuiswa kana hameno kuti imba here kana kuti kireti here kana kuti chii chaicho chaivakwa ipapo. Avakatisira guest suite inenge ingori imba yekuti vanongoburisa bhokisi chairo votogadzira zuva rimwe chete. Ndakatoshamisikawo nazvo mufunge henyu. Takapafura makuseni pasina kana chiripo. Tikazofura futi masikati tikatona patonemba mufunge henyu. Ndonyaya yacho mufunge henyu. Nokuti sezvandataura takashaya kuti totenga papi musha. Saka kana tisino imba yekuti tigare, tikati rega tichitongovakawo zvakangoenzanawo panyaya yekuti mari dzacho. Saka isu tichagara imomo mugesuiti imomo kusvika zvanaka. Patinozowano pekutangira tozotanga kuzovakawo zvedu. Hapana chakaipa, ende gesuiti yacho yakazonaka munoziya. Ndakatoshama ndikati imba yangogadzira nezuva rimwe chete iyoyo. Maita henyu. Zviya ndakudzere nhai mazita evana vangu. Uyu anoitwa uyu Trevor, ndodangwe redu iri. Pozoita uyu Tsitsi, rugotwe rwedu. Tafara nekukuziyai mai May, Baba May. Tafara nekukuziyai vanangu. Uyuwo ndiye dangwe redu, anonzi May. Kazwai, uru rugotwe rwangu, Junior. Kazwai.
Azwai. Kana muchida kuyozotamba henyu mahombwe kuno kuvana munouya. Ndoziva kuti panotangwa kuzovakwa manje pamba penyu panenge pasina nakidze kutambira. Saka kana muchida munonge muchizotamba panapa naMay naJunior. Ende maita basa mufunge henyu. Dzimwe dzenguva munoziva tinenge tingori inini zvangu naye tsitsi wangu tichingomberereka. Uyezve kana muchitsvaga zvinhu zvekuita muHarare mudhorobha umu, ndinogonombokuratidzai zvinhu kana kukuudzai kumwewo kumbotendera muchienda. Harare inofadza mufunge henyu. KwaMutare kunonakidza futi ndakatombokusvika, asi kana muchinetsekana nezvekuita muno muHarare, ingove muchingogogodza ndokubatsirai ndonokuratidzai. Maita basa mufunge henyu. Ndine shamwari nehama futi muno muHarare, asi kuita vavakidzani vakanaka kudai so zvinofadza. Saka kana mune kanguva zvenyu uye timbotandaraka tiri kunzoko, mumbotiudza kuti makafamba here zvakanaka. Sezvo muri vanhu vakafamba pakati peusiku kudai so, mumbotiudza kuti nzira yacho yanga yakamira sei. Ndine shamwari yangu munoziva, akambofamba nzira iyoyo yekwaMutare manje akati kwaitotyisa munoziya. Akatoona mombe dzakatongorarawo munzira pakati peusiku munoziya. Pakati peusiku mufunge henyu vakatoita rombo rakanaka kuti vakwanisa kusvika kumba vasina chakavawana. Nemwiwo pakati peusiku apa munotofamba makatochangamuka. Kwedu kusaziya kani tinototi ndo takatosvika zvakanaka mufunge henyu. Saka ngatimbobudai panze timbonotandara zvedu. May, uri kuda kunotamba mahombe neshamwari dzako? Mama. Endai zvenyu vanangu. Sarura Kids. Hello. Hi. Kwasai. In Indonesi Maya, and ndakakurira ku London. Gore rino ndikuya na mai vangu na baba vangu ne muningina wangu kunogara ku Harare mu Zimbabwe. Baba vangu vanonzi Dave Jones. Hi, how are you? Mai vangu vanonzi Plaxiris Hungwe. Ntafara nekukuzivai. Muningina wangu anonzi Amelia. Hello. Handisati ndambosvika paHarare. Mai vangu vanogara vachindiudza kuti ku Zimbabwe kunonakidza. Ndine hama neshamwari dzinobva kuHarare. Dzimwe hama dzangu dzinogara muno muEngland. Dzimwe hama dzangu dzinogara kuZimbabwe. Saka pandichasvika kuZimbabwe ndikuda kunodya nzimbe. Handisati ndambodya nzimbe, asi mama vanondiudza kuti vaifarira nzimbe chekuti pano pavanga vachiri mwana mudoko. Iwe nai. Nzimbe dzinonaka. Ndichadya nzimbe mama. Uchadya nzimbe mwanangu. London inonakidza. Upenyu hwangu hwese ndakangogara ndiri muno muLondon. Tinoenda kunzvimbo dzakawanda stereki muLondon. Kwandofarira kuenda stereki ku Kensington.
tinombosvika paRichmond paKew Gardens panonakidza. Tinomboita tichitenderera tikambona Big Ben, tikatombopinda muLondon Eye nemhuri yangu. Mama vanofarira stereki kutenderera around London nokuti vanoziva kuti kuLondon kunonakidza. Mama vangu vaimboita basa nursing, saka vaishanda vari mukoti vari paWestminster Hospital. Ndipo pavakasangana nababa vangu. Baba vangu vaita basa IT, vaishanda nemacomputers. Vakasangana namama kucanteen, vakatanga kukurukura. Ndipo pavakaziva kuti vaida kuroorana. Yeah, that's right, Maya. And as soon as we got married, soon afterwards actually, Maya turned up. Maya. And then a bit of a shell shock later, along came number 2, Amelia. Hiya. Meeting my lovely wife and her beautiful family is the best thing that's ever happened to me. I'm still learning how to speak Shona, but I can now understand. That's also because Ambuya Vangu will basically not talk to me in anything other than Shona, so anytime I call her, she just speaks to me in Shona. Zvakanzi namai vangu kuti munhu adzidzire chirudzi anofanira kugara achichinzwa zuva nezuva kuti zvimva zvamurerukira kuti anzwe kuti rudzi rwacho runoita sei kana vanhu vachitaura. Yeah, and I am actually trying a lot to say these words right. And, you know, I think moving to Zimbabwe is going to be the best thing that's ever happened to us because it's going to be a great opportunity for me to learn how to actually speak in Shona, like out loud. I really don't practice as much as I should. Yeah, Daddy, but that's also because when I speak to you in English, and Mummy speaks to you in Shona, so you just answer in English. Yeah, that's true. Yeah. So when my wife Plucky got this opportunity to move to Harare and work with a non-governmental organisation that is looking for nurse educators to do outreach work, we thought it was absolutely brilliant because, you know, she's got the great opportunity that she can actually use the skills that she's managed to acquire in the UK and work in a way that helps the country where she grew up. Ndakatoshamisikawo nazvo. Pandakariwanawo basa iroro, vakati vanotibhadharira kuti tibve kuno kuUK tichienda kunogara muHarare. Saka zvatichaita, sezvo pari kunetsa kuti tiende kuZimbabwe tichizodzoka munguva dzino dzekorona, tichangopinda mundege toenda tombonogara zvedu kana pahotera. Tatenga musha kudaro, tozoenda tichizombonotarisa kuti kune kwekugara here munzvimbo dzatinofarira. And all this while, I'll of course be learning Shona. Unenge uchidzidzirawo Shona mudi wangu. Well, the great thing is also because of Corona, it means that I can work anywhere in the world. So my bosses have basically said they are happy for me to work remotely for as long as I possibly want. I might have to come back once every year, couple of years if we can stretch it. But really, I'm so excited because I've heard so much about Zimbabwe and I've heard how amazing and beautiful and lush it is. KuZimbabwe ndanga ndakusuwo fungako. Vakazoti ambuya vako kana vasangana newe kudai so. Mai vangu vanogara vachindinetsa kuti konaiwo chamunza rini mukosha wangu, chamunza rini komukosha wangu, ari sei konai Devi. Saka Devi takutoendawo kuZimbabwe ufungako.
Yes, I can't wait. I'm going to pack all my bags, pack all my things. We've pretty much done everything we needed to do here. We've sold up whatever we needed to sell up, and everything else is just going to go in storage until we see how things are going when we're in Zimbabwe. But really, this is the best opportunity that we could possibly have, and I'm really looking forward to it. I can just see it now. Bungee jumping from Victoria Falls. Going abseiling. Going scuba diving in Chinoi Caves. Riding on an elephant. Or maybe even a giraffe. Relaxing in the tranquil, serene pools. In the Matobos Hills, surrounded by nature, birds tweeting, wildlife singing its wild, serene song to me, before jetting off to go hiking and fishing in the Eastern Highlands. Your modern-day James Bond, discovering Zimbabwe one step at a time, effortlessly. Okay, David. Okay. Saka. Tichazozvita zvese izvozvo tinenge tine nguva yekuita zvose zvaunoda nezvimwe futi. Tichazoenda kuZimbabwe. Ndine shamwari dzangu ndodzichazotiratidza sezvo ndine makore ndisati ndambokusvika kuZimbabwe. Zvinhu zvati chinjei. Saka tinenge tichida munhu wekuti anongozotiratidza kuti tinofamba sei. Tichiziva kuti nzvimbo dzatingaende nedzatisingakwanise kuenda ndedzipi dzacho. Yes, you're absolutely right, darling. That's exactly what we're going to do. This is what we all need, a great, fresh new start to discover new things that we haven't had the chance to see before. And what better time than to do it now? 2021 is definitely our year, isn't it, girls? Yay! The Jones are moving to Zimbabwe. We can't wait to have amazing adventures with you. And if you want to catch up with our adventures, you know exactly where to find us. We're going to be here on Sarura Kids channel on YouTube. And I just know you're going to sign up and click the subscribe button down below and make sure you come and you follow our adventures every single week. I'm so excited! Yeah! Amai b baba d dachka e envelope f fafitera g gudo h huku I imbwa j jongwe k kongoni m motokari n
nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi, zizi. A, amai b, baba b, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A, amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo hu, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! Hello, Gogo. How you doing? Hi, Traimo. It's a long time. How are you? Oh, Gogo, I'm doing very well, thanks. I'm so sorry I haven't been to visit. I know. What's been going on? Well, not a lot, really. My friends Eddie and Quasi, we've been having lots and lots of fun. Ooh. Yeah, we've been learning lots. And the other day, Gogo, the other day, we were learning about Shona words that have more than one meaning. Mm-hmm. And we learned about this word called mbudzi. And I remembered, Gogo, that mbudzi can mean goat, but it can also mean the month of November. Is that right? Oh, yeah, it does. Oh, congratulations, Traimo. Oh, thanks, Gogo. But, you know, Gogo, I was thinking, are there other words in the Shona language that can mean more than one thing? Oh, yes, there are loads. Maybe. Let me go inside. I'll talk to my friend and I'll come back to you. Oh, all right. Cheers, Gogo. I'll see you later. All right, my grandchild. See you soon. Ruva, what does Nzara mean? That means hungry. Well done. What does Nzara mean? That means Nzara means hungry and nails. Hi, Zoe. Hi. I was expecting you that. Okay, so today I'm going to ask you some questions in Shona. Two questions. What is Nzara? I don't know. When I say unenzara. Oh, hungry. Hungry. Good. Greetings. Welcome to Sarura Kids channel. Today we are going to talk about Shona words that have different meanings. Hevani gogo. Komaswera sei. Tanzwa kuti nhasi
tiri kutaura nezvemazwi echishona anoreva zvakapfuurira zvakawanda. Nepano. Aiwa, svika henyu achisadza. Tokubatsirai nei? Ndiri kutsvakawo gogo vaTraimo. Ndanzwa kuti vasvika pano nemuzukuru wavo. Oh, aiwa, gogo vaTraimo vaenda kubinduko. Svika henyu ikoko, munovaona variko kubindu garden. Maita basa. Madzimai. Aiwa, madzibaba. So, Gogo, where were we? Traimo wanted to understand more about Shona words with different meanings. Aiwa, zviri nyorezvo Gogo, musanetsikana henyu, tinogona kubatsirana. The first word Traimo was asking about is mbudzi. What would you think about? Mbudzi. Mbudzi zvinoreva mwedzi waNovemba. Mwedzi waNovemba unonzi mbudzi. Asi mwedzi waNovemba mwedzi unoyera kurooresa vana muchishona chedu. Zvakare mbudzi zvinoreva mbudzi dzatinochengeta mumusha. Tinochengeta hwai, mbudzi, mombe, mbudzi, animal. Oh, yes, that's very interesting, Gogo. I always find mbudzi very interesting. It makes my November, that's for sure. Aiwa tese. Now, here's the next one. Zuva. What do you think about it when I say Zuva? Gogo. Zuva zvinogona kureva zuva, day of the week. Zuva rokuti mugovera muchishanu china izuva. Zuva rinoreva zvakare zuva ratinoona, sun, rinonzi zuva. Zvakare zuva rinoreva kupisa. Tinoti zuva rapisa, kupisa. Saka zvakinoreva zvakangosiyana siyana. Zuva. Oh, now we have this word that I love because you know I love to sing. Hey, I've given you a clue, but never mind. Can you tell Traimo what and his friends about this word imba? Zvinoenderana nekuti makakwidza izwi here kana kuti rakaderera. Imba zvinoreva imba, house, kana kuti imba, kuimba, rwiyo. Saka imba tinoperengera zvakafanana asi zvichireva zvinhu zviviri zvakasiyana, zvichienderana nekuti tashandisa izwi iri papi. Oh, thanks, Gogo. You really have very helpful. I like this game. We've got another word here. We've got tsika. What do you know about tsika? Gogo.
Tsika zvinoreva culture. Culture, magariro edu vanhu vechishona tinoati itsika dzedu, tsika dzedu, our culture. Zvakare tsika zvinoreva kutsika patinotsika tichifamba, kufamba kuti kufamba kwatinoita zvati tichiti dhi nemutsindo tiri kutsika. Saka tsika zvinoreva mazwi, nzvimbo zvinoshandiswa pamazwi akasiyana pairi kureva kuti kufamba kana kuti culture. Gogo, I heard you grew up on a farm. So I know one of the meaning of this word very well. The next word on our list is furo. What do you know about furo? Gogo munovhunzisisa wemi. Furo zvinoreva kuti ukanga wakadzikisa izwi rako wakati furo, zvinoreva kunofurira mombe. Kwatinoenda kwatinoenda mombe tichinodzichengeta dzichidya huswa kuti dzigokura, kumafuro rinonzi furo. Asi zvakare izwi iroro kuti furo tikange takakwidza zwi redu tikati furo, zvinoreva furo runobuda mumukanwa memunhu. Fanika munhu uya kana achirwara netsviyo akapunzika anobuda mate mukanwa make umu, iroro rinonzi furo. Zvakare furo iroro gogo handiti zviya kana tichiwacha mukaisa sipo mukafambisa ruoko rwenyu kudai kunoita chinopupuma chechi, rinonzi furo zvakare. Saka furo rinoreva zvakawanda zvichingoenderana nekuti mashandiswa izwi irori papi pacho. These are very interesting, Gogo. The Shona language is so beautiful. Sadly, we've only got 2 more to go. I wish I could go on for longer, but we just don't have time. Next word is godo, Gogo. Godo rine pakanaka nepakashata. Ukanzi une godo zvinoreva kuti une utsinye, uri jealousy. Hazvina kunaka izvozvo. Kuti ukanzi une godo, aiwa, hachisi chinhu chakanaka mufunga ukanzi une godo. Sokuti ukanzi une godo zvakaipa, sokuti munhu haafanirwi kuva negodo. Asi godo zvakare tinogona kurishandisa chigodo chesipo, piece of soap, rinonzi godo. Kana kuti godo rinopuhwa imbwa, bhonzo. Handiti zvezvetienda anotenga nyama kubhucha ine mabhonzo, todya nyama iyai, bhonzo riya rasara igodo ratokandira imbwa kuti dzigotamba hadzo dzichin'en'ena dzichidya. Saka zvinongoenderana nokuti izwi iroro rashandiswa papi zvakare, semamwe mazwi ese atati tichingotaura. Gogo, that's so interesting. One word can mean 2 completely different things. I hope Trimo is finding this useful. Okay, now we've one last word, futa. What do you think? Gogo imi mukati futa zvinoreva kuti munhu akafuta, munhu mukobvu akasimba. Zvakare tikati haiwa nhaye mugogo ndasvika pano inga munenge makangofuta, zvinorogona kureva futi kuti makangoshatirwa, sokuti makangofuta kungoti fundumwa, zvinoreva futa. Zvakare rinogona kureva kuti ukanotenga nyama kubhucha
iyaya inenge ine zifuta nemafuta akawandisisa kuti nyama yandatenga nhasi ine mafuta akazowandisisa. Saka mazwiwa yaya aiwa zvinongoenderana nokuti rashandiswa papi pacho gogo. Saka futa rinogona kureva futa renyama, futa kufuta, kana kuti futa kusimba, kana kuti kufuta. Munoziva zviya zvokuti tatiri pano pamusha tongoerekana taane muenzi, atoti futa, autotitora by surprise, angoerekana asvika tisingamutarisiri. Saka futa zvinoreva zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka pataane meanings anokwana kuita 4 patogona kushandisa izwi rimwe chetero rokuti futa, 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 kufuta, zvichingoenderana nekuti tashandisa papi pacho gogo. And you know what, Gogo? It's surprising that you ended on that note, because that's also taken me by surprise. This has ended much sooner than I thought, but we really have learned so much together. Let's see what Trimo has learned. Aiwa, chokwadi gogo, hande tinoona kuti Trimo adzidzei, hatibudei tiende tose. What is denga? Thanks. Oh, heaven. Heaven or Sky. sky. Ruva, what does denga mean? That means heaven above. Thank you. Denga means ceiling, sky, or heaven. Okay, bye. So, Trimo, my grandchild, shall we go through what we learned today? Yes, please, Gogo. I found it very interesting, but there's just so much to remember. Yes, my grandchild, I know. So let us start. Shall we first we had mbudzi. This can mean goat. Zvichireva futi kuti November. November anonzi mbudzi. Saka mbudzi ndi goat kana kuti mwedzi wemugore. November. Then we had Zuva, which means days of the week or month or year. Zvichireva zvakare zuva izuva ratinonzwa ratinoona mudenga umo, the sun, rinonzi zuva. Kana kuti kupisa tinoti kune zuva, tichireva kuti tiri kutsva. Yes, that's correct. Our next word was tsika, which means culture. Tsika zvakare zvinoreva kutsika kwatinoita tichifamba netsoka, tinotsika. I liked hearing about furo and how this means pastures. Furo zvinoreva futi zvakare kuti furo rinopupuma richibuda mukanwa makomo. Riya kana kuti munhu anenge aine chirwere chetsviyo, epilepsy, akapunzika anopupuma furo. Saka furo iroro kana kuti tichiwacha patinokwiza pepe panobva papupuma furo. Saka furo rine pakawanda zvakare musukuru. Imba is another of my favorite words, because you know how much I love to sing. Aiwa zvichireva kunyangwe neimba yatinogara, imba yambuya ako Trimo, imba yandinofarira, imba kunyangwe imba iri panze iyo, imba yedu panze apo patinogara
Imba. Building. We spoke about godo, which means born. Godo. Ukanzi une godo, zvireva kuti une jerasi. Jerasi, haufarire kubudira kwamwanuka. Zvinotokusvota, rinonzi godo iroro. Zvakare, godo riya rinopuhwa imbwa. Kana imbwa ichidya, inopuhwa godo kureva bhonzo. Bhonzo rinonzi godo zvakare. And then we finished with futa, which can just mean fat. Fat from meat, fat of a person. Zvichirova futi kuti kufuta munhu kana kuuya kunenge kwangu ungweri kana wangosvika taking me by surprise kunonzi kufuta. Zvakare munoziva here muchero uri paseri pemba uyo une mhodzi nhema uyo, idzodzo dzinonzi futa. Zvakare tinototora mashizha efuta tichiunganidza taumba kuita chibhora toisa mumvura inopisa tichitovesa mwana kana akuvara kuitira kuti asazvimba. Saka futa ine pakawanda zvakare. Wow, Gogos, I really learnt loads from both of you today. I'm really glad I came, but I really hope you know what I mean when I tell you this next word. What word is that, Trimo? Well, Gogo, all of this learning has made me really hungry. Daniel Sarah. Eddie, Quasi, and Trimo. Yui, ene naso kuri kupisa veduwe. Taura hako Eddie, rega timbozorora takagara pamasora pano. Ine kana kusumuka ndichada. Yeah, me too. But we have to get going soon. It's a long ride home from the countryside. I've really enjoyed our day out in the countryside. It reminds me a bit of Kamusha Kwelu. Kamusha? What's that? Oh, sorry, Kwasi. Kamusha is like our countryside in Zimbabwe. But instead of being just any countryside, it's where we come from. What do you mean, come from? Kwaunobva Kwasi. Ndio nzinza rako. Oh, your tribe? Madzinza ese anobva muZimbabwe. Saka kana ukanzwa munhu achitsindiri chihera, Kana Samanyanga, kana mhofu yemukono. You know where they're from. So are all those names the places they come from? No, actually, those are the totems. Mutupo. And when someone has a mutupo, you know that's something special for them. I still don't get it. Yeah, it's a bit hard to explain. Well, ask my Gogo when you visit me, okay? Okay. So why do all these people live in Kamusha? Uko ndo kwatakabva Kwasi. Saka madzitateguru edu aigara ikoko. Kumusha kunonakidza mhani. Kune muchero hobho inonaka sha. Apa kumusha kwedu tinoenda kunofudza mombe. Wow, I'd love to do that. Did you see the cows here? What animals do you find on the farm? You find pigs, cows, ducks, chickens, hens, chicks, dogs, cats, and that's all I know. Chickens, pigs, and cows. I would find cows, horses, and a dog.
pig, horses, I think, cows. Wow, there are so many animals that you can find on a farm. What animals do you have, Kamusha? Kukucha kwedu kune mombe, wai, nguruve, mbudzi, kune madhongi, kune huku futi. Kwedu tanga tine chiuta. Quill? Yeah, that's what my gogo wakuru used to look after. Did you guys have any llamas? Llamas? What did I say? Kwazi, mukazi kumusha dzakasiyana nedzekuno. Mapurazi ekuno ane mhuka dzakawanda. KuZimbabwe, mhuka dzacho dzinobatsira pakurima nekudya. Zvanzi nagogo vangu, munhu ane mhuka dzakawanda anenge akapfuma singatomboitse. Yeah, not everyone can afford to buy animals or to look after them. So someone with lots of animals is really, really rich. So would the farmers from this farm be really rich in Zimbabwe? Definitely! Look at all those cows. There's tons of Rora just in this field. I never knew about Rora until you told me, Trimo. In fact, I never knew about Kamusha till you told me today. I wonder if our friends know about Kamusha. Ngativabvunze. Saka shamwari dzedu. Munoziva kuti kumusha kwenyu ndekupi here? Zoe, what is Kamusha? Kamusha is where you come from. Kamusha? Kamusha is also the countryside. Kamusha is countryside and farm. Kamusha is a village with straw on the top to cover you and bricks on the bottom. Kamusha is a farm. Reka ndikutaureni zvako Kwazi. Kumusha kunonakidza zvokuti. Unozive Kwazi, unofanira kumbouya kumusha kwedu, handisi? Yes, Eddie. I'd love to. You have to teach me how to hold a puzzle, though. Usatye zvako Kwazi. Ndichakudzidzisa kutimba nekusakura. Nekuchaira parovanzi. So when we go Kamusha, do they have big tractors and things for doing the heavy digging? Well, Kwasi, usually in the proper Kamusha it's really rural. So they use mostly hoes and spades to do stuff. Ndizvozvo Trimo. Uyezve, dzimwe nguva vanoshandisa mombe negetu. Vanhu vakawanda havana matirakita nemuchena yakadaro. Saka havazvishandise. Whoa, that sounds like hard work. They don't even borrow them from the big cities? Kwete Kwazi. Kudhorobha kuresa. Handisati ndamboona tirakita kana imwe zvayo kumusha kwedu unomboziva. That's true. But the really cool thing is that loads of people live together, so it makes it easier to do all that farm work. I wonder if our friends know where their Kamusha is. I know. Let's ask them. Friends, do you know where your Kamusha is? At Zimbabwe. In Zimbabwe. I was born in England and my parents were born in Zimbabwe. Where's Zimbabwe? Zimbabwe? Africa. In Africa. Maybe in Zimbabwe? I don't know. Maybe in the savannah. Huh? What? I really think you guys are so lucky that you have such an amazing place as your Kamusha. I wish I had a Kamusha too. Thanks, Kwasi. We love Kamusha and all our cousins there. But it's really hard work. My mum wakes up super early whenever we're there. Asi tinokurumidza futi kunokotsira. Zuva richingodoka, ini Eddie,
Mumagumeze angu zangu. Eddie, that's because you love sleeping so much. Sha. Ndisiyo zangu. Ndishiri kukura. Saka ndinofanirwa kurara nguva yakareba. But when you're not sleeping, you're catching up with all your cousins and family that live there. Helping with kurima, nekufudza mombe. Nekudya michero yepamba neyemusango. Eddie, but I know you don't just eat and sleep all the day. I remember you telling me that you also really love hearing stories from your gogo by the fireside. Ichokwadi. Ngano dzinonakidza. Dakusuwa kumusha manje. I can't wait to see your kumusha. We love kumusha. Konai kwazi. Try more ambotaenda kupnai. I don't know where he went, Eddie. Trima just told me he's going somewhere. Like we've never been before. I have no idea what that could be. Kana nenisha. Apa nakandishita kutombotamba Monopoly naisha. Yeah, Monopoly is always more fun with 3. Shall we go find him? Hande tinomutsvaka. Asi titangire papi naikwazi? Yes. Where should we start? I know. Let's start small and work our way up. Let's start with the smallest thing we know. Ants! Yes, Eddie. Ants. If Trima's gone somewhere we've never been before, maybe he shrunk to the size of an ant. We should go and check out the ants just to be safe. Yes, Eddie. I've got my shrinking badge. Let's go outside and look. Can you tell me one thing that is smaller than a cat? A shrimp. An ant. An ant. Shrink to the size of an ant. Hello? Hello? Excuse me, Mr. Ant? Hello? Kwazi. Vanenge vari kuita basa ava. Yes, they do look very busy. And Trima's not here anyway. Maybe we should try somewhere else. Ngatibvunzei katsi. Katsi yakatikurirei. Pamwe ine zvayaona. You're right, Eddie. Let's go back to the house. But first, grow to the size of a cat. Kwazi, ona kidziyo. Regai tiibvunze. Pamwe ine zvainoziva. Good idea, Eddie. Trima's got to be here somewhere. Pamusoro yevakidzi, mambonawo shamwari yedu here. Our friend Trimo.
We can't find him anywhere. Kwazi, kitsi hapana zvainoziva mani. It's really very quiet. Maybe if I ask it again nicely. Excuse me. Excuse me, dear cat. We're looking for our friend. Sorry, Eddie. The cat is bigger than the ant, but it's not telling us very much. I think we need to go bigger. Tivunze muno. Yes, I think we should ask a person. Is Mummy smaller or bigger than the car? Bigger. Now, can you tell me, is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Ah, well done. Is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Okay. Back to normal size. Hello? Kwaziwai kumsoro uko. Muri kutinzwawo. Yes, I can hear you. Yes, Eddie. How are you kids doing today? Tiripo muripo zvenyu. Tiri kutsvagawo shamwari yedu. Tati pamwe sezvo muchiona kure. Because you're very tall. Pamwe mungaonawo Traimo. Oh, thank you, children. I've just been standing here, enjoying the sunshine. It's nice and warm today, don't you think? Still, I haven't seen anything today. Not any kids. No, none at all. Tishamuwana here Traimo nhasi. Kwamboenda kupi? Maybe you should go and ask an elephant where your friends went. There are some in the safari park, just down the road. If they've seen anything, they will definitely let you know. They never forget, you know. Never forget. Hongu, nzou haikanganwi. Kana yawana Traimo inotiudza. Yes, you're right. We need to ask an elephant. They'll definitely know. Come on, Eddie, let's go. Thanks, Mr. Giant. You've really helped. It's my pleasure, children. Good luck finding your friend. Hello. Pamusoroi. Anzo. We're looking for our friend. And you're larger than the giant, so we thought you might have seen him. We asked the small ant. Shoshediki. The big cat. Kitsi hombe. The giant lady. Mukadzi akakurisa. And now, you're the largest thing we know. We really want to find Traimo before it's dark. Do you? Do you know where he is? Muri kutinzwa? No, Eddie. I don't think he's listening. He's too busy having a drink.
apa wareva zvako kwazi. Zvaramba izvi. Ngatidzokerei zvedu kumba iwe. You're right, Eddie. We're not going to find Trimor here. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Well done, Yasha. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Thank you, Ruva. You're welcome. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Hi guys, I'm back. Trimor! Where have you been? We've been looking for you everywhere. Oh, we've just been to Diggerland. Oh, it was amazing. Oh, you guys would have loved it. We've got to go together next time. Diggerland? Yes, Eddie. We've never been there before. And my mum thought I'd love it. Why? We didn't realise you meant somewhere. We've never been like that. We went to ask the ants because we thought you had shrunk. Tikatombobvunza kitsi chaiyo sezvo yakakura kukunda masvosve. We even asked a giant lady if she had seen you because she's bigger than the cat. Ndiye atiudza kuti tibvunze nzou. So we went to ask the elephant if it had seen you. Oh. Is that because the elephant's the biggest of them all? Yes, Trimor. But it didn't help us at all. Kana kahwani zvayo. Kungotarisa nemaziso kudai. Wow. You guys seem like you've been very busy. Why didn't you just ask Quasi's mum to call my mum? Are you sure, Mary? Oh my gosh, Trimor. We should have, shouldn't we? Sarura Kids. Nailakmo ndiri kubhoikana. Kuwabhoikana nei futi nhai hanzvadzi. Kungoshaya zvangu chekuita. Apa futi ndine nzara. Kukaswa kangano here zvataura namai nababa. Zvanzi zvavari kubasa kudai so, isu hatifanira kuti tibude panze. Ini hapana chandinotya ini. Hautya hodzongwe iwe. Hodzongwe dzipi futi? Anodiwa navo ngai? Aiwawo, ndovangati vanotyisa vaya. Hande mani. Ndakanzwa vanochengeta chikafu pamba pavo. Susan, tanzina mama tisaende ikoko. Uyezve, kana zviri zvechokwadi, ndakanzwa kuti ano navongai vanofarira kudya vanhu sesu. Vakati kana vakaona vanhu vanenge iwe neni, vanoti tisu chikafu chacho. Asi hatisi chikafu wani. Unoudza ani anoteerera. Zvanzi tisatombopasvike pamba pavo, nokuti tikasvika pamba pavo, vanogona kutotidya vachiti isu tisi chikafu chacho. Wakutongwarira wacho ndivo ngai. Iwawo, uyu anongotya uyu. Iwe, inda kutonoenda kumota. Kana usingade kuuya gara zvako, asi ndiri kutyaira. Saka ndichangoya newe, asi
Susan ndinotya. Usatye zvako Luckmore. Ine ndinokuchengeteni. Havandityisi avo. Hodzongwe kudii. Hapana chiripo handi. Urikuona chii Susan? Luckmore, ngatitarisi. Varimo. Zvinosaka todini Susan? Wona mvuu dziri apo. Pane mvuu sha. Saka handi pane mvuu handiti? Ahongo handi. Asi ngatiti chiseveseve. Chiseveseve, okay. Ndiani ari apo? Vamuri varidzi vari kungotambawo. Usanedzikane zvako. Ndinoda kukotsireni racho. Ngatimbokotsira. Wanda. Vatone here. Vanenge vachiri kutamba. Usataurisa unozomutsa mvuu. Yako yoyo. Okay. Achiona here. Anenge asina chaaona uyu. Nyarara akudzoka. Like this. No. No. Anevabata. That's so. That's Superman. Superman. Shona. Susan, ngatitotiza akatarisa kurutivi. Ngatitize. Tende papi. Ndaona pane bepa riripasera apo. Ngatindi pabepa iro. Ngatimanya, ngatisvike pane bhiza iro. Saka zvanzi chikafu chacho chiri papi? Zvanzi mune chikafu. Bhokisi riri pasi rapo iro. Iroko. Regirini. Wangu ndiro. Saka kana zviro zvo ngatiendei. Ngatisaite ruzha handiti? Susan handhandi.
Here. Phala. Susan, tawalekwa. Ngatitize. They got away! Oh no! They got away! Batissa! Oh no! Naiwe Lakmosh, tanga tatuparara. Ndosho nandishisaka nikukuudza akani naiwe Susan, iwe hauteerere. Ndakuzoti zvanzi namai nababa tingogara pamba. Dzikama kani hanzvadzi yangu. Yanga isiri nguva yedu yekuti tiende. Ina ndichatombopabude futi ipapo. Ndinoshaya kuti vanga vachiti tiri zvidhori here kana kuti tiri chi. Havazvionere kuti tiri vanhu. Ndakanzwa kuti vanhu vanenge ana amungaina naano havatombozvione kuti isusu hatizi chidhori. Vanenge vachingoti chidhori chekungotambisa. Saka isu toziva kuti kana tichifamba tinofamba takadii? Takangwara. Taura zvako hanzvadzi yangu. Saka tichatodza mai nababa kuti tadzidza chidzidzo chakakura sitereki nhasi. Hatizombobude pana patiri tega handiti. Hamene iwe kana tungade kuzombopabuda ipapo. Kana chikafu chacho ndamba ndatoguteni. Kurukura hongu apodza shuwa. Tanga tatopindana nazvo. Inda kunokutsireni. Woziwadza mai nababa uri wega. A, B, C, D. Oh, hi, I didn't see you there. Oh, you're Tina and Tim, aren't you? I'm Quazzy. And is this your friend? What's your name? While you guys just caught me doing my ABCs, I wanted to play a super fun game. Do you want to join in? Well, this game is easy. So, I've got all these letters on my magic spinning wheel, right? I was wondering if I can come up with the names of different countries that start with these letters. Do you think you can help me? That's brilliant! Come on, let's do it! But wait a minute. We should also try to come up with one thing that you can find in that country that starts with that letter. My super duper robot can help. Hello, Quazzy. Right, 3 spins starting now. Let's go. Spin 1. M. Woohoo! Look where we are! Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quazzy, we are in Mozambique. Mozambique is an African country that is right next door to Zimbabwe. Its other neighbours are South Africa, Swaziland, Malawi and Zambia. It also has a very large coastline where you can find some popular beaches like Tofo. You can also find offshore marine parks along the coast of Mozambique. One of the largest marine parks of the Western Indian Ocean is off the coast of northern Mozambique. The Carimbas National Park is 7,500 square kilometers, and 1,522 square kilometers of this is designated a marine protected area. Marine parks help marine life, they promote marine awareness, and they help local communities and indigenous people. The Carimbas Islands are a great place to visit for kayaking, diving, snorkeling, as well as visiting Ibo Island.
The capital city of Mozambique is Maputo. Mozambique has a population of about 31,255,435 people in 2020. The closest African country in population is Angola. Although Portuguese is the official language of Mozambique, most people speak Swahili, Makua, or Sena. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwazi, actually, I do have a fantastic word for you that begins with M. Marimba. The marimba is an instrument popular amongst the Chopi people of Mozambique. You can also find it in Zimbabwe, where your friends Eddie and Trimore are from. It's a magnificent percussion instrument with a very unique sound. Thanks, Robot Buddy. That's really interesting. Isn't that great for a first spin? What do you think, you guys? I definitely didn't know that. Did you? Robot Buddy, do you know the Shona word for it? Actually, Kwazi, I do not know if marimba is a Shona word or not, because the marimba is also found in Zimbabwe. It is also called marimba when it is in Zimbabwe. Alright, Robot Buddy, where are we off to next? Let's spin the wheel and... spin 2. C. Oh wow, this is amazing! How did we get here? I like the spinning wheel game. I'm learning so much with all of this. Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwazi, we are now in Cape Verde. Cape Verde is an archipelago of islands off the coast of Africa. There are 10 volcanic islands, and together they make up Cape Verde. Although Cape Verde is geographically in Africa, it has a special relationship with Europe through trade. It has a population of just around 555,987. That's just over 3,000 more people than the city of Manchester in England. The capital city of Cape Verde is Praia. Cape Verde is supposedly one of the most democratic and developed countries in West Africa. You will find some of the most beautiful beaches in the world in Cape Verde. It even has an uninhabited island, Santa Lucia, which you can only reach from Callao. Cape Verde has 350 warm sunny days a year, making it great weather for taking a winter holiday. The official language in Cape Verde is Portuguese, although a lot of Cape Verdeans speak Creole on a day-to-day basis. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwazi, I do. The national dish of Cape Verde is cachupa. There are many variations to this delicious dish. Cachupa is a slow-cooked stew made of beans, mashed maize, onions, green bananas, manioc, sweet potatoes, squash, and yams. Manioc balls or cassava balls are very common in Cape Verde. For a meaty variation, you can also add fish, meat, or even mortadella. Robot, do you know the Shona word for that? No, Kwazi, I'm afraid I don't know what cachupa could possibly be in Shona. All I know is that if I had taste buds, I would definitely want to try a plate of that. Thanks, Robot Buddy, that was really interesting. We're going to carry on and do our third and final spin. Here we go. Spin 3. D. Oh wow, how did we get here? Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwazi, we have landed in Denmark in Europe. The official name of Denmark is the Kingdom of Denmark. That means it crowns a king or a queen. The current monarch is Queen Margaret II.
Denmark is made up of the peninsula of Jutland and an archipelago of more than 400 islands. About 70 of these islands have people living on them. The Kingdom of Denmark also includes the self-governing territories of the Faroe Islands and Greenland in the North Atlantic Ocean. Denmark is the smallest as well as most southerly and most low-lying of the 3 Scandinavian countries. The Scandinavian countries are Norway, Sweden, and Denmark. Denmark has a population of about 5,792,202 people in 2020. That's about 292,000 people more than the country of Scotland in the United Kingdom. The capital city of Denmark is Copenhagen. The official language of Denmark is Danish Dansk. No matter where you are in Denmark, you will never be more than 31 miles from the sea. Denmark has 4,545 miles of coastline. That's great for visiting the seaside or going fishing. Because there are so many islands, you will also find lots of bridges in Denmark. But even though there are so many well-constructed bridges, there are still some islands that you can only reach by boat or aeroplane. The Danish flag is red with a white Scandinavian cross. It is the oldest flag in the entire world. During a battle in 1219 in Estonia, the flag is supposed to have fallen from the sky itself. The Danes were about to lose the battle, but when they saw the sign from the heavens, they got new energy and they went on to win. Every year on the 15th of June, the Danish people celebrate the flag's birthday. Do you know anything from here that starts with that letter? Well, Kwasi, I know how much you love playing Duplo. Did you know that Duplo is from the company Lego? And Lego was invented in Denmark. Robot, do you know the Shona word for that? Kwasi, Duplo means duplicate. Because Duplo bricks are twice the length, twice the height, and twice the width of traditional Lego bricks, they are easier for little kids to handle. They are also less likely to be swallowed. Duplicate in Shona is Zokororo. You know what, you guys? I'm having so much fun with this. Why don't we do just one more spin? We've discovered so many fantastic things already. This next one's got to be good. Okay, you ready? Here we go. Spin 4. N. Robo Buddy, where are we now? Well, Kwasi, we have landed in the vibrant and exciting country of Nigeria in West Africa. The name Nigeria was taken from the Niger River that runs through the country. This name was coined in the late 19th century by the British journalist Flora Shaw. Nigeria has a population of about 206,139,589, making it nearly 3 times the population of the entire United Kingdom. Hey, where did my friends go? They were right here a minute ago. Did we leave them in the last place? Initiating Tina and Tim recovery sequence. Initiating Tina and Tim recovery sequence. Tina? Tim? Where did you go? Scanning Oh my demo. goodness! Where did your friend go? Friends not found. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Friends not found. Initiating. Where did Tina and Tim go? Where did their friend go? Scanning Mozambique. Find out next time on episode 5 of Tina and Tim. Showing on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Friends not found.
Yes, my Oh, hi. Yes, my name is Dave Jones, and this is my wife, Plaquet. And our kids, Maya and Amelia. We're your new neighbours. Hiya. Oh, hello. Welcome. Come inside. Come and meet my family. Oh, hi. Makading, ndini Baba May. Ndimi vavakizani vedu vacha. Oh, yes, hi, I'm Dave Jones. We just moved in, actually, not that long ago. We're still in the process of unpacking, but I thought we should come and say hello, because obviously we haven't actually had the chance to actually meet. We've just been so busy. Ini ndinoitwa ini Mai May. Ava vana vangu ava. May na Amelia. Mauya, zvinofadza kuono vavakidzani vedu vachiuya vachizotishanyirawo kuti tikuzivei kuitira remangwana. Ndakanzwa kuti makabva mhiri kwemakungwa, ichokwadi? Hongu ichokwadi. Asi sezvamunongoonawo indakazvarwa kuno kuZimbabwe ndikazosumuka ndichinotsvaga basa kuUK. Nai. Saka mauya kuzoita basa rei kuno? Ndakaita rombo rakanaka. Ndakaona basa rakazonaka chairo ndichishanda nema-NGO kubatsira vakadzi nevana vanotambudzika muno muHarare. Ingai basa rakazonaka. Makorokotoi Mai May. Maita mauya kuzotiona mufungenyu. Ushamwari hwakakosha. Isu patiri pano ini zvangu ndinoshanda zvangu ndiri pamba nguva dzose. Saka kana mune chamungangoda, chero chamuri kutsvaga zvacho, uyai mungondigogodzera ndendiri pano ndinokubatsirai. Maita Mai May, ende tinozvirumbidza. Kana vana vachidoyozotamba kumba kwedu, ngavauyewo zvavo. Iko zvino tachakamirira zvino kuti zvibve muchikepe. Takamirira futi kuti tigadzirise pamba. Saka ndine mavhiki kana mairi kana matatu ndisati ndatanga hangu basa. Saka kana vana vachida kuyozotamba mahumbwe, kana kuti imi zvenyu muchidoyozotandadzanawo neni, uyai zvenyu pamba pedu munongogogodzawo. Ini hangu mangwana chaiye ndichambopinda kudhorobha. Saka semunhu akangana dhorobha kudai, pamwe kana mune chinguva mukaitawo chinhambo ngatiendei katose. Ndiri pano, shuwa ngatitoendai. Ndichatopindawo zvangu kuna naPick n Pay mangwana. Saka tinotongofamba tiri tese. Pick n Pay chiriko kuno. Ende Pick n Pay taimbokwenda tichiri vana vadoko. Pick n Pay chiriko. Zvese nana OK, nana Edgars, kana kuSam Levy zvichiriko zvese. Makapedzera uya kuZimbabwe rini? Aiwa ini, ndatoneka chinguva, rega ndifunge. Ndakapedzera kusvika kuno, ndane makore 12. It's been 12 years, darling. It was before we met. Uchatonetsekana zvako mudhorobha. Usanetsekana zvako mumwangu. Tinoenda tese, ndinonokuratidza kwese kwese. Kana pane chauri kutsvagawo, ingondibvunza, ndinonokuratidza kuti zviri kupi, handiti? Munenge mandibatsira. Saka Baba Maya, munonzwisisa Shona here imi kanoti munongogona njatu? Ndichiri kudzidzira. Well, actually, it's a funny story, really. I understand everything, but obviously, because I didn't grow up in Zimbabwe and I don't really have the chance to speak it as much as I'd like to. I haven't actually been able to say very many words, but Plaki's mum is always speaking to me in Shona, so over the years I've actually had to pick up a few words. But you know, the thing is, right, I can actually understand lots more than I can say. So actually, if you guys would like to teach me, I would love that. I would absolutely love that. I think, you know, now that we're here in Zimbabwe, I'm going to have no choice but to be able to speak the language. So that's another really big reason I'm very excited about being here in Zimbabwe right now.
Mungu wangu, kudzidza hakuperi ofungako. Zvawatoya kudaiso zvatonaka. Kwese kwatini tichiendeyo nini, unenge uchitaura zvako nechishona. Saka ambya vako vaitaura newe nechishona, asi iwe neni uchatongotaura nini nechishona chete, handiti? Oh man. Asi chinai. Oh gosh, this is going to be hard. Oh, Daddy. That's silly. Daddy, if I can speak in Shona, you can speak in Shona too. Listen, it's easy. You just say, Neniwo ndichadzidza. And before you know it, you're also going to be learning lots and lots and lots of Shona words. Oh, chokwadi mwanangu. Wataura zvako. Don't forget, Devi, it's chokwadi, di. Kana uchitaura kakuti d, yemuchirungu, unotika d. Yeah, didn't I say that, hun? I said d. D. Yeah, d. Usazvinetse zvako murume wangu. Zvichoya zvega. Patichakuendesa kuruzevhoko. Aiwa, uchadza kwakuchitsenga chishona chiya. Yeah, we do have to go see your family in the rural areas, don't we? Uchadza kwakugona zvako iwe. Muchazvionera mega zvenyu baba Maya. Kuruzeva kunonakidza, asi vanhu vazhinji vari koko vanongokangana, vanonga vakungotaurawo newe nechishona, saka uchatongodzidzira zvako. Zvinonakidza asi. Yeah, I can't wait. There's so many things that I really want to try out now that we're here. Hang on, I'll say that in Shona. Apane zvinhu zvizhinji zvandiri. Oh gosh, zvinhu zvizhinji. Yeah, what she said. Yeah, lots of things. I want to try lots of things. Saka vanhu, nyama inenge yaitaka kunze koko. Ngatimbobudeka panze timbondotsvaka kuti gochi yakamira sei. Ooh, gochi. I love gochi. That's like that festival that we go to like all the time. Yeah, that festival, remember? In the UK. Yes, they do gochi there as well. Saka ngatibudei zveduka panze, tinotsvaka chekudya. Ndanga ndagadzira futi nechimondimwi, munochifarira here? Maiwe, musadaro. Mai vangu vanogadzira chimondimwi chandinofarira zvekupedzisira. Ito ndipakurira nekachimondimwi parutivi, handiti? Zvakanaka, handeka panze. Sarura Kids. Mochi. Mochi. Baby. Mochi.
Salon. Shan. San. Shan. San. Nala two. Mama. Mama two. Nala two. Mama two. Mama two. No. No. Sarah. Baby. Sarah. Baby. Hi, Tina. Hi, Tim. Oh, I see you brought your friends. What's your name? Nice to meet you. My name's Trimal. Come in, I was just doing some drawing. Did Tina and Tim tell you that I'm from Zimbabwe? Have you ever heard about Zimbabwe? Zimbabwe's amazing, you know. I love it. I've been there with my mum and dad. I just know you'd love it. My mum and dad are from Harare. That's the capital city, yeah? And it's brilliant. It's just like being in London, but with more sun all year round. And everyone there is always smiling. My dad says that's just the way they are. What city do you live in? Is it sunny where you are right now, or it rains a lot like it does here? Yeah, I love the sun too. You can play loads and go out to the park and play ball. But I like it when it rains too. And then you can jump in muddy puddles. But you know what? Even when it rains in Zimbabwe, it's still just beautiful. It never really gets cold, you know.
It's kind of cold sometimes in winter, but it never snows like it does here. I remember one time we went to Victoria Falls in Great Zimbabwe in the winter, and it was just beautiful and really cool. There was just a really nice breeze. I love Victoria Falls. The waterfalls were huge and so noisy. My mum said the other name for them is Mosoatunya. It means the smoke that thunders. It literally sounded like thunder. It went like boom, bash, boom. It was fun. Well, Mosoatunya is in the Kululu language. They speak that in Zambia apparently. But my mum and dad speak Shona. I can speak Shona too. Do you want to hear some Shona? Let's see. If you want to say hello to someone in Shona, you can say Ndepi if it's a friend of yours. Can you say it? That's good, yeah? But if you want to say it to a grown-up, you have to say Kazwai. And then you also got to ask them how they are. So when you say Makalihenyu, it means how are you in Shona. Oh, and you also got to clap your hands like this at the same time. Yeah, when you clap your hands it shows manners. It's really rude not to clap your hands when you talk to grown-ups in Zimbabwe, or to stand up when you're talking to them. Gosh, there's loads of things I'll teach you later though. Want to play hide and seek? Alright then, you go hide first and I'll count to 10 in Shona. You ready? Alright. Moti, Mbiri, Tatu, Ina, Shanu, Nanaku, Nomwe, Sere, Fumbangwe, Gumi, ready or not, here I come. Right, where could they be? Are they in here? No, there's no one in here. No, let's have a look in here. Where are you? No, no one under there. Maybe round here. Quietly, quietly, quietly. Oh. Oh. Where could they be? Let's have a look around here. Let's say... Nope, no one over here. Oh gosh. No one over here. No.
in here. Where could they be? Gosh, where could they have gone? I've looked everywhere, and I know all the best hiding spots in here. Where could they all be hiding? Where did Tina and Tim go? And where is their friend? Can you count to 10 in Shona? And who on earth is Zoe? Find out next time on Tina and Tim's Adventures on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Tasaengati shumba inoruma. Tasaengati shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Zai rakawora. What do you think Eddie's doing? I don't know. Is he really sleeping? It looks like it. Should we wake him up? Amy, ndakamuka man. Oh! Sorry, Eddie, we thought you were sleeping. Yeah, Eddie, you look like you were sleeping. Aiwa ndinorara zvangu. Ndokudzidzira kuita shumba. You're learning to be a lion? Why on earth do you do that? Ndakaona paTV pachitaura nezveshumba. Vakati shumba dzinogona kurara kutosvika maawa 20 pazuva. Lions can see for up to 20 hours a day? You've got to be kidding. Aiwa, ndinorevesa. Kumwe kurara, kumwe kungozorodza maziso. Ndizvo zvaitaura pachirongwa chacho. Oh, so they only nap sometimes? I see. What else do they tell you on the programme, Eddie? Uri kuona ichi kwazi? Yeah, Ichi chinonzi zenze yeshumba. You mean the mane? Zenze. Shumba yechirume ndiyo ine zenze. Yangu yakanaka handiti? Yeah, like your mane, Eddie. So only the male lion has one? Is that why they call him the king of the jungle? Actually, Quasi, the lion isn't really the king of the jungle. That's just something they say. You mean lions don't live in the jungle? Nope. So where do they live? Why don't we ask our friends that? Friends, do you know where lions live? The jungle, of course. Where else have you seen them? At a zoo. Where? At a zoo? Lions live in the savannah. I don't know, but I think so. In the forest and in the zoo. In a field. Field. So, lions live in the zoo and people are looking after them, but the ones in the wild live in the savannah in places with water and a bit of cover for shelter. So they don't live in the jungle, but it does make a really cool song. Wow, I never knew that. Thanks, Try More. So the lion is the king of the savannah. Zimbabwe's got loads of savannah, and so if the lion is king and has a mane, what about the female lion, the lioness? I know, the lioness doesn't have a mane, only the male has one. The mane covers their heads and necks and stretches under their belly, and it can be really dark too. Wow. But the lionesses are brilliant. They're the ones that do most of the hunting because they're better hunters than the males. I heard that a lion can run at about 50 miles an hour for a short time.
That's really fast. I bet they can catch anything at that speed. That's faster than my mum's car. So what kind of food do lions eat? Shumba manje. Iwe. Shumba inongodya nyama chete. Chete. Hapana chimwe. Yeah, I heard they only eat meat. Iwe. Shumba inofarira nyama chekuti pano manje. Painovhima inogona kubata mbizi kana kongoni. Iwe. Inotobata nyama inokwana mhuri yese. Kana dzese dzaguta dzombozorora kwemazuva. What? You mean lions only eat every few days? And they live in groups? Yes, I've heard that too. Lion groups are called a pride. I heard that there can be up to 30 lions in one pride with males, females, and baby lions. What's a baby lion called anyway? A baby lion? Well, try more. Why don't we ask our friends if they know what a baby lion is? Friends, do you know what a baby lion is called? A cub. A cub, of course. A baby lion is called a cub. Baby. What's called a cub? So a baby lion is called a cub. Yeah, Shona inonzi handa. Oh, a cub is called handa in Shona? Yeah, that's right. Oh, I see. And do cubs go hunting too? Chirongwa chacho chaiti handa inotanga kudzidzira kuvhima kana yasvitsa mwedzi mitatu. Just 3 months old? I'm glad I'm not a lion. I still can't even make a sandwich for myself. Taura hako, asi papfupi apo. Shumba inenge yatopera kukura painosvitsa makore matatu. What? A full-grown lion is only 3 years old? Saka shumba dzinombofanana nekitsi dzepamba handiti? Hadzisi dzekutamba nadzo shuwa. What do you mean like other cats? A lion's cats? Like Farina? Kwazi, Shumba na Farina vatonokamo ufunge. Yeah, Kwazi, lions are from the cat family, but they're much bigger than the cats that live in the house. There are 5 types of big cat. The tiger, the lion, the jaguar, the leopard, and the snow leopard. Not all of them live in Africa though. I never thought lions were cats. They're huge. How big do you think they are? Well, a baby lion can be just 1.5 kilos heavy when it's born. Oh. Yeah, that's really small and cuddly. But they grow really fast. By the time they're 3 years old, a fully grown male lion can be 180 kilos. And a lioness can be 130 kilos. Wow. That's bigger than my mum and dad, that's for sure. Yeah, that's right. In fact, the only big cat larger than a lion is a tiger. Lendeta zvangu ingwe. Don't worry, Eddie. You can be a tiger whenever you like. So what sounds do lions make anyway? Well, lions meow, hiss, and snarl, just like domestic cats do, but much louder. They also have a huge roar that can be heard from 8 kilometers away. So, if you think about it, Kwazi, when your mum takes you out shopping, she would have to drive to somewhere 10 minutes away. And if you stopped and listened, you can still hear a lion that you left at home. Wow. Kushamwari dzedu, munogona kujovere seshumba.
What's a painting? What's a painting, Mummy? Can you roar like a lion? Yes, I can. Let me show you. So this is how I roar. Roar. That's how I roar. Ya, shumba idzo dzinotyisa mheni. Saka indofarira zvangu shumba. Musandichinje zvenyu handiti. Nhasi ndinonzi Edi Shumba. What do you know about lions? They're one of the golden brown creatures. They have 4 legs, they eat meat, and they can roar up to 2 meters away. Wow. What do you know about lions? I know that they're yellow and furry all around their body, and they sometimes have babies. So today we learnt loads about lions. We love these big cats. They start off so small, but they grow to be really big and can be as heavy as 2 grown-ups. I think what I love the most about lions is that they live in groups known as a pride. That just sounds really cool. Zvinofadza. Ini ndinofarira kuti shumba dzechidzimai ndidzo dzinovhima. Ende shumba dzinogona kupedza mazuva akawanda stereki dzisina kudya. Dzakangokotsira. But they can eat a whole zebra or wildebeest in their group when they do eat. That is huge. Yeah, the lion really is the king of the savannah, with a really huge roar that you can hear from 8 kilometers away. Shumba inofadza iwe. Inodzidzira kuvhima ichiri handa. But it can grow from a cub to fully grown in just 3 years. And then it can run at up to 50 miles an hour. That's a lot of growing and a lot of speed for anything. Taura hako iwe. Nsaka ndichifarira zvangu shumba ini. We love lions! Sarura Kids. Vepano. Asvikai zvenyu tiri muno, tiri kulaunji, uyai zvenyu. Masikati mai, maswera sei? Taswera maswera zvenyu, makadinyu maitirese? Ndiripo zvangu. Ko, vana varipi? Mama wangu, kurukura hungu wapotswa shuwa. Nhasi tandapindana nazvo. Kuchichiitika nemai, musandityise. Vana vari kupi? Usanetseka nezvako munhu wangu. Mezvose naJunior vakakotsira. Asi takatoswera nezuro manheru ose. Takarara takagara ufungako. Chii chaitika futi? Aiwa, zvawasvika kudai so, regeni ndichimbomira. Ndanga ndamboenda paindaneti, sezvo indaneti yedu yanga yatombotidzokei zuva rese ranhasi. Ndakati rega ndimbotarisa kuti pane chandingaite here kuti ndibatsire mwana wangu. Uye akatidye.
hachisi chikafu chevana. Aiwe maitresi, unongozivawo chabikwa chaora. Ngatiuye tidye ndikuudze zvanzvaitika nezuro takarara tiri muchipatara. Muchipatara haurive seiwe? Uya akane ndikuudze, uya tigare patafura timbokurukura. Saka iwe nhasi sawira. Ndanga ndakundikanawo fungako. Ndikati kunhai muedzo rutsei wanditsvaga kusvika pakadaro. Ko hapana chauti wandiudza kani newe? Chii chaitika? Ndimei here kana kuti ndiJunior? Ndiani chaiye akuvara? Mumwe wangu, ndatozvishayirwo pasvo ufungako. Handiti ndakakuudza kuti nezuro taida kuenda palake Chivero. Wakandiudza? Zvino nezuro tasvika manje palake Chivero, tigotamba tigonakidza zvedu. Nguva yatopera takuda kutodzokera kani kumba. Junior ndoshaya kuti akambozvifungiswa nechi agoti ndikuda kudzokera mumvura yamai. Ndakati hande zvedu tingoti kamwe chete tondabuda futi. Saka chii chakabva chaitika? Zvino ndikangoti rega ndingoti nemwana wangu afaro apedze shungu. Tikati tasvetukira zvemumvura. Kungodai so zvishoma. Ini zvese nemwana zvese nechikepe chacho kudubu mvura. Haureve seiwe? Chokwadi kanofunge kani? Ndakatozvishayira pazvo. Ini ndikakurumidza kunomusvetukira Junior ndikamusumudza ndikati hutu. Ndikati naye ndikadhonza nechikepe chiya. Ndakatoshaya kuti ndakazvita sei. Imi mai musadherere imi. Kana mayatsovhunduka imi munosumudza chikepe chiya kuita kunge bepa chairo. Ndakatozvishayira pazvo. Ndigoti navo vese kuchipatara nacho chikepe. Muchityara chikepe imi? Hongu ndakachityara nemunzira mesomo. Vanhu vese kunditarisa kunge ndakupenga unoziya. Saka chii chakaitika pamukasvika pachipatara? Takaita rombo rakanaka mumwe wangu. Unoziya musi wemugovera kudai so, chipatara chinenge chakazara nevanhu zvisina kamboona. Takangosvika tichingoonekwa ipapo nachiremba zvese. Kwasvikanzi china chiremba? Chiremba akangotarisawo mwana. Hapana zvavakaonawo zvavo nezuro. Asi vakangoti chii? Ngaangorara ari muchipatara nezuro manheru kuti vangoongorora. Dzimwe dzenguva nditi vanenge vachidongoongorora vakangotarisa mablood pressure. Nhai ndandisingazviziyewo. Saka takatongorarawo takangogara takatarisana nemunhu wedu unoziya usiku hwose. Pandamuka nhasi makuseni mumwe wangu ndanga ndakaneta hope chaidzo. Zviri kuoneka mumwe wangu. Aiwe maitresi. Chokwadi mudzimu wako paronda wati nhunzi dzekudye. Tototenda kuti tichiri vapenyu chete. Zvingadai zvatoipa zuva ranhasi takutotara imwe nyaya yofunga kumumwe wangu. Mai ndivo vana vacho mufunge henyu. Muchazozviseka zvenyu neramangwana mufunge. Mheno pamwe ndizvo asi zvanhasi ndakaneta zvangu ini. Saka nhai uri kubvepi uri kuendepi? Asi wangoenda futi kukarati nhasi? Unongoziya kani ndakuita zvekarati mazuva ano. Handisi kubvira kaniwe ndakuvhundusira ana hayava tiri kuzvigona. Asi ndandamira kakarati kuti tiende chii uko. Wakanganwa here? Kukanganwa chii futi? Nhasi zuva redu karimushandira pamwe. Amaiwe. Kukanganwa zvangu maiwe zvino ndichaudzani. Netero yacho chete kani. Ufungako dai chitoti kana ndangopedza zveindaneti ndichangodya hangu chikafu changu ndandatonokotsira. Aiwa musazvinetsi zvenyu mai. Ini ndichadii nhasi ndichaenda ndonobata ndima yenyu. Mune ramangwana pamwe mungangozondibatsirawo neniwo. Mukadaro mune mandibatsira zvisina akamboona. Kukanganwa zvangu zvamu chose. Ndanga ndatonetsekana ndikati vana vangu ava ndichazvitangira papi? Ndodzani zvino zvatakasiya baba vacho nezuro tichiti tiri kunge ndongonotambo mahumbwe.
tanga takusodzoka takutaura imwe nyaya mufunge henyu. Usatombozvinetsa zvako mumwangu. Zvinoni zvandanda kunzira futi mhodzi dzemhunga nepfunde ndadzisiya kumota. Rega ndipedze chikafu changu ndozokuunzira mhodzi dzako handiti? Unenge wandibatsira chaizvo. Kazwai mai Tracy. Kazwai mwanangu, wakadi hako? Tiripo makadi zvenyu? Tiripo zvedu. Iwe watomukire nei mwanangu? Kana kuti wakumbonodzokera nokotsera zvakare? Aiwa mai ndachomuka zvamweni, asi ndakudombonotamba neshamwari dzangu. Ndokumbura kunotamba panze. Enda zvako mwanangu. Asi ugare pedyo pandokwanisa kukuona handiti? Hongu amai. Kurumidza zvakare kudzoka washinzwa. Pandichapakura chikafu chemanheru ungowadzoka handiti? Hongu amai. Ndatenda. Ndozokona mwanangu. Dzaimi mai. Aguta haoneki. Ini rege ndokutorere mhunge yenyu nepfunde iri mumota mangu handiti? Ndozokona mangwana. Ndichadzoka pano kuti ndinotarisa kuti Juni aswera sei. Maita basa mauya mufunge yenyu sawira. Ende matondibatsira nhasi munoziya. Ndanda kutotenderera musoro. Musazvinetsi zvenyu mai. Ndo vana vacho. Ndokukura kwacho muchazviona zvenyu. Apo padoko zvapapa. Vana vacho. Mashiripiti chaiwo. Usandidaro shamwari. Ndingasatotamba nhova. Tarisai mukati, shumba inoruma. Tarisai mukati, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Tsai rakaora. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosimwane, rodzi, manhanga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosimwa rodzi, manhanga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsi dzandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsi dziya dzemeruni ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamei ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya shava ndadziona kani mei ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon.
Shave is maroon. Ndasingatombozvizive nhai. Ko iwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Oh, iwe Maya, ndanga ndichida kuudza May ndiri ndega. Kundiudza chii? May, baba vangu vanditengera shangu nemedzo, ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu, handiti? Ende dzakazonaka unoziva, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira pavakandiunzira nezuro baba ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani mandiunzira shangu idzi kuti zvaita sei nai baba zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu rugotwe rwangu. Ndafara kani baba wasarudza shangu dzakazonaka ende dzakazonaka saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Eya handei yakatikuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei. Sarura Kids. Friends, ndine vana pano. Chiremba. Mukoti. Chichaitika. Kwakanaka here kuno. Vana vangu kani vana vangu. Pana chiremba here pano. Asvikai mama, ngatiende nepalift apo. Kusvitsai pana chiremba ndiye achazokubatsirai muzuva ranhasi. Rege ndichinotarisa kuti vamwe vanhu vakamira mumutsetse panze apo. Maita basa maigwinyai, matibatsira chekuti pano. Saka May, nemanotsi atapihwa aya namaigwinyai, mungatiudzawo kuti mwana wenyu chichanyatsoitika. Chiremba, muzuva ranhasi masikati ose tasara tichituhwina tiri paleki Chivero paya, asi tirimo mumvura imomo. Mwana adonha, tanga tiri pachikepe chedu chatauya nacho. Chikepe chamauya nacho? Hongu chiremba, tauya nechikepe. Ndanga ndashaya kuti tosvika sei pano pachipatara, sezvo ndiri munhu asingatyaire mota. Saka chikepe chacho chimbori papi? Chichiriko kunzoko. Mungakwanise kutarisira nhai mwana wangu? Saka mwanasikana wenyu here kana kuti mwanakomana? Mwanakomana wangu uyu Junior, taurira kani chiremba kuti chichaitika. Chiremba, muzuva ranhasi tanga tichitamba tese tiri paleki Chivero. Mwana yanotaura uyu ane makore mangani? Ane makore 5. Sei muchibvunza? Ari kuitwa kunge mwana mucheche uyu. Ndine makore 5. Bvunzai mai vangu. Taura zvako mwanangu. Pedzisa nyaya yako. Uri kuti chii? Saka nhasi tanga tiri paleki Chivero, ndikakudubuka ndikawira mumvura. Mai vangu vakasvetuka vakandiburisa mumvura muya. Mai, saka pamaburisa mwana mumvura, anga akachamuka here kana kuti anga atombofenda? Anga akamuka
akamuka zvake chiremba asi akosora mvura. Saka paakosora mvura ndopandati hazvina kunyatsomira mushe zvinhu izvi. Rega ndimhanyire pachipatara nevana ava. Zvinhu zvingazongondipandukira. Maita mukasvika pachipatara mai. Regai timbokutarisirei mwana wenyu tione kuti hapana here chingange chakanganisika. Sezvo akadubuka kudai, regai timbotanga tamisa paskero apo tione kuti mamiriro ake akaenzana here nevamwe vezera rake. Maita basa chiremba. Sekuona kwangu mwana uyo anenge akati dubukei pane vezera rake. Junior, ngatimbokwese patafura apa tiongorore kuti uri kufema zvakanaka here. Mai, hapana chatati takwanisa kuona pane mwana wenyu Junior pari zvino. Asi tiri kuda kumboti timboongorora zvakare. Pane zvimwe zvatiri kuda kumbotarisa. Munokwanisa zvenyu kumira tichimboongorora. Kana muchida munongonogara yenyu panze. Aiwa hachiremba, inini regai ndigare zvangu munomu. Mwanangu, patasvika ndaona murume anga achitengesa chikafu. Wamuonawo? Hongu wamai. Iwe manje chienda unotsvaga chauri kuda kuti udye. Wotsvagiro chii hanzvadzi yako handiti? Pamwe mutsvagire candy cake, anofara macandy cake. Ndokumbira kutenga mahotdog mama. Tenga zvako mwanangu. Chikurumidza uzodzoka ana chiremba usati wapedza handiti? Hongu amai. Kazwai. Kazwai. Nai pamusoro kuti ndokumbira kuvunza mungaitawo here nai kana macandy cake kana mahotdog. Sisi manje mahotdog ndiwo handinawo manje asi macandy cake handine urombo. Handina macandy cake pano. Ndokugadzire mahotdog mangani? Mairi anokwana bhoti maita basa. Muchitendei. Asi sisi mugodza wamai venyu kuti vangwarire pavaisa chikepe chavo. Nokuti pavachisiya apa panouya vanhu vazhinji sapano. Zvinhu zvinobiwa handiti? Tinotenda. Ndichavaudza. Vachiri kumusoro ikoko nehanzvadzi yangu. Asi vanenge vakutopedza kutoonekwa iko zvino. Saka tinenge taakuchisumuka. Naibhoti, mungakwanisa kutarisa chikepe chedu here chisazobiwa nevanhu? Musanetsikana zvenyu. Ndichachitarisa sisi. Mungoudzawo mai venyu kuti vachikurumidza handiti? Hongo. Jameson. Tindo. Spencer. Ndaipi kuna Tindo. Susan. Kuti mudududu chako ichi wakachiona kupi? Iwe, ndakangochiwanawo pabasa. Ndakaudza ndikati kwandogara kuresa. Vakatokupa. Vakatondipa. Kuchako ichi chinombonzi chii? Ichi. Chinonzi chisegway. Segway. Hongu, segway. Wati waonei. And chinoenda pese pese. Chinokwira futi zvese nemugomo zvose. Kunge tsoka chaiyo. Chakazonaka. Vanhuwe, ndaita dambudziko pano. Dambudziko rei futi? Ndine nzara sha. Tikudye nhasi masikati. Tindo, ndandambodzambovhunza chef, asi chef, vanenge ngati tingogara pane pachipatara. Zvinoko kana wakwangu njenga ungonobata hapana chonga undobata kumba. Tindo zvindakudzaka indogara kuresa kuzona ndazosvika pamba ndozodzoka futi. Saka pana nozere panotengeswa maguru. Ndinoziva kaoneka sport so mudhorobha. Rega ndotengesa kamaguru. Unenge wandigona. Saka rega ndikubika saka mari yemaguru. Kuboys, nhasi rega ndikutengere kamaguru. Nangu ndingangoda mazondo. Kwewo Spencer.
ini pamwe kana makangondigadzira kana kasadza nekalacto chaiko hande ndabo. Sadza nelacto chete kukutyei pamwe nditi nekasalad zvasipenzoka. Saka Susan wainzwa kaodha yacho? Hongu ndaibata maita basa. Uchitendei? Saka ini regai ndichienda ka zvangu nditorowo kana awa rimwe chete zvaro. Okay, sharp tozogona paleta. Benson Taylor, hongu chiremba, tingakubatsirei nei nhasi? Chiremba, nhasi ndanga ndiri palake Chivero. Palake Chivero nai? Hongu chiremba, saka ndanga ndiri palake Chivero ndichifara ndichituhwina neshamwari dzangu. Zvisinei ndadonha pamatombo ndigokwara. Saka wakwara papi? Ndadonha ndikakwara musoro chiremba. Heya, ndaona mumanotsi ako zvichinzi wadonha ukakwara musoro uchada mastitches. Hongu chiremba ndizvo. Asi vari kuti unotya tsono. Saka tinofanira kuti utange wakotsira. Hongu chiremba. Zvakanaka. Rega timbogadzira mubhedha wako unyatsorara zvakanaka. Fema zvako zvakanaka. Uchitanga kuverenga kubva pana 10 kusvika pana motsi. 10 pfumbamwe sere 9 nhanhatu 5 4 not Saka isu tapedza. Regai tichinomusvitsa paward achinochengetwa nanamukoti ndivo vanozomupakurira chikafu chake chekudya chemanheru. Ina nhatu 2 motsi. Koma uri kuverenga zvenyu nhaya Taylor? Ndakupi futi? Masvika paward ndanzi ndikubatsirei nechikafu chenyu chanhasi manheru. Operation yenyu yatopera. Zvanzi nana chiremba vatokusei mastitches enyu zvatopera. Makuchinzi muchidya chikafu kuti musazonzwa kuneta. Saka zvatopera? Zvatopera mufunge yenyu. Hazvitombotore nguva ka? Ndangoitonge ndangovhara maziso angu ndichidombotora mafemu. Ndatomuka. Ndiyo nyaya yacho ende vana chirembe vanogona mufunge yenyu. Saka murikuda kudyei nhasi? Mungaitiwo sadza? Sadza ndoratitori naro. Rega ndinokutsvagirai sadza. Pane sadza nemuriwo kana sadza nelacto. Zvitsei zvinyu sadza nelacto. Rega ndinokutsvagirai. Rega ndichadzoka. Maita basa. Muchitendei. Kazi wai baba,
maita matimirira. Ndine urombo nhasi takawandirwa nevanhu. Munongozivawo sezvo uri musi wemugovera kudai so. Vanhu vakawanda vanouya pano pachipatara. Hazvinazvo mhaka mwanangu. Ndanga ndakangomirirawo zvangu kuti pamwe chero pakauyawo zvake ani zvake arimo muchipatara akwanisawo kundiona nedambudziko rangu. Zvino baba, zvandakutsanangurirai, muchipatara hamubvumidzwe kuti muuyembwa kana zvipuka zvakangodidi. Ndinozvinzwisisa mwanangu, hazvinazvo mhaka. Ini zvangu mwanangu ndanga ndangofambirawo mishonga yangu yandinoya ndichitora pachipatara. Ndinofanira kuuya musi wemuvhuro, asi nhasi ndipo pandakwanisawo kuti ndifambe ndiri ndoga. Nzira dzacho dzinonditiremerei mwanangu. Unongoziyo makumbo angu haachakwanisa kuita zvekumhanya-mhanya zvamunoita imi vana. Aiwa, saka rega ndinokutorerai mishonga yenyu. Mauya here neprescription yenyu baba? Hongu, ndakanyorerwa nachiremba wangu. Rega ndikupe mwanangu. Ndiyo prescription yacho here naye baba? Hongu mwanangu, ndiyo prescription. Maita basa, rega ndinokutsvagirai pafamasi. Sarura Kids. One, 2, 3, 4, 5,
6. Deep Kwazi, Korite. Yes, Kwasi, what are you doing? Oh, hi guys. I was just practicing my counting. Oh. You know what would be really cool though? If I could count in Shona. Yeah, let's count to 10 in Shona. Motsi kushika gumi. Huh? 1 to 10, Kwasi. Come on, I'll show you. Now, where did I put my balls? Come on, let's count together. Can you count to 10 in English? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Kwasi, it's really easy. Let's count these balls together. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. You got it, Kwasi? Yes, I think so, Trywell. Actually, can you show me again? Sure thing. Rekanti mutaridzeni ni try more. Cool. Motsi, banana, mbiri, grapes, natu, orange, ina, zai, shanu, batatisi, nanatu, domasi, nomwe, huku, sere, cabbage, pumbamwe, chibage, gumi, karoti. That's really cool, Eddie. I love those. Hey, tell you what. Let's count my hairbands. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, Fumbamwe, gumi. Count to 10 in Shona. Motsi, imbiri, natu, ina, shanu, Nanatu, nanatu, namwa, sere, Fumbamwe. fumbawa, gumi. Well done. Whoa, you guys. I love that. Counting in Shona is so much fun. Cheers, Kwasi. It only gets easier the more you do it. So you know what? We should count everything in Shona from now on. Ini chikafu ndisha ndinofarira kuverenga zvangu. I'm not surprised, Eddie. You love counting food as you eat one by one. We love counting!
Sarura Kids. Kazi wai. Ini ndinonzi Trevor Moyo. Ndinogara kwaMutare nababa vangu vaMoyo naamai vangu mai Moyo. Ndine hanzvadzi inonzi Tsitsi. Tsitsi achiri kudzidzira kufamba. Tsitsi anofarira mabhuku. Tsitsi anofarira kumbobuda achitenderera namama. Ndinofarira hanzvadzi yangu Tsitsi. Baba vangu vanoita basa reaccountant. Vhiki rose vachitanga musi wemuvhuro vanoenda kubasa kwavo. Baba vangu vanofarira basa ravo. Asi kana baba vangu vabva kubasa vanoya vachitambawo neni. Baba vangu vanondidzidzisa zvinhu zvakawanda. Dzimwe dzenguva tinoverengawo mabhuku. Ndinofarira mabhuku. Baba vangu vanonditaurira ngano dzinonakidza. Ndinofarira ngano dzaSuro naGudo. Baba vangu vanogona kutamba bhora. Ini ndinofarira bhora. Musi wemugovera tinotamba tese bhora nababa vangu. Ndinoda baba vangu nemoyo wangu wose. Baba vangu vakawana basa kuguta guru reHarare. Mhuri yangu yakuenda kunogara kuHarare. Handisati ndamboenda kuHarare. Handizive kuti kwakaita sei kana kuti kwakafanana here nekwataimbogara kuKwekwe. Mai nababa vati kuHarare kunonakidza. Vakambokusvika. Mai nababa vakati kuHarare kunonakidza. Tine hama neshamwari dzinogara kuHarare. Harare yakazonaka. Ndiri kufarira kuzosangana nevanhu vatsva nehama dzangu dzinogara kuno kuHarare. Sarura Kids. Fishy, fishy, go stats. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Fishy, fishy, go stats. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day.
I'm a debola upside down, oh fish, and the fish, and the upside down, oh fish, and the fish, and the upside down, oh tula, tula, tula ma debola, tula, tula, tula ma debola. Nhasi vana ngatitambe mutambo unonzi fembera fembera. Tichaita tichivunza mubvunzo. Imi motibatsirawo kudavira. Mubvunzo wekutanga unoti: munoziva zita rangu here? Ini ndinonzi Scholastic kana kuti Schola. Shamwari yangu inonzi ani? Shamwari yangu inonzi May. Ndindawana mubvunzo wekupedzisira naye. Zvanzi sekuru vangu vanonzi ani? Ameno. Asi ndinombonzwa vachinzi sekuru Never. Vanonzi sekuru Never? Tinofarira mahumbwe. Imi munofarirawo mahumbwe? Kana muchifarira mahumbwe, dzokai pano paSarura Kids channel titambe tese mahumbwe musi wechina mavhiki ose. Muva nezuva rakanaka. Eddie, Quasi, and try more. Naita matishanyira wachisadza. Hai wago, tanga chingofurawo zvinengumara inini. Ndikati hazvingakodzere kusatsvaga gogo vangu. Zvino matoita rombo rakanaka. Ndanga ndave kutopakura chikafu. Regai ndikudze mwana akupakurireiwo. Gogo shuwa. Munenge matondibatsira nemazvo. Ndanga ndatobva kuresa pandiri pano. Kuzona ndabata kumba. Musazvinetsa zvenyu wachisadza. Mwana asingachema anofira mubereko. Munongoziva gogo venyu vano vanobikira nevari kupfuura sema kudai. Rega ndideedzere mwana akupakurirei. Anogona kupakura chikafu manje. Chaizvo. Chikoniso chi? Munongoziva nemazuva ano gogo. Havana kwavo. Kare kwangu ndichiri mukomana. Mai vangu vaiti vakomana zvese nevasikana ngavagone basa rese repamba. Saka ndaitotangira rungwanani kubata nyaya dzepamba. Kwachakakwidibira kudai taitanga kumunda. Tabve ikoko tosvikosimudzirana nenyaya yepamusha manje. Kutsvaira, kuwaridza mibhedha, kusuka ndiro. Kuti kwaizobuda zuva kudai tainge tatopedza kudya kwerunganani tatova mukufudza mombe. Chaizvo gogo. Asi zvekutamba nazvo kezvo. Mwembwe rudzi runozvara mwana ane kazhumu mufungeni. Tikangoramba tichivadzidzisa vana zvinototanga kuvaitira nyore. Manje munotomuonawo Traimo achimhanya semurume mukuru. Makumaiwedzi gogo. Aiwa vachisadza. Zvinhu zvacho
hazvichisina kudaro. Mazuvano vana vedu vave kuita zvakasiyana nezvataiita isu kare. Mwana akanaka Traimo. Regai auya kupakurirei chikafu chenyu zvake imi. Traimo. Gogo. Traimo mzukuru. Ma. Doya kuno mzukuru wangu. Tine vaenzi. Kazwa wachisadza makadiyeni. Kazwai. Kazwai wakangomera kunge mugamtiri wakatobata kudenga. What? Wati futi. Aiwa gugu, zvananga ndichazoreva zviya. Mwerudzi. Aiwa vachisadza. Musazviremedze zvenyu. Handiti ndiko kudzidzisa vana kwacho. Totenda kuti atipawo chinhambo chekuti tibatsirane pano. Nai Traimo muzukuru wangu. Gogo. Muzukuru, nhasi tichadzidzira nezvetsika dzedu dzechishona, handiti? Manners? Yes, Traimo. Manners. Manners according to Shona culture. But I would like you to phone your friend Ruva. She can help you with this one today. Hande pa computer. And let's call her. Rorashe, how do you say hello to elders in Shona? Macadamianu. Oh, again? Okay. You guys want this? Okay, good. Macadamianu. Hi, Traimo. How are you doing? Hi, River. I'm good, cheers. How are you? I'm good, thanks. What's up? Well, River, my Gogo told me to ask you about manners according to Shona culture. You want to learn about manners? Yes, River, manners. Tika. Oh, I see. Well, I think it might be easier if we go through what I do in a day and I just tell you what I know. What do you think? Fine by me, go ahead. The first thing is when you wake up, you have to say good morning to the grown-ups. So you say Mangwanani, Mamuka, say. That means good morning. How did you rise, right? Yes, that's right. You have to clap your hands when you do it, like this. Yeah, that's right. That's right. But my Gogo tells me that I have to clap a different way. You're right, Traimo. Girls clap like this. And boys clap like this. And you also have to kneel like this. Like this. I see. So as soon as someone comes to your house, you should go and say hello to them like that. Ah, I see. What else? Well, when you talk to any grown-up, you should always wait until they finish speaking before answering. You have to be polite and listen carefully.
Yeah, you're right, Rua. My parents also tell me I have to help my gogos and granddads whenever they need my help. Yes, Trimo. Grown-ups need help. You have to offer to help them. That's really good manners. My mum tells me that you just have to remember to be polite and be kind. When you do that, you remember to say your pleases and your thank yous. You also learn more things that grown-ups are teaching you. That sounds really easy, actually. Thanks, Rua. Thanks, Trimo. Did that help? Yes, Rua, it definitely did. I now know what I'm supposed to do when saying hello to our guests. Glad I could help. Yes, thanks. See you later. All right. Goodbye. How to say good night? To who? To grown-ups. I'm a grown-up. Good girl. How else can you say good night to grown-ups? Murray Musse. What's that? Murray Musse. Murare mushe. Aya. Mama Chakanaka. Tonana Mangwana. Oh, try mom, Zukuru. Are you finished talking to Rua on the phone? Yes, Gogo, I'm done. Did you learn about manners? Yes, Gogo. So, do you know what you have to do and where you went wrong? Yes, Gogo. When Vachisaza came, I should have come here without being called. That's great, my grandchild. Did you learn anything else? Yes, Gogo. I should have said hello while I was kneeling. Yes. Well done, Trimo. You are really learning, anditi? Yeah, I've got the best Gogo in the world. Aiwa, chienda zvako muzukuru wangu. I'm sure you have lots of things to do. Okay, Gogo, bye. I'll just bring some food for our guests first. Maone manje. Ndiwo vanhu vatinofarira ava manje. You're doing very well, my boy. You're doing very, very well. Hunza shangu dzangu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Teererai vana, ndikudze ngano. Yokai kuti pandinokuti paivepo, imi munoti dzefunde. Handiti? Ya, okay, ngatichitangai. Paivepo. Mukomana ainzi Farai. Nhasi ndiri kuda kukuudzai nyaya yakaitika kuna Farai. Asi tisati tatanga, chimbotarisai mufananidzo uyu. Ichi chinonzi chii vana? Ishangu. Dzokororai. Shangu. Magona. Ngatichitangai ngano yedu yanhasi. Farai ari kutamba panze. Anonakidzwa nekutamba nebhora rake. Baba vari kudeedzera. Farai! Farai! Hunza shangu dzangu. Farai amhanyira mumba. Apinda mumba mekubikira. Angava neshangu muno here?
Ngatitarisei tese mumba mekudyira. Mune ndiro. Tinodyira mundiro. Mune gaba rehuchi. Farai anofarira huchi asi haakwanisi kusvikira. Mune fridge. Tinoisa chikafu chedu mufridge kuti chisaore. Mune mutsvairo. Mutsvairo unobvisa marara anenge adonhera pasi. Mumba mekubikira mune stove. Mai vaFarai vanogara vachibika chikafu chinonaka chekuti pano pastove. Vanobika nemigoti nezvipunu zvekubikisa. Dzimwe dzenguva vanoshandisa magravhisi. Magravhisi anobatsira kuti vasatsve kana vachiburisa zvinhu muoven. Hove yaFarai inonzi Dolly inogarawo mukicheni. Asi muna hamuna shangu nai. Titarise kupi futi? Unofungei? Tiendere mumba mekutandara. Tapinda mumba mekutandara. Farai angawane shangu muno here? Ngatitarisei tese. Muno mune chigaro. Baba vanofarira kugara pachigaro pavanobva kubasa. Vasiya shangu dzavo pachigaro here? Bodo. Ngatitarisei futi. Mune runhare, tafura nechigaro chababa chekuitira basa ravo. Hapana shangu pasi petafura iyi? Hapana shangu. Farai ashaya shangu mumba mekutandara. Titsvage shangu kupi? Farai apinda mukorido. Mukorido mune masteps anokwira kuenda kudzimba dzekurara. Mune tafura ine maruva. Mukorido mune mufananidzo pamadziro. Hona! Shangu dzababa idzo! Tadziwana! Hande tinopa baba shangu dzavo. Maona vana, Farai azofara chekuti pano paona shangu dzababa. Apa ndipo panoperera sarungano rwedu. Tozoverenga imwe nyaya mangwana. Kana mafarira ungano yedu yanhasi, tinyayo pakanzi subscribe. Mudzokewo kuzonzwawo dzimwe ungano dzedu paSarura Kids pano paYouTube. Muva nezuva rakanaka. Hiya, I'm Trimore. Thanks for coming to learn the Shona alphabet with me. Today, we're going to sing a special song about the Shona alphabet. I want you to listen closely, yeah? Because you're going to hear that the letters sound the way they do when you say them phonetically in English. So like, G is G. M is M. And there's also a few letters you won't find for starting words, like C, L, Q, and X. They're just not there. All right then, let's start. A, amai, B,
ba ba da, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku I, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Zizi. A, amai b, baba b, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku I, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A, amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo hu, huku I, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! Yay! Thanks so much for singing with me, you guys. So, do you remember the letters that aren't in the Shona alphabet? Why don't we say it again together and you can tell me? A, B, D, E, F, G, H, I, J, K, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Can you see what letters are missing? Yeah, that's right. We don't have C, L, Q, or X. The Shona alphabet is amazing and we love it so much. Come back again soon, yeah? And have fun with me and my friends Quazzy and Eddie. We've got tons of videos just for you. So click the like and subscribe button below and you'll always know when we have new stuff. See you later.
tinorima nebadza, huni dzinosimwa nerodzi, manhanga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorima nebadza, huni dzinosimwa nerodzi, manhanga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsi dzandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsi dziya dzemeruni ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamei ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya shava ndadziona kani mei ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvako ngoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndandingatombozvizive nhai. Ko iwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza Mei ndiri ndega. Kundoza chii? Mei, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziya, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandiunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandiunzira shangu idzi kuti zvaita sei nhai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakati kuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei. Sarura Kids. Vanahuai titambe. Tevetsurai shatinoita. Fugamira, she said to God, she said to God, she said to God, she tendera, she tendera, manya, she got up, I see.
hapana munhu. Ngatizodzokera zviri mangwana. Achimbomira pamwe achavhura. Kazwai, tingakubatsira nechei? Akazwai, ini ndinoitwa ini vamoyo. Uyu mudzimai wangu, mai moyo. Nevana vedu ava. Tine urombo nekuya tisina kukuzivisai. Asi tichingoyozo tichingokuzivisai kuti tisu vavakidzani venyu vatsva. Oh, ndimi makatenga munda waitengeswa uyo? Hongu tisu. Tanga tichigara kwaMutare, asi ndauya muHarare nebasa rangu. Mauya. Uye musanganewo nemhuri yangu. May, Junior, tine vayenzi. Ndingakugadzira chekumwa. Tine tarino kana kuti tine mvura kana mazowe chaiwo. Musazvinetse zvenyu. Tangouya tingozosanganawo nemi sezvo tiri vanhu vakasvikawo nezuro kuti musazovhunduka mukazotona tichifamba-famba. Zvinofadza kani. Ndakaona kane vachiisa guest suite. Hameno vaiti guest suite rekanoti chiko we. Imba yavakasiya vakavaka. Ndikavabvunza ndikati ko, asi pane munhu atenga mundono. Paingorimwa nevanhu vemaraini. Hongu, tisi takatenga munda wacho. Saka tichazoita tichivaka zvidimba. Kazwai makadii henyu? Kazwai vanangu makadii henyu? May, Baba May, Junior, ava vavakidzani vedu vatsva. Vati vabva kuno kubva, mabva kupi zviya? Taigara kwaMutare. Hongu, vakabva kwaMutare. Ndivo kavakatenga kamunda uya. Apai paingorimwa nevanhu vese. Ipapo, munda uya vakakura handiti? Ndaisachombozviziva kuti une muridzi. Nguva yese yatagara pano, hapana kana mumwe munhu zvakewo akamboya achimbopa tariso kuti pakamira sei. Mufunge henyu, Harare inonetsa kuwana dzimba dzekugara. Takatombotarisa tigotarisazve, tikatoshaya imba tikatoti rega titongotenga kana munda zvawo. Tigotoona kuno kwakatonaka kudai so kutone munda usina kana muridzi. Zvanzi muridzi wacho anogara ikoko kuna naUK. Saka akatotitengesera munda wacho. Takutoya tichitozovaka. Mauya zvakanaka. Saka makwaya rini? Takangosvika zvedu nezuro chaiyo, nezuro manheru chaiyo. Saka ini semunhu ari pabasa kudai so, ndandine mazuva kana matanhatu ekuti ndimbobata zvinhu, ndimbogadzirisa. Ndozosiya zvangu ndichizoenda kubasa pamwe mazuva matanhatu chero mavhiki mairi kana zvirizvo. Mauya, maita mukayazotishanyira mufunge henyu. Ndakapapfura pamunda ipapo vhiki rapera iri chairo ndine shamwari yangu. Ndikatoshama ndikatoti kenai maitiresi. Ko, zvapanenge pari kuiswa kana hameno kuti imba here, kanoti kreti here, kanoti chii chaicho chaivakwa ipapo. Avakatiisira guest suite. Inenge ingori imba yekuti vanongoburisa bhokisi chairo votogadzira zuva rimwe chete. Ndakatoshamisikawo nazvo mufunge henyu. Takapafura makuseni pasina kana chiripo. Tikazofura futi masikati tikatona patonemba mufunge henyu. Ndonyaya yacho mufunge henyu. Nokuti sezvandataura takashaya kuti totenga papi musha. Saka kana tisino imba yekuti tigare, tikati rega tichitongovakawo zvakangoenzanawo panyaya yekuti mari dzacho. Saka isu tichagara imomo mugesuiti imomo kusvika zvanaka. Patinozowano pekutangira tozotanga kuzovakawo zvedu. Hapana chakaipa, ende gesuiti yacho yakazonaka munoziya. Ndakatoshama ndikati ine yangogadzira nezuva rimwe chete iyoyo. Maita henyu. Zviya ndakudzere nhai mazita evana vangu. Uyu anoitwa uyu Trevor, ndodangwe redu iri. Pozoita uyu Tsitsi, rugotwe rwedu. Tafara nekukuziyai mai May, Baba May. Tafara nekukuziyai vanangu. Uyuwo ndiye dangwe redu, anonzi May. Kazwai, uru rugotwe rwangu, Junior.
Kazwai. Kazwai. Kana muchida kuyozotamba henyu mahomework kuno kuvana munouya. Ndoziva kuti panotangwa kuzovakwa manje pamba penyu panenge pasina nakidze kutambira. Saka kana muchida munouya muchizotamba panapa naMay naJunior. Ende maita basa mufunge henyu. Dzimwe dzenguva munoziva tinenge tingori inini zvangu naye tsitsi wangu tichingomberereka. Uyezve kana muchitsvaga zvinhu zvekuita muHarare mudhorobha umu, ndinogonombokuratidzai zvinhu kana kukuudzai kumwewo kumbotendera muchienda. Harare inofadza mufunge henyu. KwaMutare kunonakidza futi ndakatombokusvika, asi kana muchinetsekana nezvekuita muno muHarare, ingove muchingogogodza ndokubatsirai ndonokuratidzai. Maita basa mufunge henyu. Ndine shamwari nehama futi muno muHarare, asi kuita vavakidzani vakanaka kudai so zvinofadza. Saka kana mune kanguva zvenyu uyai timbotandara tiri kunzoko, mumbotudza kuti makafamba here zvakanaka. Sezvo muri vanhu vakafamba pakati peusiku kudai so, mumbotudza kuti nzira yacho yanga yakamira sei. Ndine shamwari yangu munoziva, akambofamba nzira iyoyo kwaMutare manje akati kwaitotyisa munoziya. Akatoona mombe dzakatongorarawo munzira pakati peusiku munoziya. Pakati peusiku mufunge henyu vakatoita rombo rakanaka kuti vakwanisa kusvika kumba vasina chakavawana. Nemwiwo pakati peusiku apa munotofamba makatochangamuka. Kwedu kusaziya kani tinototi ndo takatosvika zvakanaka mufunge henyu. Saka ngatimbobudai panze timbonotandara zvedu. May, uri kuda kunotamba mahomwe neshamwari dzako? Mama. Endai zvenyu vanangu. Sarura Kids. Hello. Hi. Kwasai. In Indonesi Maya, and ndakakurira ku London. Gore rino ndikuya na mai vangu na baba vangu ne muningina wangu kunogara ku Harare mu Zimbabwe. Baba vangu vanonzi Dave Jones. Hi, how are you? Mai vangu vanonzi Plaxiris Hungwe. Ntafara nikukuzivai. Muningina wangu anonzi Amelia. Hello. Handisati ndambosvika paHarare. Mai vangu vanogara vachindiudza kuti ku Zimbabwe kunonakidza. Ndine hama neshamwari dzinobva kuHarare. Dzimwe hama dzangu dzinogara muno muEngland. Dzimwe hama dzangu dzinogara kuZimbabwe. Saka pandichasvika kuZimbabwe ndiri kunodya nzimbe. Handisati ndambodya nzimbe, asi mama vanondiudza kuti vaifarira nzimbe chekuti pano pavanga vachiri mwana mudoko. Iwe nai. Nzimbe dzinonaka. Ndichadya nzimbe mama. Uchadya nzimbe mwanangu. London inonakidza. Upenyu hwangu hwese ndakangogara ndiri muno muLondon. Tinoenda kunzvimbo dzakawanda stereki muLondon.
Kwandofarira kuenda stereke kuKensington, tinombosvika paRichmond, paKew Gardens, panonakidza. Tinomboita tichitenderera tikambona Big Ben, tikatombopinda muLondon Eye nemhuri yangu. Mama vanofarira stereke kutenderera around London nokuti vanoziva kuti kuLondon kunonakidza. Mama vangu vaimboita basa renursing, saka vaishanda vari mukoti vari paWestminster Hospital. Ndipo pavakasangana nababa vangu. Baba vangu vaita basa reIT, vaishanda nemacomputers. Vakasangana namama kucanteen, vakatanga kukurukura. Ndipo pavakaziva kuti vaida kuroorana. Yeah, that's right, Maya. And as soon as we got married, soon afterwards actually, Maya turned up. Maya. And then a bit of a shell shock later, along came number 2, Amelia. Hiya. Meeting my lovely wife and her beautiful family is the best thing that's ever happened to me. I'm still learning how to speak Shona, but I can now understand. That's also because Ambuya Vangu will basically not talk to me in anything other than Shona, so anytime I call her, she just speaks to me in Shona. Zvakanzi namai vangu kuti munhu adzidzire chirudzi anofanira kugara achichinzwa zuva nezuva kuti zvimva zvamurerukira kuti anzwe kuti rudzi rwacho runoita sei kana vanhu vachitaura. Yeah, and I am actually trying a lot to say these words right. And, you know, I think moving to Zimbabwe is going to be the best thing that's ever happened to us because it's going to be a great opportunity for me to learn how to actually speak in Shona, like out loud. I really don't practice as much as I should. Yeah, Daddy, but that's also because when I speak to you in English, and Mummy speaks to you in Shona, so you just answer in English. Yeah, that's true. Yeah. So when my wife Plucky got this opportunity to move to Harare and work with a non-governmental organisation that is looking for nurse educators to do outreach work, we thought it was absolutely brilliant because, you know, she's got the great opportunity that she can actually use the skills that she's managed to acquire in the UK and work in a way that helps the country where she grew up. Ndakatoshamisikawo nazvo. Pandakariwanawo basa iroro, vakati vanotibhadharira kuti tibve kuno kuUK tichienda kunogara muHarare. Saka zvatichaita, sezvo pari kunetsa kuti tiende kuZimbabwe tichizodzoka munguva dzino dzekorona, tichangopinda mundege toenda tombonogara zvedu kana pahotera. Tatenga musha kudaro, tozoenda tichizombonotarisa kuti kune kwekugara here munzvimbo dzatinofarira. And all this while, I'll of course be learning Shona. Unenge uchidzidzirawo Shona mudi wangu. Well, the great thing is also because of Corona, it means that I can work anywhere in the world. So my bosses have basically said they are happy for me to work remotely for as long as I possibly want. I might have to come back once every year, couple of years if we can stretch it. But really, I'm so excited because I've heard so much about Zimbabwe and I've heard how amazing and beautiful and lush it is. KuZimbabwe ndanga ndakusuwo fungako. Vakazoti ambuya vako kana vasangana newe kudai so. Mai vangu vanogara vachindinetsa kuti konaiwo chamunza rini mukosha wangu, chamunza rini komukosha wangu, ari sei konai Devi. Saka Devi takutoendawo kuZimbabwe ufungako.
Yes, I can't wait. I'm going to pack all my bags, pack all my things. We've pretty much done everything we needed to do here. We've sold up whatever we needed to sell up, and everything else is just going to go in storage until we see how things are going when we're in Zimbabwe. But really, this is the best opportunity that we could possibly have, and I'm really looking forward to it. I can just see it now. Bungee jumping from Victoria Falls. Going abseiling. Going scuba diving in Chinoi Caves. Riding on an elephant. Or maybe even a giraffe. Relaxing in the tranquil, serene pools. In the Matobos Hills, surrounded by nature, birds tweeting, wildlife singing its wild, serene song to me, before jetting off to go hiking and fishing in the Eastern Highlands. Your modern-day James Bond, discovering Zimbabwe one step at a time, effortlessly. Okay, David. Okay. Saka. Tichazozvita zvese izvozvo tinenge tine nguva yekuita zvose zvaunoda nezvimwe futi. Tichazoenda kuZimbabwe. Ndine shamwari dzangu ndodzichazotiratidza sezvo ndine makore ndisati ndambokusvika kuZimbabwe. Zvinhu zvati chinjei. Saka tinenge tichida munhu wekuti anongozotiratidza kuti tinofamba sei. Tichiziva kuti nzvimbo dzatingaende nedzatisingakwanise kuenda ndedzipi dzacho. Yes, you're absolutely right, darling. That's exactly what we're going to do. This is what we all need, a great, fresh new start to discover new things that we haven't had the chance to see before. And what better time than to do it now? 2021 is definitely our year, isn't it, girls? Yay! The Jones are moving to Zimbabwe. We can't wait to have amazing adventures with you. And if you want to catch up with our adventures, you know exactly where to find us. We're going to be here on Sarura Kids channel on YouTube. And I just know you're going to sign up and click the subscribe button down below and make sure you come and you follow our adventures every single week. I'm so excited! Yay! Amai b baba d dachka e envelope f fafitera g gudo h huku I imbwa j jongwe k kongoni m motokari n
nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi, zizi. A, amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! I love this alphabet song. Do you? Shall we sing it one more time? A, amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo hu, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. Tapedza! Hello, Gogo. How you doing? Hi, Traimo. It's a long time. How are you? Oh, Gogo, I'm doing very well, thanks. I'm so sorry I haven't been to visit. I know. What's been going on? Well, not a lot, really. My friends Eddie and Quasi, we've been having lots and lots of fun. Ooh. Yeah, we've been learning lots. And the other day, Gogo, the other day, we were learning about Shona words that have more than one meaning. Mm-hmm. And we learned about this word called mbudzi. And I remembered, Gogo, that mbudzi can mean goat, but it can also mean the month of November. Is that right? Oh, yeah, it does. Oh, congratulations, Traimo. Oh, thanks, Gogo. But, you know, Gogo, I was thinking, are there other words in the Shona language that can mean more than one thing? Oh, yes, there are loads. Maybe. Let me go inside. I'll talk to my friend and I'll come back to you. Oh, all right. Cheers, Gogo. I'll see you later. All right, my grandchild. See you soon. Ruva, what does Nzara mean? That means hungry. Well done. What does Nzara mean? That means Inzara means hungry and nails. Hi, Zoe. Hi. I'm expecting you that. Okay, so today I'm going to ask you some questions in Shona. Two questions. What is Nzara? I don't know. When I say unenzara. Oh, hungry. Hungry. Good. Greetings. Welcome to Sarura Kids channel. Today we are going to talk about Shona words that have different meanings. Hevani gogo. Komaswera sei. Tanzwa kuti nhasi
tiri kutaura nezvemazwi echishona anoreva zvakapfuurira zvakawanda. Nepano. Aiwa, svika henyu achisadza. Tokubatsirai nei? Ndiri kutsvakawo gogo vaTraimo. Ndanzwa kuti vasvika pano nemuzukuru wavo. Aiwa, gogo vaTraimo vaenda kubinduko. Svikai henyu ikoko, munovaona variko kubindu garden. Maita basa. Madzimai. Aiwa, madzibaba. So, Gogo, where were we? Traimo wanted to understand more about Shona words with different meanings. Aiwa, zviri nyore izvo Gogo, musanetsekana henyu, tinogona kubatsirana. The first word Traimo was asking about is mbudzi. What would you think about? Mbudzi. Mbudzi zvinoreva mwedzi waNovemba. Mwedzi waNovemba unonzi mbudzi. Asi mumwedzi waNovemba mwedzi unoyera kurooresa vana muchishona chedu. Zvakare mbudzi zvinoreva mbudzi dzatinochengeta mumusha. Tinochengeta hwai, mbudzi, mombe, mbudzi, animal. Oh, yes, that's very interesting, Gogo. I always find mbudzi very interesting. It makes my November, that's for sure. Aiwa tese. Now, here's the next one. Zuva. What do you think about it when I say Zuva? Gogo. Zuva zvinogona kureva Zuva, day of the week. Zuva rokuti mugovera muchishanu china izuva. Zuva rinoreva zvakare zuva ratinoona, sun, rinonzi zuva. Zvakare zuva rinoreva kupisa. Tinoti zuva rapisa, kupisa. Saka zvakinoreva zvakangosiyana siyana. Zuva. Oh, now we have this word that I love because you know I love to sing. Hey, I've given you a clue, but never mind. Can you tell Traimo what and his friends about this word imba? Zvinoenderana nekuti makakwidza izwi here kana kuti rakaderera. Imba zvinoreva imba, house, kana kuti imba, kuimba, rwiyo. Saka imba tinoperengera zvakafanana asi zvichireva zvinhu zviviri zvakasiyana, zvichienderana nekuti tashandisa izwi iri papi. Oh, thanks, Gogo. You really have very helpful. I like this game. We've got another word here. We've got tsika. What do you know about tsika? Gogo.
Tsika zvinoreva culture. Culture, magariro edu vanhu vechishona tinoati itsika dzedu, tsika dzedu, our culture. Zvakare, tsika zvinoreva kutsika patinotsika tichifamba, kufamba kuti kufamba kwatinoita zvati tichiti dhi nemutsindo tiri kutsika. Saka tsika zvinoreva mazwi, nzvimbo zvinoshandiswa pamazwi akasiyana pairi, kureva kuti kufamba kana kuti culture. Gogo, I heard you grew up on a farm. So I know one of the meaning of this word very well. The next word on our list is furo. What do you know about furo? Gogo munovhunzisisa wemi. Furo zvinoreva kuti ukanga ukadzikisa izwi rako wakati furo, zvinoreva kunofurira mombe. Kwatinoenda kwatinoenda mombe tichinodzichengeta dzichidya huswa kuti dzigokura, kumafuro rinonzi furo. Asi zvakare izwi iroro kuti furo tikange takakwidza zwi redu tikati furo, zvinoreva furo rinobuda mumukanwa memunhu. Fanika munhu uya kana achirwara netsviyo akapunzika anobuda mate mukanwa make umu, iroro rinonzi furo. Zvakare furo iroro gogo handiti zviya kana tichiwacha mukaisa sipo mukafambisa ruoko rwenyu kudai kunoita chinopupuma chechi, rinonzi furo zvakare. Saka furo rinoreva zvakawanda zvichingoenderana nekuti mashandiswa izwi irori papi pacho. These are very interesting, Gogo. The Shona language is so beautiful. Sadly, we've only got 2 more to go. I wish I could go on for longer, but we just don't have time. Next word is godo, Gogo. Godo rine pakanaka nepakashata. Ukanzi une godo zvinoreva kuti une utsinye, uri jealousy. Hazvina kunaka izvozvo. Kuti ukanzi une godo, aiwa, hachisi chinhu chakanaka mufunge ukanzi une godo. Sokuti ukanzi une godo zvakaipa, sokuti munhu haafanirwi kuva negodo. Asi godo zvakare tinogona kurishandisa chigodo chesipo, piece of soap, rinonzi godo. Kana kuti godo rinopuhwa imbwa, bhonzo. Handiti zvezvetienda anotenga nyama kubhucha ine mabhonzo, todya nyama iyai, bhonzo riya rasara igodo ratokandira imbwa kuti dzigotamba hadzo dzichinyenyena dzichidya. Saka zvinongoenderana nokuti izwi iroro rashandiswa papi zvakare, semamwe mazwi ese atati tichingotaura. Gogo, that's so interesting. One word can mean 2 completely different things. I hope Trimo is finding this useful. Okay, now we've one last word, futa. What do you think? Gogo imi mukati futa zvinoreva kuti munhu akafuta, munhu mukobvu akasimba. Zvakare tikati haiwa nhaye mugogo ndasvika panenga munenge makangofuta, zvinoregona kureva futi kuti makangoshatirwa, sokuti makangofuta kungoti fundumwa, zvinoreva futa. Zvakare rinogona kureva kuti ukanotenga nyama kubhucha
Yeye inenge ine zifuta nemafuta akawandisisa kuti nyama yandatenga nhasi ine mafuta akazowandisisa. Saka mazwiwa yaya aiwa zvinongoenderana nokuti rashandiswa papi pacho gogo. Saka futa rinogona kureva futa renyama, futa kufuta, kana kuti futa kusimba, kana kuti kufuta. Munoziva zviya zvokuti tatiri pano pamusha tongoerekana taane muyenzi, atoti futa, autotitora by surprise, angoerekana asvika tisingamutarisiri. Saka futa zvinoreva zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka pataane meanings anokwana kuita 4 patogona kushandisa izwi rimwe chetero rokuti futa, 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 kufuta, zvichingoenderana nekuti tashandisa papi pacho gogo. And you know what, Gogo? It's surprising that you ended on that note, because that's also taken me by surprise. This has ended much sooner than I thought, but we really have learned so much together. Let's see what Trimo has learned. Aiwa, chokwadi gogo, hande tinoona kuti Trimo adzidzei, hatibudei tiende tose. What is denga? Dang. Oh, heaven. Heaven or Sky. Sky. Ruva, what does denga mean? That means heaven above. Thank you. Denga means ceiling, sky, or heaven. Okay, bye. So, Trimo, my grandchild, shall we go through what we learned today? Yes, please, Gogo. I found it very interesting, but there's just so much to remember. Yes, my grandchild, I know. So let us start. Shall we first we had mbudzi. This can mean goat. Zvichireva futi kuti November. November anonzi mbudzi. Saka mbudzi ndi goat kana kuti mwedzi wemugore. November. Then we had Zuva, which means days of the week or month or year. Zvichireva zvakare zuva izuva ratinonzwa ratinoona mudenga umo, the sun, rinonzi zuva. Kana kuti kupisa tinoti kune zuva, tichireva kuti tiri kutsva. Yes, that's correct. Our next word was tsika, which means culture. Tsika zvakare zvinoreva kutsika kwatinoita tichifamba netsoka, tinotsika. I liked hearing about furo and how this means pastures. Furo zvinoreva futi zvakare kuti furo rinopupuma richibuda mukanwa mako. Riya kana kuti munhu anenge aine chirwere chetsviyo, epilepsy, akapunzika anopupuma furo. Saka furo iroro kana kuti tichiwacha patinokwiza pepe panobva papupuma furo. Saka furo rine pakawanda zvakare musukuru. Imba is another of my favorite words, because you know how much I love to sing. Aiwa zvichireva kunyangwe neimba yatinogara, imba yambuya ako Trimo, imba yandinofarira, imba kunyangwe imba iri panze iyo, imba yedu panze apo patinogara
imba, building. We spoke about godo, which means born. Godo. Ukanzi une godo, zvireva kuti une jerasi. Jerasi, haufarire kubudira kwamwanuka. Zvinoita kusvota, rinonzi godo iroro. Zvakare, godo riya rinopuhwa imbwa. Kana imbwa ichidya, inopuhwa godo kureva bhonzo. Bhonzo rinonzi godo zvakare. And then we finished with futa, which can just mean fat. Fat from meat, fat of a person. Zvichirova futi kuti kufuta munhu kana kuuya kunenge kwangu ungweri kana wangosvika taking me by surprise kunonzi kufuta. Zvakare munoziva here muchero uri paseri pemba uyo une mhodzi nhema uyo, idzodzo dzinonzi futa. Zvakare tinototora mashizha efuta tichiunganidza taumba kuita chibhora toisa mumvura inopisa tichitovesa mwana kana akuvara kuitira kuti asazvimba. Saka futa ine pakawanda zvakare. Wow, Gogos, I really learnt loads from both of you today. I'm really glad I came, but I really hope you know what I mean when I tell you this next word. What word is that, Trimo? Well, Gogo, all of this learning has made me really hungry. Danin Sarah. Eddie, Quasi, and Trimo. Yui, and naso kurukupisa veduwe. Taura hako Eddie, rega timbozorora takagara pamasora pano. Ine kana kusumuka ndichada. Yeah, me too. But we have to get going soon. It's a long ride home from the countryside. I've really enjoyed our day out in the countryside. It reminds me a bit of Kamusha Kwelu. Kamusha? What's that? Oh, sorry, Kwasi. Kamusha's like our countryside in Zimbabwe. But instead of being just any countryside, it's where we come from. What do you mean, come from? Kwaunobva Kwasi, ndio dzinza rako. Oh, your tribe? Madzidza ese anobva muZimbabwe. Saka kana ukanzwa munhu achitsindiri chihera, Kana Samanyanga, kana mhofu yemukono. You know where they're from. So are all those names the places they come from? No, actually, those are the totems. Mutupo. And when someone has a mutupo, you know that's something special for them. I still don't get it. Yeah, it's a bit hard to explain. Well, ask my Gogo when you visit me, okay? Okay. So why do all these people live in Kamusha? Uko ndo kwatakabva Kwasi. Saka madzitateguru edu aigara ikoko. Kumusha kunonakidza mhani. Kune muchero hobho inonaka sha. Apa kumusha kwedu tinoenda kunofudza mombe. Wow, I'd love to do that. Did you see the cows here? What animals do you find on the farm? You find pigs, cows, ducks, chickens, hens, chicks, dogs, cats, and that's all I know. Chickens, pigs, and cows. I would find cows, horses, and a dog.
pig, horses, I think, cows. Wow, there are so many animals that you can find on a farm. What animals do you have, Kamusha? Kukucha kwedu kune mombe, wai, nguruve, mbudzi, kune madhongi, kune huku futi. Kwedu tanga tine chiuta. Quill? Yeah, that's all my gogo wakuru used to look after. Did you guys have any llamas? Llamas? What did I say? Kwazi, mhuka dzekumusha dzakasiyana nedzekuno. Mapurazi ekuno ane mhuka dzakawanda. KuZimbabwe, mhuka dzacho dzinobatsira pakurima nekudya. Zvanzi nagogo vangu, munhu ane mhuka dzakawanda anenge akapfuma singatomboitse. Yeah, not everyone can afford to buy animals or to look after them. So someone with lots of animals is really, really rich. So would the farmers from this farm be really rich in Zimbabwe? Definitely! Look at all those cows. There's tons of Rora just in this field. I never knew about Rora until you told me, Trimo. In fact, I never knew about Kamusha till you told me today. I wonder if our friends know about Kamusha. Ngativabvunze. Saka shamwari dzedu. Munoziva kuti kumusha kwenyu ndekupere. So what is Kamusha? Kamusha is where you come from. Kamusha? Kamusha is also the countryside. Kamusha is countryside and farm. Kamusha is a village with straw on the top to cover you and bricks on the bottom. Kamusha is a farm. Reka ndikutaureni zvako Kwazi. Kumusha kunonakidza zvokuti. Unozive Kwazi, unofanira kumbouya kumusha kwedu, handiti? Yes, Eddie. I'd love to. You have to teach me how to hold a pedza, though. Usatye zvako Kwazi. Ndichakudzidzisa kutimba nekusakura. Nekuchaira paruvanzi. So when we go Kamusha, do they have big tractors and things for doing the heavy digging? Well, Kwasi, usually in the proper Kamusha it's really rural. So they use mostly hoes and spades to do stuff. Ndizvozvo Trimo. Uyezve, dzimwe nguva vanoshandisa mombe negetu. Vanhu vakawanda havana matirakita nemuchena yakadaro. Saka havazvishandise. Whoa, that sounds like hard work. They don't even borrow them from the big cities? Kwete Kwazi. Kudhorobha kuresa. Handisati ndamboona tirakita kana imwe zvayo kumusha kwedu unomboziva. That's true, but the really cool thing is that loads of people live together, so it makes it easier to do all that farm work. I wonder if our friends know where their Kamusha is. I know. Let's ask them. Friends, do you know where your Kamusha is? At Zimbabwe. In Zimbabwe. I was born in England and my parents were born in Zimbabwe. Where's Zimbabwe? Zimbabwe? Africa. In Africa. Maybe in Zimbabwe? I don't know. Maybe in the savannah. Huh? What? I really think you guys are so lucky that you have such an amazing place as your Kamusha. I wish I had a Kamusha too. Thanks, Kwasi. We love Kamusha and all our cousins there. But it's really hard work. My mum wakes up super early whenever we're there. Asi tinokurumidza futi kunokotsira. Zuva richingodoka, ini Edi,
Mumagumeze angu zangu. Eddie, that's because you love sleeping so much. Sha. Ndisiyo zangu. Ndichiri kukura. Saka ndinofanirwa kurara nguva yakareba. But when you're not sleeping, you're catching up with all your cousins and family that live there. Helping with kurima, nekufudza mombe. Nekudya michero yepamba neyemusango. Eddie, but I know you don't just eat and sleep all the day. I remember you telling me that you also really love hearing stories from your gogo by the fireside. Ichokwadi. Ngano dzinonakidza. Ndakusuwa kumusha manje. I can't wait to see your kumusha. We love kumusha. Konai kwazi. Try more ambotaenda kupnai. I don't know where he went, Eddie. Trimer just told me he's going somewhere. Like we've never been before. I have no idea what that could be. Kana nenisha. Apa ndakandishida kutombotamba Monopoly naisha. Yeah, Monopoly is always more fun with 3. Shall we go find him? Hande tinomutsvaka. Asi titangira papi naikwazi? Yes. Where should we start? I know. Let's start small and work our way up. Let's start with the smallest thing we know. Ants! Yes, Eddie. Ants. If Trimer's gone somewhere we've never been before, maybe he shrunk to the size of an ant. We should go and check out the ants just to be safe. Yes, Eddie. I've got my shrinking badge. Let's go outside and look. Can you tell me one thing that is smaller than a cat? A shrimp. Ant. Okay, dog. I was gonna say. Shrink to the size of an ant. Hello? Hello? Excuse me, Mr. Ant? Hello? Kwazi. Vanenge vari kuita basa ava. Yes, they do look very busy. And Trimer's not here anyway. Maybe we should try somewhere else. Ngatibvunzei katsi. Katsi yakati kurirei. Pamwe ine zvayaona. You're right, Eddie. Let's go back to the house. But first, grow to the size of a cat. Kwazi, ona kidziyo. Regai tiibvunze. Pamwe ine zvainoziva. Good idea, Eddie. Trimer's got to be here somewhere. Pamusoro yevakidzi, mambonawo shamwari yedu here? Our friend Trimer.
We can't find him anywhere. Kwazi, kitsi hapana zvainoziva mani. It's really very quiet. Maybe if I ask it again nicely. Excuse me. Excuse me, dear cat. We're looking for our friend. Sorry, Eddie. The cat is bigger than the ant, but it's not telling us very much. I think we need to go bigger. Tivunze muno. Yes, I think we should ask a person. Is Mummy smaller or bigger than the car? Bigger. Now, can you tell me, is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Ah, well done. Is Mummy smaller or bigger than a car? Smaller. Okay. Back to normal size. Hello? Kwaziwai kumusoro uko. Muri kutinzwawo. Yes, I can hear you. Yes, Eddie. How are you kids doing today? Tiripo muripo zvenyu. Tiri kutsvagawo shamwari yedu. Tati pamwe sezvo muchiona kure. Because you're very tall. Pamwe mungaonawo Traimo. Oh, thank you, children. I've just been standing here, enjoying the sunshine. It's nice and warm today, don't you think? Still, I haven't seen anything today. Not any kids. No, none at all. Tishamuwana here Traimo nhasi. Kwamboenda kupi? Maybe you should go and ask an elephant where your friends went. There are some in the safari park, just down the road. If they've seen anything, they will definitely let you know. They never forget, you know. Never forget. Hongu, nzou haikanganwi. Traimo inotiudza. Yes, you're right. We need to ask an elephant. They'll definitely know. Come on, Eddie, let's go. Thanks, Mr. Giant. You've really helped. It's my pleasure, children. Good luck finding your friend. Hello. Pamusoroi. Anzou. We're looking for our friend. And you're larger than the giant, so we thought you might have seen him. We asked the small ant. Shoshediki. The big cat. Kitsi hombe. The giant lady. Mukadzi akakurisa. And now, you're the largest thing we know. We really want to find Traimo before it's dark. Do you? Do you know where he is? Muri kutinzwa? No, Eddie. I don't think he's listening. He's too busy having a drink. Apa wareva zvako Kwazi.
Zvaramba izvi. Ngatidzokerei zvedu kumba iwe. You're right, Eddie. We're not going to find Trimore here. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Well done, Yasha. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Thank you, Ruva. You're welcome. What is bigger, an elephant or a space rocket? Space rocket. Hi guys, I'm back. Trimore! Where have you been? We've been looking for you everywhere. Oh, we've just been to Diggerland. Oh, it was amazing. Oh, you guys would have loved it. We've got to go together next time. Diggerland. Yes, Eddie. We've never been there before. And my mum thought I'd love it. Why? We didn't realise you meant somewhere. We've never been like that. We went to ask the ants because we thought you had shrunk. Tikatombobvunza kidzi chaiyo sezvo yakakura kukunda masvosve. We even asked a giant lady if she had seen you because she's bigger than the cat. Ndiye atiudza kuti tibvunze nzou. So we went to ask the elephant if it had seen you. Oh. Is that because the elephant's the biggest of them all? Yes, Trimore. But it didn't help us at all. Kana kawan zvayo. Kungotarisa nemaziso kudai. Wow. You guys seem like you've been very busy. Why didn't you just ask Quasi's mum to call my mum? Are you sure, mate? Oh my gosh, Trimore. We should have, shouldn't we? Sarura Kids. Nailakmo ndiri kubhoikana. Kuwabhoikana nei futi nhai hanzvadzi. Kungoshaya zvangu chekuita. Apa futi ndine nzara. Kokasi wakangano here zvataura namai nababa. Zvanzi zvavari kubasa kudai so, isu hatifanira kuti tibude panze. Ini hapana chandinotya ini. Hautyawo dzongwe iwe. Dzongwe dzipi futi? Anodiwa navo ngai? Aiwawo, ndovangati vanotyisa vaya. Hande mani. Ndakanzoti vanochengeta chikafu pamba pavo. Susan, tanzita mama tisaende ikoko. Uyezve, kana zviri zvechokwadi, ndakanzwa kuti ano navongai vanofarira kudya vanhu sesu. Vakati kana vakaona vanhu vanenge iwe neni, vanoti tisu chikafu chacho. Asi hatisi chikafu wani. Unoudza ani anoteerera. Zvanzi tisatombopasvike pamba pavo, nokuti tikasvika pamba pavo, vanogona kutotidya vachiti isu tisi chikafu chacho. Wakutongwarira wacho ndivo ngai. Iwawo, uyu anongotya uyu. Iwe, inda kutonoenda kumota. Kana usingade kuuya gara zvako, asi ndiri kutyaira. Saka ndichangoya newe, asi Susan ndinotya.
usatye zvako Luckmore. Ini ndinokuchengeteni. Havandityisi avo. Hodzongwe kudii. Hapana chiripo handi. Uri kuona chii Susan? Luckmore, ngatitarisi. Varimo. Zvinosaka todinai Susan? Wona mvuu dziri apo. Pane mvuu sha. Saka handi pane mvuu handiti? Ahongo handi. Asi ngatiti chiseveseve. Chiseveseve, okay. Ndiani ari apo? Vamuri varidzi vari kungotambawo. Usanedzikane zvako. Ndinoda kukotsireni racho. Ngatimbokotsira. Wanda. Vatone here. Vanenge vachiri kutamba. Usataurisa unozomutsa mvuu yako yoyo. Achiona here? Anenge asina chaaonayo. Nyarara akudzoka. Like this. No. No. I never had that. That's so. That's Superman. Superman. The Shona. Susan, ngatitotiza akatarisa kurutivi. Ngatitize. Tende papi. Ndaona pane bepa riri pasera apo. Ngatende pabepa iro. Ngatimanya, ngatisvike pane bhiza iro. Inside there. Hey. Saka zvanzi chikafu chacho chiri papi? Zvanzi mune chikafu. Bhokisi riri paseri apo iro. Iroko. Regirini. Wangu ndiyo. Saka kana zviro zvo ngatiendei. Ngatisaite ruzha handiti? Susan handhandi.
Here. Phana. Susan, tawonekwa. Ngatitize. They got away! Oh no! They got away! Batissa! Oh no! Naiwe Lakmosh, tanga tatoparara. Ndosho nandishisaka nikukuudza akani naiwe Susan, iwe hauteerere. Ndakuzoti zvanzi namai nababa tingogara pamba. Dzikama kani hanzvadzi yangu. Yanga isiri nguva yedu yekuti tiende. Ina ndichatombopabude futi ipapo. Ndinoshaya kuti vanga vachiti tiri zvidhori here kana kuti tiri chi. Havazvionere kuti tiri vanhu. Ndakanzwa kuti vanhu vanenge ana amungaina naano havatombozvione kuti isusu hatizi chidhori. Vanenge vachingoti chidhori chekungotambisa. Saka isu toziva kuti kana tichifamba tinofamba takadii? Takangwara. Taura zvako hanzvadzi yangu. Saka tichatodza mai nababa kuti tadzidza chidzidzo chakakura stereki nhasi. Hatizombobude pana patiri tega handiti. Hamene iwe kana tungade kuzombopabuda ipapo. Kana chikafu chacho ndamba ndatoguteni. Kurukura hongu apodza shuwa. Tanga tatopindana nazvo. Inda kunokutsireni. Wozwadza mai nababa uri wega. A, B, C, D. Oh, hi, I didn't see you there. Oh, you're Tina and Tim, aren't you? I'm Quazzy. And is this your friend? What's your name? Well, you guys just caught me doing my ABCs. I wanted to play a super fun game. Do you want to join in? Well, this game is easy. So, I've got all these letters on my magic spinning wheel, right? I was wondering if I can come up with the names of different countries that start with these letters. Do you think you can help me? That's brilliant! Come on, let's do it! But wait a minute. We should also try to come up with one thing that you can find in that country that starts with that letter. My super duper robot can help. Hello, Quazzy. Right, 3 spins starting now. Let's go. Spin 1. M. Woohoo! Look where we are. Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Quazzy, we are in Mozambique. Mozambique is an African country that is right next door to Zimbabwe. Its other neighbours are South Africa, Swaziland, Malawi and Zambia. It also has a very large coastline where you can find some popular beaches like Tofo. You can also find offshore marine parks along the coast of Mozambique. One of the largest marine parks of the Western Indian Ocean is off the coast of northern Mozambique. The Carimbas National Park is 7,500 square kilometers, and 1,522 square kilometers of this is designated a marine protected area. Marine parks help marine life, they promote marine awareness, and they help local communities and indigenous people. The Carimbas Islands are a great place to visit for kayaking, diving, snorkeling, as well as visiting Ibo Island.
The capital city of Mozambique is Maputo. Mozambique has a population of about 31,255,435 people in 2020. The closest African country in population is Angola. Although Portuguese is the official language of Mozambique, most people speak Swahili, Makua, or Sena. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwazi, actually, I do have a fantastic word for you that begins with M. Marimba. The marimba is an instrument popular amongst the Chopi people of Mozambique. You can also find it in Zimbabwe, where your friends Eddie and Trimore are from. It's a magnificent percussion instrument with a very unique sound. Thanks, Robot Buddy. That's really interesting. Isn't that great for a first spin? What do you think, you guys? I definitely didn't know that. Did you? Robot Buddy, do you know the Shona word for it? Actually, Kwazi, I do not know if marimba is a Shona word or not, because the marimba is also found in Zimbabwe. It is also called marimba when it is in Zimbabwe. Alright, Robot Buddy, where are we off to next? Let's spin the wheel and... spin 2. C. Oh wow, this is amazing! How did we get here? I like the spinning wheel game. I'm learning so much with all of this. Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwazi, we are now in Cape Verde. Cape Verde is an archipelago of islands off the coast of Africa. There are 10 volcanic islands, and together they make up Cape Verde. Although Cape Verde is geographically in Africa, it has a special relationship with Europe through trade. It has a population of just around 555,987. That's just over 3,000 more people than the city of Manchester in England. The capital city of Cape Verde is Praia. Cape Verde is supposedly one of the most democratic and developed countries in West Africa. You will find some of the most beautiful beaches in the world in Cape Verde. It even has an uninhabited island, Santa Lucia, which you can only reach from Callao. Cape Verde has 350 warm sunny days a year, making it great weather for taking a winter holiday. The official language in Cape Verde is Portuguese, although a lot of Cape Verdeans speak Creole on a day-to-day basis. Do you know anything from here that starts with that letter? Yes, Kwazi, I do. The national dish of Cape Verde is cachupa. There are many variations to this delicious dish. Cachupa is a slow-cooked stew made of beans, mashed maize, onions, green bananas, manioc, sweet potatoes, squash, and yams. Manioc balls or cassava balls are very common in Cape Verde. For a meaty variation, you can also add fish, meat, or even mortadella. Robot, do you know the Shona word for that? No, Kwazi, I'm afraid I don't know what cachupa could possibly be in Shona. All I know is that if I had taste buds, I would definitely want to try a plate of that. Thanks, Robot Buddy, that was really interesting. We're going to carry on and do our third and final spin. Here we go. Spin 3. D. Oh wow, how did we get here? Robot Buddy, where are we and what can you tell us about it? Kwazi, we have landed in Denmark in Europe. The official name of Denmark is the Kingdom of Denmark. That means it crowns a king or a queen. The current monarch is Queen Margaret II.
Denmark is made up of the peninsula of Jutland and an archipelago of more than 400 islands. About 70 of these islands have people living on them. The Kingdom of Denmark also includes the self-governing territories of the Faroe Islands and Greenland in the North Atlantic Ocean. Denmark is the smallest as well as most southerly and most low-lying of the 3 Scandinavian countries. The Scandinavian countries are Norway, Sweden, and Denmark. Denmark has a population of about 5,792,202 people in 2020. That's about 292,000 people more than the country of Scotland in the United Kingdom. The capital city of Denmark is Copenhagen. The official language of Denmark is Danish Dansk. No matter where you are in Denmark, you will never be more than 31 miles from the sea. Denmark has 4,545 miles of coastline. That's great for visiting the seaside or going fishing. Because there are so many islands, you will also find lots of bridges in Denmark. But even though there are so many well-constructed bridges, there are still some islands that you can only reach by boat or aeroplane. The Danish flag is red with a white Scandinavian cross. It is the oldest flag in the entire world. During a battle in 1219 in Estonia, the flag is supposed to have fallen from the sky itself. The Danes were about to lose the battle, but when they saw the sign from the heavens, they got new energy and they went on to win. Every year on the 15th of June, the Danish people celebrate the flag's birthday. Do you know anything from here that started that letter? Well, Quasi, I know how much you love playing Duplo. Did you know that Duplo is from the company Lego? And Lego was invented in Denmark. Robot, do you know the Shona word for that? Quasi, Duplo means duplicate. Because Duplo bricks are twice the length, twice the height, and twice the width of traditional Lego bricks, they are easier for little kids to handle. They are also less likely to be swallowed. Duplicate in Shona is Zokororo. You know what, you guys? I'm having so much fun with this. Why don't we do just one more spin? We've discovered so many fantastic things already. This next one's got to be good. Okay, you ready? Here we go. Spin 4. N. Robot Buddy, where are we now? Well, Quasi, we have landed in the vibrant and exciting country of Nigeria in West Africa. The name Nigeria was taken from the Niger River that runs through the country. This name was coined in the late 19th century by the British journalist Flora Shaw. Nigeria has a population of about 206,139,589, making it nearly 3 times the population of the entire United Kingdom. Hey, where do my friends go? They were right here a minute ago. Did we leave them in the last place? Initiating Tina and Tim recovery sequence. Initiating Tina and Tim recovery sequence. Tina? Tim? Where did you go? Scanning Oh my demo. goodness! Where did your friend go? Friends not found. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Scanning Cape Verde. Friends not found. Initiating. Where did Tina and Tim go? Where did their friend go? Scanning Mozambique. Find out next time on episode 5 of Tina and Tim. Showing on All Things Zoe 2015, right here on YouTube. Friends not found.
Yes, my Oh, hi. Yes, my name is Dave Jones, and this is my wife, Plaquet. And our kids, Maya and Amelia. We're your new neighbours. Hiya. Oh, hello. Welcome. Come inside. Come and meet my family. Oh, hi. Makadinyu, ndini Baba May. Ndimi vavakizani vedu vacha. Oh, yes, hi, I'm Dave Jones. We just moved in, actually, not that long ago. We're still in the process of unpacking, but I thought we should come and say hello, because obviously we haven't actually had the chance to actually meet. We've just been so busy. Ini ndinoitwa ini Mai May. Ava ndo vana vangu ava. May na Amelia. Mauya. Zvinofadza kuona vavakidzani vedu vachiuya vachizotishanyirawo kuti tikuzivei kuitira remangwana. Ndakanzwa kuti makabva mhiri kwemakungwa. Ichokwadi? Hongu ichokwadi. Asi sezvamunongoonawo ndakazvarwa kuno kuZimbabwe. Ndikazosumuka ndichinotsvaga basa kuUK. Nhai. Saka mauya kuzoita basa rei kuno? Ndakaita rombo rakanaka. Ndakaona basa rakazonaka chairo. Ndichishanda nema-NGO kubatsira vakadzi nevana vanotambudzika muno muHarare. Ingai basa rakazonaka. Makorokoto Mai May. Maita mauya kuzotiona mufungenyu. Ushamwari hwakakosha. Isu patiri pano ini zvangu ndinoshanda zvangu ndiri pamba nguva dzose. Saka kana mune chamungangoda, chero chamuri kutsvaga zvacho, uyai mungondigogodzera ndendiri pano ndinokubatsirai. Maita Mai May, ende tinozvirumbidza. Kana vana vachidozotamba kumba kwedu, ngavauyewo zvavo. Iko zvino tachakamirira zvino kuti zvibve muchikepe. Takamirira futi kuti tigadzirise pamba. Saka ndine mavhiki kana mairi kana matatu ndisati ndatanga hangu basa. Saka kana vana vachida kuyozotamba mahumbwe, kana kuti imi zvenyu muchidozotandadzanawo neni, uyai zvenyu pamba pedu munongogogodzawo. Ini hangu mangwana chaiye ndichambopinda kudhorobha. Saka semunhu akangana dhorobha kudai, pamwe kana mune chinguva mukaitawo chinhambo ngatiendei katose. Ndiri pano, shuwa ngatitoendai. Ndichatopindawo zvangu kuna naPick n Pay mangwana. Saka tinotongofamba tiri tese. Pick n Pay chiriko kuno. Ende Pick n Pay taimbokuenda tichiri vana vadoko. Pick n Pay chiriko. Zvese nana OK, nana Edgars, kana kuSam Levy zvichiriko zvese. Makapedzera uya kuZimbabwe rini? Aiwa ini, ndatoneka chinguva, rega ndifunge. Ndakapedzera kusvika kuno, ndane makore 12. It's been 12 years, darling. It was before we met. Uchatonetsekana zvako mudhorobha. Usanetsekana zvako mumwangu. Tinoenda tese, ndinonokuratidza kwese kwese. Kana pane chauri kutsvagawo, ingondibvunza, ndinonokuratidza kuti zviri kupi, handiti? Munenge mandibatsira. Saka Baba Maya, munonzwisisa Shona here kana kuti munongogona njatu? Ndichiri kudzidzira. Well, actually, it's a funny story, really. I understand everything, but obviously, because I didn't grow up in Zimbabwe and I don't really have the chance to speak it as much as I'd like to. I haven't actually been able to say very many words, but Plaki's mum is always speaking to me in Shona, so over the years I've actually had to pick up a few words. But the thing is, right, I can actually understand lots more than I can say. So, actually, if you guys would like to teach me, I would love that. I would absolutely love that. I think, now that we're here in Zimbabwe, I'm going to have no choice but to be able to speak the language. So that's another really big reason I'm very excited about being here in Zimbabwe right now.
Munhu wangu, kudzidza hakuperi ofungako. Zvawatoya kudaiso zvatonaka. Kwese kwatiri tichiendeyo neni, unenge uchitaura zvako nechishona. Saka ambya vako vaitaura newe nechishona, asi iwe neni uchatongotaura neni nechishona chete, handiti? Oh man. Asi chinai. Oh gosh, this is going to be hard. Oh, Daddy. That's silly. Daddy, if I can speak in Shona, you can speak in Shona too. Listen, it's easy. You just say, Neniwo ndichadzidza. And before you know it, you're also going to be learning lots and lots and lots of Shona words. Oh, chokwadi mwanangu. Wataura zvako. Don't forget, Devi, it's chokwadi, di. Kana uchitaura kakuti d, yemuchirungu, unotika d. Yeah, didn't I say that, hun? I said d. D. Yeah, d. Usazvinetse zvako murume wangu. Zvichoya zvega. Patichakuendesa kuruzevhoko. Aiwa, uchadza kwakuchitsenga chishona chiya. Yeah, we do have to go see your family in the rural areas, don't we? Uchadza kwakugona zvako iwe. Muchazvionera mega zvenyu baba Maya. Kuruzeva kunonakidza, asi vanhu vazhinji vari koko vanongokanganwa, vanonga vakungotaurawo newe nechishona, saka uchatongodzidzira zvako. Zvinonakidza asi. Yeah, I can't wait. There's so many things I really want to try out now that we're here. Hang on, I'll say that in Shona. Pane zvinhu zvizhinji zvandiri. Oh gosh, zvinhu zvizhinji. Yeah, what she said. Yeah, lots of things. I want to try lots of things. Saka vanhu, nyama inenge yaitaka kunze koko. Ngatimbobudeka panze timbondotsvaka kuti gochi yakamira sei. Oh, gochi. I love gochi. That's like that festival that we go to like all the time. Yeah, that festival, remember? In the UK. Yes, they do gochi there as well. Saka ngatibudei zveduka panze, tinotsvaka chekudya. Ndanga ndagadzira futi nechimondimwi, munochifarira here? Maiwe, musadaro. Mai vangu vanogadzira chimondimwi chandinofarira zvokupedzisira. Ito ndipakurire nekachimondimwi parutivi, handiti? Zvakanaka, handeka panze. Sarura Kids. Mochi. Mochi. Baby.
Hello. Sun. Sun. Mama. Hi, Tina. Hi, Tim. Oh, I see you brought your friend. What's your name? Nice to meet you. My name's Trimal. Come in, I was just doing some drawing. Did Tina and Tim tell you that I'm from Zimbabwe? Have you ever heard about Zimbabwe? Zimbabwe's amazing, you know. I love it. I've been there with my mum and dad. I just know you'd love it. My mum and dad are from Harare. That's the capital city, yeah? And it's brilliant. It's just like being in London, but with more sun all year round. And everyone there is always smiling. My dad says that's just the way they are. What city do you live in? Is it sunny where you are right now, or it rains a lot like it does here? Yeah, I love the sun too. You can play loads and go out to the park and play ball. But I like it when it rains too. And then you can jump in muddy puddles. But you know what? Even when it rains in Zimbabwe, it's still just beautiful. It never really gets cold, you know.
It's kind of cold sometimes in winter, but it never snows like it does here. I remember one time we went to Victoria Falls in Great Zimbabwe in the winter, and it was just beautiful and really cool. There was just a really nice breeze. I love Victoria Falls. The waterfalls were huge and so noisy. My mum said the other name for them is Mosoatunya. It means the smoke that thunders. It literally sounded like thunder. It went like boom, bash, boom. It was fun. Well, Mosoatunya isn't the Kululu language. They speak that in Zambia apparently. But my mum and dad speak Shona. I can speak Shona too. Do you want to hear some Shona? Let's see. If you want to say hello to someone in Shona, you can say it in Ndapi if it's a friend of yours. Can you say it? That's good, yeah? But if you want to say it to a grown-up, you have to say Kazwai. And then you also got to ask them how they are. So when you say Makalihenyo, it means how are you in Shona. Oh, and you also got to clap your hands like this at the same time. Yeah, when you clap your hands it shows manners. It's really rude not to clap your hands when you talk to grown-ups in Zimbabwe, or to stand up when you're talking to them. Gosh, there's loads of things I'll teach you later though. Want to play hide and seek? Alright then, you go hide first and I'll count to 10 in Shona. You ready? Alright. Moti, Mbiri, Tatu, Ina, Shanu, Nanaku, Nomwe, Sere, Fumbangwe, Gumi. Ready or not, here I come. Right, where could they be? Are they in here? No, there's no one in here. No, let's have a look in here. Where are you? No, no one under there. Maybe round here. Quietly, quietly, quietly. Oh. Where could they be? Let's have a look around here. Let's say... Nope, no one over here. Oh gosh. No one over here. No.
No one in here. Where could they be? Gosh, where could they have gone? I've looked everywhere, and I know all the best hiding spots in here. Where could they all be hiding? Where did Tina and Tim go? And where is their friend? Can you count to 10 in Shona? And who on earth is Zoe? Find out next time on Tina and Tim's Adventures on All Things Zoe 2015 right here on YouTube. Tasaengati shumba inoruma. Tasaengati shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Chenjera kutsikwa shumba inoruma. Zai rakawora. What do you think Eddie's doing? I don't know. Is he really sleeping? It looks like it. Should we wake him up? Amy, ndakamuka man. Oh! Sorry, Eddie, we thought you were sleeping. Yeah, Eddie, you look like you were sleeping. Aiwa ndinorara zvangu. Ndikudzidzira kuita shumba. You're learning to be a lion? Why on earth you do that? Ndakaona paTV pachitaura nezveshumba. Vakati shumba dzinogona kurara kutosvika maawa 20 pazuva. Lions can see for up to 20 hours a day? You've got to be kidding. Aiwa, ndinorevesa. Kumwe kurara, kumwe kungozorodza maziso. Ndizvo zvaitaura pachirongwa chacho. Oh, so they only nap sometimes? I see. What else do they tell you on the programme, Eddie? Uri kuona ichi kwazi? Yeah, Ichi chinonzi zenze yeshumba. You mean the mane? Zenze. Shumba yechirume ndiyo ine zenze. Yangu yakanaka handiti? Yeah, like your mane, Eddie. So only the male lion has one? Is that why they call him the king of the jungle? Actually, Quasi, the lion isn't really the king of the jungle. That's just something they say. You mean lions don't live in the jungle? Nope. So where do they live? Why don't we ask our friends that? Friends, do you know where lions live? The jungle, of course. Where else have you seen them? At a zoo. Where? At a zoo? Lions live in the savannah. I don't know, but I think so. In the forest and in the zoo. In a field. Left field. So, lions live in the zoo and people are looking after them, but the ones in the wild live in the savannah in places with water and a bit of cover for shelter. So they don't live in the jungle, but it does make a really cool song. Wow, I never knew that. Thanks, Try More. So the lion is the king of the savannah. Zimbabwe's got loads of savannah, and so if the lion is king and has a mane, what about the female lion, the lioness? I know, the lioness doesn't have a mane, only the male has one. The mane covers their heads and necks and stretches under their belly, and it can be really dark too. Wow. But the lionesses are brilliant. They're the ones that do most of the hunting because they're better hunters than the males.
I heard that a lion can run at about 50 miles an hour for a short time. That's really fast. I bet they can catch anything at that speed. That's faster than my mum's car. So what kind of food do lions eat? Shumba manje. Iwe. Shumba inongodya nyama chete. Chete. Hapana chimwe. Yeah, I heard they only eat meat. Iwe. Shumba inofarira nyama chekuti pano manje. Painovhima inogona kubata mbizi kana kongoni. Iwe. Inotobata nyama inokwana mhuri yese. Kana dzese dzaguta dzombozorora kwemazuva. What? You mean lions only eat every few days? And they live in groups? Yes, I've heard that too. Lion groups are called a pride. I heard that there can be up to 30 lions in one pride with males, females and baby lions. What's a baby lion called anyway? A baby lion? Well, try more. Why don't we ask our friends if they know what a baby lion is? Friends, do you know what a baby lion is called? A cub. A cub, of course. A baby lion is called a cub. Baby. What called cub? So a baby lion is called a cub. Yeah, nechona inonzi handa. Oh, a cub is called handa in Shona? Yeah, that's right. Oh, I see. And do cubs go hunting too? Chirongwa chacho chaiti handa inotanga kudzidzira kuvhima kana yasvitsa mwedzi mitatu. Just 3 months old? I'm glad I'm not a lion. I still can't even make a sandwich for myself. Taura hako, asi pafupi apo. Shumba inenge yatopera kukura painosvitsa makore matatu. What? A full-grown lion is only 3 years old? Saka shumba dzinombofanana nekitsi dzepamba handiti? Hadzisi dzekutamba nadzo shuwa. What do you mean like other cats? A lion's cats? Like Farina? Kwazi, Shumba na Farina vatonokama ufunge. Yeah, Kwazi, lions are from the cat family, but they're much bigger than the cats that live in the house. There are 5 types of big cat. The tiger, the lion, the jaguar, the leopard, and the snow leopard. Not all of them live in Africa though. I never thought lions were cats. They're huge. How big do you think they are? Well, a baby lion can be just 1.5 kilos heavy when it's born. Oh. Yeah, that's really small and cuddly. But they grow really fast. By the time they're 3 years old, a fully grown male lion can be 180 kilos. And a lioness can be 130 kilos. Wow. That's bigger than my mum and dad, that's for sure. Yeah, that's right. In fact, the only big cat larger than a lion is a tiger. Lendeta zvangu ingwe. Don't worry, Eddie. You can be a tiger whenever you like. So what sounds do lions make anyway? Well, lions meow, hiss, and snarl, just like domestic cats do, but much louder. They also have a huge roar that can be heard from 8 kilometers away. So, if you think about it, Kwazi, when your mum takes you out shopping, she would have to drive to somewhere 10 minutes away. And if you stopped and listened, you could still hear a lion that you left at home. Wow.
Shamwari dzedu munogona kudzvova here seshumba? No. What you paint? What you painting? What you painting, Mummy? Can you roar like a lion? Yes, I can. Let me show you. So this is how I roar. That's how I roar. Ya, shumba idzo dzinotyisa mheni. Saka indofarira zvangu shumba. Musandichinje zvenyu handiti. Nhasi ndinonzi Edi Shumba. What do you know about lions? They're one of the golden brown creatures. They have 4 legs. They eat meat and they can roar up to 2 meters away. Wow. What do you know about lions? I know that they're yellow and furry all around their body, and they sometimes have babies. So today we learnt loads about lions. We love these big cats. They start off so small, but they grow to be really big and can be as heavy as 2 grown-ups. I think what I love the most about lions is that they live in groups known as a pride. That just sounds really cool. Zvinofadza. Ini ndinofarira kuti shumba dzechidzimai ndidzo dzinovhima. Ende shumba dzinogona kupedza mazuva akawanda stereki dzisina kudya. Dzakangokotsira. But they can eat a whole zebra or wildebeest in their group when they do eat. That is huge. Yeah, the lion really is the king of the savannah, with a really huge roar that you can hear from 8 kilometers away. Shumba inofadza iwe. Inodzidzira kuvhima ichiri handa. But it can grow from a cub to fully grown in just 3 years. And then it can run at up to 50 miles an hour. That's a lot of growing and a lot of speed for anything. Taura hako iwe. Nsaka ndichifarira zvangu shumba ini. We love lions! Sarura Kids. Vepano. Asvikai zvenyu tiri muno, tiri kulaunji. Uyai zvenyu. Masikati mai, maswera sei? Taswera maswera zvenyu. Makadini maitirese? Ndiripo zvangu. Ko, mana varipi? Mama wangu. Kurukura hungu wapotswa shuwa. Nhasi tandapindana nazvo. Kuchichiitika nemai, musandityise. Vana vari kupi? Usanetseka nezvako munhu wangu. Mezvose naJunior vakakotsira. Asi takatoswera nezuro manheru ose. Takarara takagara ufungako. Chii chanjaitika futi? Aiwa, zvawasvika kudai so, regeni ndichimbomira.
ndanga ndamboenda paintaneti sezvo intaneti yedu yanga yatombotidzokei zuva rese ranhasi. Ndakati rega ndimbotarisa kuti pane chandingaite here kuti ndibatsire mwana wangu. Uye akatidye. Hachisi chikafu chevana. Aiwe maitresi, unongozivawo chabikwa chaora. Ngatiuye tidye ndikuudze zvanzvaitika nezuro takarara tiri muchipatara. Muchipatara haurevese iwe. Uye akane ndikuudze, uya tigare patafura timbokurukura. Saka iwe nhasi sawira. Ndanga ndakundikanawo fungako. Ndikati kunhai muedzo rudzii wanditsvaga kusvika pakadaro. Ko hapana chauti wandiudza kani newe. Chii chaitika? Ndime here kana kuti ndiJunior? Ndiani chaiye akuvara? Mumwe wangu, ndatozvishayirwo pazvo ufungako. Handiti ndakakudza kuti nezuro taida kuenda palake Chivero. Wakandiudza? Zvino nezuro tasvika manje palake Chivero. Tigotamba tigonakidza zvedu. Nguva yatopera takuda kutodzokera kani kumba. Junior ndoshaya kuti akambozvifungiswa nechi agoti ndikuda kudzokera mumvura yamai. Ndikati hande zvedu tingoti kamwe chete tondabuda futi. Saka chii chakabva chaitika? Zvino ndikangoti rega ndingoti nemwana wangu afaro apedze shungu. Tikati tasvetukira zvemumvura. Kungodai so zvishoma. Ini zvese nemwana zvese nechikepe chacho kudubu mvura. Haurevese iwe. Chokwadi kanofungikani. Ndakatozvishayira pazvo. Ini ndikakurumidza kunomusvetukira Junior ndikamusumudza ndikati hutu. Ndikati naye ndikadhonza nechikepe chiya. Ndakatoshaya kuti ndakazvita sei. Imi mai musadherere imi. Kana mai asovhunduka imi munosumudza chikepe chiya kuita kunge bepa chairo. Ndakatozvishayira pazvo. Ndigoti navo vese kuchipatara nacho chikepe. Muchityara chikepe imi. Hongu ndakachityara nemunzira mesomo. Vanhu vese kunditarisa kunge ndakupenga unoziya. Saka chii chakaitika pamukasvika pachipatara? Takaita rombo rakanaka mumwe wangu. Unoziya musi wemugovera kudai so. Chipatara chinenge chakazara nevanhu zvisina akamboona. Takangosvika tichingoonekwa ipapo nachiremba zvese. Kwasvikanzi china chiremba? Chiremba akangotarisawo mwana. Hapana zvavakaonawo zvavo nezuro. Asi vakangoti chii? Ngaangorara ari muchipatara nezuro manheru kuti vangoongorora. Dzimwe dzenguva nditi vanenge vachidongoongorora vakangotarisa mablood pressure. Nhai ndandisingazviziyewo. Saka takatongorarawo takangogara takatarisana nemunhu wedu unoziya usiku hwose. Pandamuka nhasi makuseni mumwe wangu ndanga ndakaneta hope chaidzo. Zviri kuoneka mumwe wangu. Aiwe maitresi. Chokwadi mudzimu wako paronda wati nhunzi dzekudye. Tototenda kuti tichiri vapenyu chete. Zvingadai zvatoipa zuva ranhasi takutotara imwe nyaya yofunga kumumwe wangu. Mai ndivo vana vacho mufunge henyu. Muchazozviseka zvenyu mune ramangwana mufunge. Mheno pamwe ndizvo asi zvanhasi ndakaneta zvangu ini. Saka nhai uri kubvepi uri kuendepi? Asi wangoenda futi kukarati nhasi? Unongoziya kani ndakuita zvekarati mazuva ano. Handisi kubvira kaniwe ndakuvhundusira ana hayava tiri kuzvigona. Asi ndandamira kakarati kuti tiende chii uko. Wakanganwa here? Kukanganwa chii futi? Nhasi zuva redu karimushandira pamwe. Amai we. Kukanganwa zvangu mai we. Zvino ndichaudzani. Netero yacho chete kani. Ufungako naye chitoti kana ndangopedza zveintaneti ndichangodya hangu chikafu changu ndandatonokotsira. Aiwa musazvinetsa zvenyu mai. Ini ndichadii nhasi ndichaenda ndonobata ndima yenyu. Mune ramangwana pamwe mungangozi ndibatsirawo neniwo.
Mukadaro mune mandibatsira zvisina akamboona kukanganwa zvangu zvamu chose. Ndanga ndatonetsa kana ndikati vana vangu ava ndichazvitangira papi ndodzani zvino zvatakasiya baba vacho nezuro tichiti tiri kunge ndongonotambo mahumbwe. Tanga takusodzoka takutaura imwe nyaya mufunge yenyu. Usatombozvinetsa zvako mumwangu. Zvino ndizvo ndandakunzira futi mhodzi dzemhunga nepfunde ndadzisiya kumota. Rega ndipedze chikafu changu ndozokunzira mhodzi dzako handiti? Unenge wandibatsira chaizvo. Kazwai mai Tracy. Kazwai mwanangu, wakadi hako? Tiripo makadi zvenyu? Tiripo zvedu. Iwe watomukire nhai mwanangu? Kana kuti wakumbonodzokera nokotsera zvakare? Aiwa mai ndatomuka zvamweni, asi ndakudombonotamba neshamwari dzangu. Ndokumbira kunotamba panze. Enda zvako mwanangu. Asi ugare pedyo pandokwanisa kukuona handiti? Hongu amai. Kurumidza zvakare kudzoka wazvinzwa. Pandichapakura chikafu chemanheru ungowadzoka handiti? Hongu amai. Ndatenda. Ndozokona mwanangu. Bvaimi mai. Aguta haoneki. Ini rege ndokutorere mhunga yenyu nepfunde iri mumota mangu handiti? Ndozokonai mangwana. Ndichadzoka pano kuti ndinotarisa kuti Juni aswera sei. Maita basa mauya mufunge yenyu sawira. Ende matondibatsira nhasi munoziya. Ndandakutotenderera musoro. Musazvinetsi zvenyu mai. Ndo vana vacho. Ndokukura kwacho muchazviona zvenyu. Apo padoko zvapapa. Vana vacho. Mashiripiti chaiwo. Usandidaro shamwari. Ndingasatotamba nhova. Tarisai mukati, shumba inoruma. Tarisai mukati, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Tsai rakaora. Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosumwane, rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosumwane, rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsi ndandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsi dziya dzemeruni ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamei ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya shava ndadziona kani mei ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu.
Waita zvakongoni. Shangu dzangu shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka shava is maroon. Maya, shava is maroon. Shava is maroon. Ndandingatombozvizive nai. Koiwe ngoni, shangu nemedzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza May ndiri ndega. Kunduza chii? May, baba vangu vanditengera shangu nemedzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziya, ndandashati kundedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandiunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandiunzira shangu idzi kuti zvaita sei nai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka ngoni handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese. Handei. Yakatikuratidza kashangu dzedu nhai Maya. Shuwa handei. Sarura Kids. Vremsuwa ndine vana pano. Chiremba. Mukoti. Chichaitika. Kwakanaka here kuno? Vana vangu kani, vana vangu. Pana chiremba here pano? Asvikai mama, ngatiende nepalift apo. Mai, ini ndakusvitsai pana chiremba. Ndiye achazokubatsirai muzuva ranhasi. Rege ndichinotarisa kuti vamwe vanhu vakamira mumutsetse panze apo. Maita basa maigwinyai, matibatsira chekuti pano. Saka mai, nemanotsi atapiwa aya namaigwinyai, mungatiudzawo kuti mwana wenyu chichanyatsoitika. Chiremba, muzuva ranhasi, masikati ose tasara tichituhwina tiri paleki Chivero paya. Asi tirimo mumvura imomo. Mwana adonha, tanga tiri pachikepe chedu chatauya nacho. Chikepe chamauya nacho? Hongu chiremba, tauya nechikepe. Ndanga ndashaya kuti tosvika sei pano pachipatara, sezvo ndiri munhu asingatyaire mota. Saka chikepe chacho chimbori papi? Chichiriko kunzoko. Mungakwanise kutarisira nhai mwana wangu? Saka mwanasikana wenyu here kana kuti mwanakomana? Mwanakomana wangu uyu, Junior, taurira kani chiremba kuti chichaitika? Chiremba, muzuva ranhasi tanga tichitamba tese tiri paleki Chivero. Mwana yanotaura uyu ane makore mangani? Ane makore 5. Sei muchibvunza? Ari kuita kunge mwana mucheche uyu. Ndine makore 5. Bvunzai mai vangu. Taura zvako mwanangu. Pedzisa hako nyaya yako. Uri kuti chii? Saka nhasi
tanga tiri paleki Chivero, ndikakudubuka ndikawira mumvura. Mai vangu vakasvetuka vakandiburisa mumvura muya. Mai, saka pamaburisa mwana mumvura, anga akachamuka here kana kuti anga atombofenda? Anga akamuka zvake chiremba, asi akosora mvura. Saka paakosora mvura ndopandati hazvina kunyasimira mushe zvinezvi. Rega ndimhanyire chipachipatara nevana ava. Zvinhu zvingazongondipandukira. Maita mukasvika pachipatara mai, regai timbokutarisirei mwana wenyu tione kuti hapana here chingange chakanganisika. Sezvo akadubuka kudai, regai timbotanga tamisa paskero apo tione kuti mamiriro ake akaenzana here nevamwe vezera rake. Maita basa chiremba. Sekuona kwangu mwana uyu anenge akati dubukei pane vezera rake. Junior, ngatimbokwese patafura apa tiongorore kuti uri kufema zvakanaka here. Mai, hapana chatati takwanisa kuona pane mwana wenyu Junior pari zvino. Asi tiri kuda kumboti timboongorora zvakare. Pane zvimwe zvatiri kuda kumbotarisa. Munokwanisa zvenyu kumira tichimboongorora. Kanoti kana muchida munongonogara inyu panze. Aiwa hachiremba, inini regai ndigare zvangu munomu. Mwanangu, patasvika ndaona murume anga achitengesa chikafu. Wamuonawo? Honguva mai. Iwe manje chienda unotsvaga chauri kuda kuti udye. Wotsvagiro chii hanzvadzi yako handiti? Pamwe mutsvagire candy cake, anofara macandy cake. Ndokumbira kutenga mahotdog mama. Tenga zvako mwanangu. Chikurumidza uzodzoka ana chiremba usati wapedza handiti? Honguva mai. Kazwai. Kazwai. Nai pamusoro kuti ndokumbira kuvunza mungaitawo here nai kana macandy cake kana mahotdog? Sisi, manje mahotdog ndiwo handinawo manje, asi macandy cake handine urombo, handina macandy cake pano. Ndokugadzire mahotdog mangani? Mairi anokwana bhoti, maita basa. Muchitendei. Asi sisi, mugodzawo mai venyu kuti vangwarire pavaisa chikepe chavo, nokuti pavachisiya apa panouya vanhu vazhinji sapano. Zvinhu zvinobiwa handiti? Tinotenda, ndichavaudza. Vachiri kumusoro ikoko nehanzvadzi yangu, asi vanenge vakutopedza kutoonekwa iko zvino. Saka tinenge taakuchisumuka. Naibhoti, mungakwanisa kutarisa chikepe chedu here chisazobiwa nevanhu? Musanetsikane zvenyu, ndichachitarisa sisi. Mungoudzawo mai venyu kuti vachikurumidza handiti? Hongo. Jameson. Tindo. Spencer. Ndeipi kuna Tindo. Susan. Kuchimudududu chako ichi wakachiona kupi? Iwe, ndakangochiwanawo pabasa. Ndakaudza ndikati kwandogara kuresa. Vakatokupa. Vakatondipa. Kuchako ichi chinombonzi chii? Ichi. Chinonzi chisegway. Segway. Hongu, segway. Wati waone. And chinoenda pese pese, chinokwira futi zvese nemugomo zvose kunge tsoka chaiyo. Chakazonaka. Vanhuwe, ndaita dambudziko pano. Dambudziko rei futi? Ndine nzara sha. Ko tikudya nhasi masikati? Tindo, ndandambedzongobvunza chef, asi chef vanenge vati tingogara pano pachipatara. Zvinoko kana iwe kwangu nzvenga ungonobata hapana chimwe unobata kumba. Tindo zvindakudzaka indogara kuresa kuzona ndazosvika pamba ndozodzoka futi. Saka pananozi here panotengeswawo maguru.
kamwe kasport so mudhorobha. Rega ndotengesa kamaguru. Haunenge wandigona. Saka rega ndikupe saka mari yemaguru. Kuboys, nhasi rega ndikutengere kamaguru. Ai nangu ndingangoda ngo masondo. Kwewo Spencer. Ini pamwe kana makangondigadzira kana kasadza nekalacto chaiko handenda abo. Sadza nelacto chete. Kokochkei. Pamwe nditi nekasalad. Zvaspencer woga. Saka Susan wainzwa kaorder yacho. Undaibata. Amaita basa. Uchitendei. Saka inirege ndichienda ka. Shangu nitoroka kana awari rimwe chete zvaro. Okay, sharp tuzogona paleta. Benson Taylor. Hongu chiremba. Tingakubatsirei nei nhasi? Chiremba. Nhasi ndanga ndiri paLake Chivero. paLake Chivero nai? Hongu chiremba. Saka ndanga ndiri paLake Chivero. Ndichifara ndichituhwina neshamwari dzangu. Zvisinei. Ndadonha pamatombo ndigokwara. Saka wakwara papi? Ndadonha ndikakwara musoro chiremba. Heya, ndaona mumanotsi ako zvichinzi wadonha ukakwara musoro uchada mastitches. Hongu chiremba ndizvo. Asi vari kuti unotya tsono. Saka tinofanira kuti utange wakotsira. Hongu chiremba. Zvakanaka. Rega timbogadzira mubhedha wako unyatsorara zvakanaka. Fema zvako zvakanaka. Uchitanga kuverenga kubva pana 10 kusvika pana motsi. 10 Pfumbamwe, sere, 9, 3, 5, 4, 3. Saka isu tapedza. Regai tichinomusvitsa paward achinochengetwa nanamukoti. Ndo vanozomupakurira chikafu chake chekudya chemanheru. 3, 2, motsi. Koma uri kuverenga izvenyu naye Taylor? Ndakupi futi? Masvika paward. Ndanzi ndikubatsire nechikafu chenyu chanhasi manheru. Operation yenyu yatopera. Zvanzi nana chiremba vatokusei mastitches enyu zvatopera. Makuchinzi muchidya chikafu kuti musazonzwa kuneta. Saka zvatopera? Zvatopera mufunge yenyu. Hazvitombotore nguva ka? Ndangoitonge ndangovhara maziso angu. Ndichidombotora mafemu. Ndatomuka. Ndiyo nyaya yacho ende vana chirembe vanogona mufunge yenyu. Saka muri kuda kudyei nhasi? Mungaitwo sadza? Sadza ndorati tori naro. Rega ndinokutsvakirai sadza. Pane sadza nemuriwo kana sadza nelacto.
zvise zvinosadza nelaptop. Regai ndinokutsvagirai, regai ndichadzoka. Maita basa. Muchitendei. Okay, I'm coming. Kaziwai baba, maita matimirira. Ndine urombo nhasi takawandirwa nevanhu. Munongozivawo sezvo uri musi wemugovera kudai so. Vanhu vakawanda vanouya pano pachipatara. Hazvinazvo mhaka mwanangu. Ndanga ndakangomirirawo zvangu kuti pamwe chero pakauyawo zvake ani zvake arimo muchipatara akwanisawo kundiona nedambudziko rangu. Zvino baba, zvandakutsanangurirai, muchipatara hamubvumidzwe kuti muuyembwa kana zvipuka zvakangodidi. Ndinozvinzwisisa mwanangu. Hazvinazvo mhaka. Ini zvangu mwanangu ndanga ndangofambirawo mishonga yangu yandinoya ndichitora pachipatara. Ndinofanira kuuya musi wemuvhuro. Asi nhasi ndipo pandakwanisawo kuti ndifambe ndiri ndoga. Nzira dzacho dzinonditiremerei mwanangu. Unongoziyo makumbo angu haachakwanisa kuita zvekumhanya-mhanya zvamunoita imi vana. Aiwa. Saka rega ndinokutorerei mishonga yenyu. Mauya here neprescription yenyu baba? Hongu, ndakanyorerwa nachiremba wangu. Rega ndikupe mwanangu. Ndiyo prescription yacho here naye baba? Hongu mwanangu, ndiyo prescription. Maita basa, rega ndinokutsvagirai pafamasi. Sarura Kids.
2, 3, 4, 5, 6. Dave Kwazi, Korite. Yes, Kwasi, what are you doing? Oh, hi guys. I was just practicing my counting. Oh. You know what would be really cool though? If I could count in Shona. Yeah, let's count to 10 in Shona. Motsi kushika gumi. Huh? 1 to 10, Kwasi. Come on, I'll show you. Now, where did I put my balls? Come on, let's count together. Can you count to 10 in English? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Kwasi, it's really easy. Let's count these balls together. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. You got it, Kwasi? Yes, I think so, Trywell. Actually, can you show me again? Sure thing. Rekanti mutaridzeni ni try more. Cool. Motsi, banana, mbiri, grapes, natu, orange, ina, zai, shanu, batatisi, nanatu, domasi, nomwe, huku, sere, cabbage, pfumbamwe, chibage, gumi, karoti. That's really cool, Eddie. I love those. Hey, tell you what. Let's count my hairbands. Motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, Pfumbamwe, gumi. Count to 10 in Shona. Motsi, imbiri, natu, ina, shanu, Nanatu, nanatu, namwe, sere, Fumbamwe. fumbawe, gumi. Well done. Wow, you guys. I love that. Counting in Shona is so much fun. Cheers, Kwasi. It only gets easier the more you do it. So you know what? We should count everything in Shona from now on. ini chikafu ndisha ndinofarira kuverenga zvangu. I'm not surprised, Eddie. You love counting food as you eat one by one. We love counting!
Sarura Kids. Kazi wai. Ini ndinonzi Trevor Moyo. Ndinogara kwaMutare nababa vangu vaMoyo naamai vangu Mai Moyo. Ndine hanzvadzi inonzi Tsitsi. Tsitsi achiri kudzidzira kufamba. Tsitsi anofarira mabhuku. Tsitsi anofarira kumbobuda achitenderera namama. Ndinofarira hanzvadzi yangu Tsitsi. Baba vangu vanoita basa reho accountant. Vhiki rose vachitanga musi wemuvhuro vanoenda kubasa kwavo. Baba vangu vanofarira basa ravo. Asi kana baba vangu vabva kubasa vanoya vachitambawo neni. Baba vangu vanondidzidzisa zvinhu zvakawanda. Dzimwe dzenguva tinoverengawo mabhuku. Ndinofarira mabhuku. Baba vangu vanonditaurira ngano dzinonakidza. Ndinofarira ngano dzaTsuro naGudo. Baba vangu vanogona kutamba bhora. Ini ndinofarira bhora. Musi wemugovera tinotamba tese bhora nababa vangu. Ndinoda baba vangu nemoyo wangu wose. Baba vangu vakawana basa kuguta guru reHarare. Mhuri yangu yakuenda kunogara kuHarare. Handisati ndamboenda kuHarare. Handizive kuti kwakaita sei kana kuti kwakafanana here nekwataimbogara kuKwekwe. Mai nababa vati kuHarare kunonakidza. Vakambokusvika. Mai nababa vakati kuHarare kunonakidza. Tine hama neshamwari dzinogara kuHarare. Harare yakazonaka. Ndiri kufarira kuzosangana nevanhu vatsva nehama dzangu dzinogara kuno kuHarare. Sarura Kids. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh fish. And the fish. And the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Fishy, fishy, go start. 1, 2, fishy day by day.
I'm a Debola, upside down fishy day by day. I'm a Debola, upside down, oh fish, and the fish, and the upside down, oh fish, and the fish, and the upside down, oh tula, tula, tula ma Debola, tula, tula, tula ma Debola. Nhasi vana ngatitambe mutambo unonzi fembera fembera. Tichaita tichivhunza mubvunzo. Imi motibatsirawo kudavira. Mubvunzo wekutanga unoti: Munoziva zita rangu here? Ini ndinonzi Scholastic kana kuti Skola. Shamwari yangu inonzi ani? Shamwari yangu inonzi May. Ndindawana mubvunzo wekupedzisira naye. Zvanzi sekuru vangu vanonzi ani? Huh? Ameno. Asi ndinombonzwa vachinzi sekuru Never. Vanonzi sekuru Never? Tinofarira mahumbwe. Imi munofarirawo mahumbwe? Kana muchifarira mahumbwe, dzokai pano paSarura Kids channel titambe tese mahumbwe musi wechina mavhiki ose. Muva nezuva rakanaka. Eddie, Quasi, and try more. Naita matishanyira wachisadza. Hai wago, tanga chingofurawo zvinengumara inini. Ndikati hazvingakodzere kusatsvaga gogo vangu. Zvino matoita rombo rakanaka. Ndanga ndave kutopakura chikafu. Regai ndikudze mwana akupakurire iwo. Gogo shuwa. Munenge matondibatsira nemazvo. Ndanga ndatobva kuresa pandiri pano. Kuzona ndabata kumba. Musazvinetsa zvenyu wachisadza. Mwana asingachema anofira mubereko. Munongoziva gogo venyu vano vanobikira nevari kupfuura sema kudai. Rega ndideedzere mwana akupakurirei. Anogona kupakura chikafu manje. Chaizvo. Chikoniso chi? Munongoziva nemazuva ano gogo. Havana kwavo. Kare kwangu ndichiri mukomana. Mai vangu vaiti vakomana zvese nevasikana ngavagone basa rese repamba. Saka ndaitotangira rungwanani kubata nyaya dzepamba. Kwachakakwidibira kudai taitanga kumunda. Tabve ikoko tosvikosimudzirana nyaya yepamusha manje. Kutsvaira, kuwaridza mibhedha, kusuka ndiro. Kuti kwaizobuda zuva kudai tainge tatopedza kudya kwerunganani tatova mukufudza mombe. Chaizvo gogo. Asi zvekutamba nazvo kezvo. Mwembwe rudzi runozvara mwana ane kazhumu mufungeni. Tikangoramba tichivadzidzisa vana zvinototanga kuvaitira nyore. Manje munotomuonawo Traimo achimhanya semurume mukuru. Mark my words gogo.
Aiwa vachisadza, zvinhu zvacho hazvichisina kudaro. Mazuvano vana vedu vave kuita zvakasiyana nezvataiita isu kare. Mwana akanaka Traimo. Regai auya kupakurirei chikafu chenyu zvake imi. Traimo. Gogo. Traimo mzukuru. Ma. Doya kuno mzukuru wangu. Tine vaenzi. Kazwa wachisadza makadiyeni. Kazwai. Kazwai wakangomira kunge mugamtri wakatobata kudenga. What? Wati futi. Aiwa gugu, zvananga ndichazoreva zviya. Mwerudzi. Aiwa vachisadza, musazviremedze zvenyu. Handiti ndiko kudzidzisa vana kwacho. Totenda kuti atipawo chinhambo chekuti tibatsirane pano. Nai Traimo muzukuru wangu. Gogo. Muzukuru, nhasi tichadzidzira nezvetsika dzedu dzechishona, handiti? Manners? Yes, Traimo. Manners. Manners according to Shona culture. But I would like you to phone your friend Ruva. She can help you with this one today. Hande pa computer. And let's call her. Rorashe, how do you say hello to elders in Shona? Macadamia. Oh, again? Okay. You guys want this? Okay, good. Macadamia. Hi, Traimo. How are you doing? Hi, River. I'm good, cheers. How are you? I'm good, thanks. What's up? Well, River, my Gogo told me to ask you about manners according to Shona culture. You want to learn about manners? Yes, River, manners. Tika. Oh, I see. Well, I think it might be easier if we go through what I do in a day and I just tell you what I know. What do you think? Fine by me, go ahead. The first thing is when you wake up, you have to say good morning to the grown-ups. So you say Mangwanani, Mamuka, say. That means good morning. How did you rise, right? Yes, that's right. You have to clap your hands when you do it, like this. Yeah, that's right. That's right. But my Gogo tells me that I have to clap a different way. You're right, Traimo. Girls clap like this. And boys clap like this. And you also have to kneel like this. Like this. I see. So as soon as someone comes to your house, you should go and say hello to them like that. Ah, I see. What else? Well, when you talk to any grown-up, you should always wait until they finish speaking before answering.
You have to be polite and listen carefully. Yeah, you're right, Rua. My parents also tell me I have to help my gogos and granddads whenever they need my help. Yes, Trimo. Grown-ups need help. You have to offer to help them. That's really good manners. My mum tells me that you just have to remember to be polite and be kind. When you do that, you remember to say your pleases and your thank yous. You also learn more things that grown-ups are teaching you. That sounds really easy, actually. Thanks, Rua. Thanks, Trimo. Did that help? Yes, Rua, it definitely did. I now know what I'm supposed to do when saying hello to our guests. Glad I could help. Yes, thanks. See you later. All right. Goodbye. How to say good night? To who? To grown-ups. I'm a grown-up. Good girl. How else can you say good night to grown-ups? Murray Musse. What's that? Murray Musse. Murare mushe. Aya. Mama Jakanaka. Tonana Mangwana. Oh, try mom, Zukuru. Are you finished talking to Rua on the phone? Yes, Gogo, I'm done. Did you learn about manners? Yes, Gogo. So, do you know what you have to do and where you went wrong? Yes, Gogo. When Vachisadza came, I should have come here without being called. That's great, my grandchild. Did you learn anything else? Yes, Gogo. I should have said hello while I was kneeling. Yes. Well done, Trimo. You are really learning, anditi? Yeah, I've got the best Gogo in the world. Aiwa, chienda zvako muzukuru wangu. I'm sure you have lots of things to do. Okay, Gogo, bye. I'll just bring some food for our guests first. Maone manje. Ndiwo vanhu vatinofarira ava manje. You're doing very well, my boy. You're doing very, very well. Hunza shangu dzangu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Teererai vana, ndikuudze ngano. Yaukai kuti pandinokuti paivepo, imi munoti dzefunde. Handiti? Ya, okay, ngatichitangai. Paivepo. Mukomana ainzi Farai. Nhasi ndiri kuda kukuudzai nyaya yakaitika kuna Farai. Asi tisati tatanga, chimbotarisai mufananidzo uyu. Ichi chinonzi chii vana? Ishangu. Dzokororai. Shangu. Magona. Ngatichitangai ngano yedu yanhasi. Farai ari kutamba panze. Anonakidzwa nekutamba nebhora rake. Baba vari kudeedzera. Farai! Farai! Hunza shangu dzangu. Farai amhanyira mumba.
apinda mumba mekubikira. Angava neshangu muno here? Ngatitarisei tese mumba mekudyira. Mune ndiro. Tinodyira mundiro. Mune gaba rehuchi. Farai anofarira huchi asi haakwanisi kusvikira. Mune fridge. Tinoisa chikafu chedu mufridge kuti chisaore. Mune mutsvairo. Mutsvairo unobvisa marara anenge adonhera pasi. Mumba mekubikira mune stove. Mai vaFarai vanogara vachibika chikafu chinonaka chekuti pano pastove. Vanobika nemigoti nezvipunu zvekubikisa. Dzimwe dzenguva vanoshandisa magravhisi. Magravhisi anobatsira kuti vasatsve kana vachiburisa zvinhu muoven. Hove yaFarai inonzi Dolly inogarawo mukicheni. Asi muna hamuna shangu nai. Titarise kupi futi? Unofungei? Tiendere mumba mekutandara. Tapinda mumba mekutandara. Farai angava neshangu muno here? Ngatitarisei tese. Muno mune chigaro. Baba vanofarira kugara pachigaro pavanobva kubasa. Vasiya shangu dzavo pachigaro here? Bodo. Ngatitarisei futi. Mune runhare, tafura nechigaro chababa chekuitira basa ravo. Hapana shangu pasi petafura iyi? Hapana shangu. Farai ashaya shangu mumba mekutandara. Titsvage shangu kupi? Farai apinda mukorido. Mukorido mune masteps anokwira kuenda kudzimba dzekurara. Mune tafura ine maruva. Mukorido mune mufananidzo pamadziro. Hona! Shangu dzababa idzo! Tadziwana! Hande tinopa baba shangu dzavo. Maona vana, Farai azofara chekuti pano paona shangu dzababa. Apa ndipo panopererosa rungano rwedu. Tozoverenga imwe nyaya mangwana. Kana mafariro ungano yedu yanhasi, tinyayo pakanzi subscribe. Mudzokewo kuzonzwawo dzimwe ungano dzedu paSarura Kids pano paYouTube. Muva nezuva rakanaka. Hiya, I'm Trimore. Thanks for coming to learn the Shona alphabet with me. Today, we're going to sing a special song about the Shona alphabet. I want you to listen closely, yeah? Because you're going to hear that the letters sound the way they do when you say them phonetically in English. So like, G is G. M is M. And there's also a few letters you won't find for starting words, like C, L, Q, and X. They're just not there. All right then, let's start.
amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi. A, amai b, baba d, dachka e, envelope f, fafitera. G, gudo h, huku i, imbwa j, jongwe k, kongoni. M, motokari n, nungu o, orange p, poto. R, rokwe s, sokwe t, tsuro u, ufu. V, vana w, wuyu y, yambudza z, zizi